น้องรักสวัสดีครับดูไฮไลท์เบนฟิก้ามันเป็นไงเท่าไหร่อ่ะน้องรักสวัสดีครับดูไฮไลท์เบนฟิก้ามันน้องสายป่านสวัสดีครับเช็คชื่อดูไฮไลท์เบนฟิก้ามันน้องสายป่านสวัสดีครับเช็คชื่อดูไฮไลท์เบนฟิก้ามันน้องสายป่านสวัสดีครับเช็คชื่อ Kind of like a moon, you know? 귀엽다. คือต้าสวัสดีครับเอ้ยมาโผล่บ้านแดงเฉย 뽑아달라고 했는데 베인 선수가 안 뽑았더라고요. 복수를 오늘 좀 하셔야 될 것 같은데 한마디 부탁드릴게요. 처음에는 하빈이 원했는데 네. 이제 하빈이가 이제 프리미를 안 뽑는 걸 보고 아. 프리미 팀 가야겠다고 이제 Aim devil. 네. Aim devil. 오. We got aim devil. You got aim devil and gym monster. If we lose, I will kill you. Okay. 아 그리고 엑스틸 선수, do you also like your leader? Handsome. 잘생겨서 Big cat. 여. 머리가 크다는 거에 동의를 하십니까? 예? 이러고까지 통각을 한다고? 조금? 오케이. 엑스틸 선수에게 잘하라고 오늘 얘기해주세요. 확실히 클러치 머신은 보여줘야 된다 이런 말씀을 전하고 싶네요. めちゃくちゃあります。 오. 마지막 선수들을 소개해드리도록 할 텐데요. 똑똑이, 다크나이트, 그리고 헌터 들어와 주시죠. Wait, who's that? 아이비. Ivy. Ah. Hello. The hunter. Hello. Dark Knight. Hello. Thank you for choosing Yeah. me. Hello, Joseph Patman. Hello. Why you not happy? Patman. Why you not Hey, what do you mean? I'm happy. I think everything is very good. The boy, when Ivy walked in, you ช่วงนี้ไปทับฟังคอนโซล No, Ivy. no, because DRX my eyesight is very bad. Your eyesight, I have very even bad, with your yeah. glasses. I need to get your it new done glasses. again, yes. Yeah, little to no reaction. Does that mean, oh, phew, sigh of relief? Yeah, I It's a mean good he's a very good yeah. player, so I'm very happy with my team actually. Other than good tech probably. Sorry? Yeah, so, wait, what? Nothing. 이제 뽑혔잖아요. 열심히 할 자신 있으시죠? 아니 당연하죠. 잘하니까. 어. I know. 알죠? 똑똑이. 똑똑이, okay. 이제 똑똑이. 아겠다. 똑똑이 가자. 개인 팀으로 넘어가서 Jesse Bash, you said it's gonna be fun going up against the boy. Because Dava is a very funny guy. เฮ้ย It's really น้องพี่ส fun, วัสดีครับ you know, winning against him. See his reaction. You wish? Yo. Uncle bro. ทำไมกล้องมัน 그리고 팻맨 약블럭 선수도 먹었네. 예상을 했었는데 어떤 모습 기대해 보시나요? 일단 패면서 페이퍼렉스에서 상당히 좋은 모습 보였었고 네. 또 일단 다바이 선수와 케미가 너무 잘 맞아서 가면 또 위험 인물이라 판단했기 때문에 네. 우리 팀이 와서 활약을 하도록 뽑았습니다. We always fight, so we don't have chemistry. 어... No, I'm kidding. 자 이렇게 대단한 퍼시픽 선수들을 모아놓고 오늘 도대체 어떤 게임을 하는지 빨리 알고 싶으시죠? 오늘의 종목은 바로 두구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  무작위 총격전입니다. 선수들에게도 아직 익숙하지 않은 버전일 수도 있을 것 같은데 이 신규 모드 플레이해본 선수가 있을지 궁금하네요. โอ้ดีครับ Never. No. 저 해봤어요. 아 해봤어요? 네. 해봤어요? 해봤어요. 궁극기를 계속 쓸 수 있어서 재밌었습니다. 카론 선수 어땠어요? 전략을 좀 알고 있기 때문에 아. 이 게임에서 불안해져야 시선네. 자 이렇게 우리는 지금부터 무작위 총격전을 5대5로 BO3로 경기를 치를 예정이고요. 이 경기를 진행하기에 앞서서 무작위 총격전에 대한 꿀팁을 준비한 선수가 있다고 하는데요. 함께 만나보도록 하겠습니다. Hey, guess who? It's me, Monyet. Yeah. Hey. Valorant just dropped the new mode and I'm going to cook the perfect guide for you. All random one side, so it's a fast-paced game and it's a 5v5 where the first team reaches to 5 points to win. Here's the kicker. Everything is random. The side is random. The agent is random. Since the game decides everything for you, all you have to do is just one thing. เมื่อวานพอ Clicking พี่ the เลย game. The game will be สอง over คู่ in 10 เน้น minutes. Remember this one pro tip. The ultimates are everywhere. Getting a kill, grabbing an ultimate orb fails half of your bar ๆอีมี instantly. อะยาก So ช่วง if เนี้ you ย stay locked แม่ง in, ult every single เละ round. เทะ That's crazy, right? If you want to find more secret strat, go find it yourself. See ya. See ya. Them cute, yeah. So Davai, what is your mindset when it ยาก comes จั to ด winning อีมี today? Click hits like Monyet said, and แต่มันเริ่มชัดแล้ว 저희가 ตอน 오늘 เนี้ย 오메아 พอ 팀 แบบ 하다가 돼가지고 ทีมที่แบบว่า 지르겠습니다. อันพิดิกแม่ง you have to prove us ฉายแสง 얘기를 하네요. 오케이. แต่ว่า M8 กับนี้ก็ดูแบบเดายากอยู่นะ BBL Go. Let's go.
Oh my god, enemy no smoke. Oh, enemy no smoke. 근데 페이드 브리지 KO인데? 요로까지 3 플래시 왔다. We have the Euro player. Euro player. Let's go. Euro. Flash. Sun. No. Okay, Kevin. Yeah, take off, guys. NIRT, okay? And we let's go. 요 왔다 울티 포인트. สมาร์ทสวัสดีครับ Where flash? Brawler. Flash. 블라. See. They're breaking. 가드 고 파이트 이쇼. One more. Elbow. Two. One enemy remaining. 어, 쎄. Last player standing. 사이트 앤 숏. Easy. We have your roommate,ครับ. Yeah, yellow man cup. 이거 분모가 되네 무조건. I smoke mid, guys. Okay. Okay, I need. I checked up trash pad. Yo, open, guys. What the 4. Go, guys. Oh, I cannot go. Oh, We cannot go, guys. We stuck. yeah. Yo, IFP. Oh, one inside B. Carry. Visa. Oh, two guy. Wait. Don't die. Wait. อันนี้เคยให้แมทคอนเทสต์เหรอ Heaven. no. Bro, he's taking ulti as Reina. Bro. We have to gecko. Shut up. Brimstone 1 HP. To me. Go fight together. Wait. Over there. เมื่อ 30 กี้ไปคุย seconds กับทู left. มา เจอเหลี่ยม They have no clue. ตอนแรกติดเนี่ยเส้นนี้ใช่ปะถามว่า ถ้าสัญญาไม่ถึงสามารถย้ายได้ไหมถ้าต้องย้ายที่อยู่ แม่งย้ายไม่ได้ เสียค่าปรับ 2,800 เหี้ยโดนหลอก เศร้าเลย Let's go. 아 미드를 무조건 먹어야 되네. 이거 미드 무조건 맞는다. 오케이 하긴 했다 이 게임. 재밌네. I want mid. We can take off. We don't have smoke? 오 미드 했어. Okay, 3 more. Has one left side. Yo why spammy 왔다. One enemy remaining. ขู่ไม่ได้ดิเพราะเราติดสัญญาต้องเท่าไหร่2 ปีหรือปีหนึ่งสัญญามันกี่ปีนะปีหนึ่ง He's ปะ throwing, bro. Left side. 클러치 타임. 오 클러치 타임. Take over and insert. Wake up. Get out of my way. Is not over. 울. My opponent will not kill my ally. 너. 뚜. Take over and rest him. Take over one more. I can keep resting, bro. 리바이벌 게임 왔다. Yeah, let's go. 아니 개상이네 세이지. 왔다. 10 kills. Oh no. 나이스. 오. Let's go, captain. Good game. It's okay. It's practice game. It's okay. Now we are going to jump into the actual game. 팀장님들의 선전 보고 한마디씩 들어보겠습니다. 알파가 이기는 경기는 아까 했던 연습 경기밖에 없을 겁니다. Ooh, so toxic. Let's go, you say. I mean, he can prove it. You know, they said action speak louder. One more. City, right side. Have one, guys. What the? 살려! Come on, nice.น้องการแบดบอยไปนะครับ
เราติดสัญญาดิครับยังไงเราก็ต้องจ่ายครับผมมันเงินมันค้างอยู่ใน True ID ใน True อ่ะ Tough read either way though. Scoped in is France. Gonna rotate back in กดจ่าย towards ค่าโทร this, ศัพท์ though. แม่งก็เดี๋ยวมัดรวมมากับอินเทอร์เน็ตนึกออกปะ It's the chest shot. มัน France account is เดียวกันอะ backing him up. มันลิงก์กันหมดชื่อพี่อะ Looking for our first ace of the season. He's got him stunned into the corner, and Francis will collect. Side, I mean, Frost is just elated. Oh, he's sci-fi, he's lonesome self. Big amounts of effort over in the garden at the moment needs to come out from Jing, and he just doubles on down for the third. It's absolutely that Javi would be able to get back in towards this one. One enemy The remaining. sneak bike just makes it worse. By the way, now that this ace is going to come out. Here we go. No, you know. He's I told you, brother, this guy. Everything, you see it. All points all down to the minimum, but they're still fighting, trying to earn it all in this spot. Yudotan denying them their moment. Out from ramp, he spots another head and another! Online for the ace! He taps and taps! Hunts it down! Yudotan! My Korean's better! I think he's mid, guys. Get upward! Vamos! Lisa Hillman on the pivot, wrapping back around. Time with it though. Monko's gonna go forward into this smoke. This is such a gamble. Classic Mako. Right now, for the moment, they don't have a single clue on this one, but Monko's completely surrounded. The smoke is falling, and Mako has absolutely destroyed them! Monko's completely surrounded. The smoke is falling, and Monko has absolutely... You see one. Oh, this is going to get really bloody. giving it away. On out, slide forward. Eco able to find two, and Privy finds three! Two, and Privy finds three! Once again here on this side of Corrode. Completely and utterly silenced in the blink of an eye. Shota not ready for it. ลืมเฮ้ยกินข้าวไม่ลงเลยว่ะเครียดเป็นไหมครับผมเวลาเครียดเรื่องเยอะแม่งเคี่ยวข้าวแม่งไม่อร่อยเลยเรื่องส่วนตัวนิดหน่อยครับผมเหมือนเดิม Your host, Victoria, joined by Ewok and Pilski. We've been having really interesting chats in the green room because a lot has been happening over this weekend. But it is day 4 in the sack today, and it's going to be a really exciting one. But first, let's recap yesterday. I was going to say, is this going to be the best desk of your lives? But it might have been the best desk for you yesterday, Ewok, watching RRQ not just beat PaperX, but in a very clean 2-0 fashion. No, I was feeling like a proud father, really, yesterday. It was really good, and then we had Expero on the desk afterwards as well. Everyone was so happy. I spoke to them afterwards. They were maybe even a little bit surprised with kind of a little bit how not close the game was, how kind of one-sided it was, to be honest. But I think overall they really deserved it. Oh, yeah. And, seeing Jemkin on the chamber was absolutely fantastic, especially when he was paired with Expero on the Astra. If they're the last two standing, they won every single time. Yeah. I think that the chamber suits him so well. The only thing I don't like is when he's complaining and saying that I never gave him the chamber when I actually did. Did you? And there was Alright, we're talking about all this meta, and then alright, everyone's talking about DRX. Yeah, they created this meta, right? But there was some other team, I think, that was doing this before them. I don't remember who it was. I'm not gonna be going down my own route there, but I think
because we were going down the Yoru route, there was no chamber for him in his life. So yeah, I think he needs to be grateful with what he had. The spoiled kid. Yeah, he only got a trophy. Yeah. Only got MVP on like every other stat last year. But Full Sense, also ended up dropping, and Nongshim also, ended that match in a fantastic way. Yeah, that first map between Nongshim and Full Sense was maybe the best game of Pacific thus far. It was an excellent game on Split, just a messy kind of fist fight, Thrifties going back and forth, very exciting to watch. The second map was a whitewash. Nongshim is kind of proving to be one of the better teams in Pacific right now. I think they're hitting their best form at the same time that everybody else seems to be playing their C game, bar maybe RRQ. I don't think many of the other teams are in very good form in Pacific at the moment, and Nongshim is taking full advantage. They now have 3 chances to qualify for their first international event. Yeah, this is huge for both of the teams who won yesterday. For Nongshim to beat Full Sense, which, is a tier 1 team. Nongshim is from Ascension. And then RRQ, I had a chat with Jovi. I don't know how you felt the first time that you beat Paper Rex, but Jovi had this, this feeling of like, man, it's like such a big deal. Yeah. And I think a good benchmark of like where you might be standing in Pacific this year. It's definitely a milestone to be able to beat Paper Rex, because there's a lot of history there. And then also I think once you've done it the first time, and that's why I had a lot of confidence in RQ for trying to win, and they had the chance to win yesterday, is because they have done it before. When I look at the individuals, and I know they've done it. Yeah. So I definitely think the belief is there, because if you haven't done it before, you have like, a little outwards, you're like, I can do it, but on the inside you're like, oh. Kind of like what Frost mentioned on the Korean desk. We just overheard him say that, they lost to the guys on the names on the jersey. Yes. Right? That does happen against Paper X. And again, it happens against these big teams. Yeah. So if you haven't done it before, then sometimes you lose before you even step foot into the server, unfortunately. Yeah, I think a lot of this is a mental game. And as we go into build diff, I don't know if you guys think this is much of a mental game going in. I think this is Were pure you skill. intimidated knowing that I had won build diff before? Did that make you doubt yourself in any way? Because you're performing well now. Oh, for now. For now. No, it's Still an early honor. days. It's an honor to share the desk with the previous winner. Yeah. I thank think you. it's very much you are in the Paper X boat, so maybe one day when I do beat you, then it's the milestone. But for right now, I do have that imposter syndrome. Oh, yeah. That's, I understand that. That is come with the mentality. For those of you who don't know how build diff works, we were playing this last year. Laptops were on the line, which is why we really wanted to win. And it sounds like we will be playing it later. But, we have a different thing. I have something else for you guys. We got a quiz. Okay. This is new. We've got something a little bit different. I've What's happening? historically not done well on quizzes in my lifetime, so this is bad news for me. How are you with quizzes, Ewok? You seem very studious. Yeah, I'm okay. Yeah. There's a game called, quick shout out, maybe it's called 30 Seconds. I don't know if you guys know that game. I'm familiar with like that time frame. But guys, we got our own game, okay? It's called What's Happening. You can answer in 30 seconds if you want. Basically, there's a photo here that was posted in the past during Vision Strikers era. I don't know if you guys remember King. Yep. So King, he made this post and he had a caption. And what is that caption? What did he post with this photo? Okay. Okay. The first Korean player to have played for all 3 teams, DRX, Gen G, and Team 1. Yeah. What was King his has been around caption? for a while. What is his caption here? Alongside this Mr. photo. Worldwide. Korea is the greatest. No other team is going to touch us. He's known. Okay, it's wrong. We're being told it's wrong, and King is known to be a troll, by the way, like a massive troll. Wait, is he the first one also to get kicked from all of those teams? Oh, I think he might have been. Well, he's definitely kicked from at least one of them. So maybe. Maybe this is after they lost to the streamer team. We need a hint, I think. Yeah, well, I think we need a hint. Give us. we There are definitely 2 need a hint. lines apparently. What was the first one? Oh. I should have sat in front. I should have Oh. sat in the front. Okay, because everyone in the back. Oh, I should have sat in the front. Oh, everyone in the front won. Oh, won international. Oh, yeah. Yeah, everyone in the front. Stacks. Ah! Yeah. Buzz and Is that Lady, it? one international. I think he's right. Only ones in the front. One Mon Masters. Nice. What does that last word say? Frick. Okay. Yeah. Frag. It's frag.
Oh, he said a different. Oh, okay. Okay, there's like, it's not an exact quote because there's some bad words in there, and you guys can take a wild guess as to what that was. So, good call. Yeah, the back row. Don't sit in the back. Oh, poor Mako, man. Maybe, you know, it's always the question for Mako, who we will be seeing playing today, and he has been on all of our build diff rosters. I believe like every single time DRX has been playing, he's been on our build diff rosters, and I'm not going to be surprised if that will be the case again today. Did you guys put him on your roster? He's on my build diff. I did not this time, actually. You did? Take it out. I did not. Oh, I'm so curious. I initially had him and then I took him out. Okay, let's talk about it then. Yeah, all right, like go first, Pilsky. You put Mako. I feel like Mako is a must. This is my roster. Bane is fragging on the Initiator IGL. May, I expect him to play 3 series and it could be pretty close, so I think he's going to get himself a lot of kills. And then I think Meteor has been quite consistent on T1 thus far. And I put him in Controller because he's actually playing a lot more Controller than Sentinel at the moment. A lot of Astra and Viper. And then I do have old mate Udatan because he's been fragging up a bit of a storm. And it's interesting you put Bane there. So normally we're always like, don't put you especially don't like to put IGLs on, but Bane is a fragging IGL, so I assume this is why you're having confidence in him. Yeah. So far, I could see that fall off a little bit maybe at some point, but I've got confidence he's going to keep it going. I think also a big reason why I went for Bane, similar to you, which we'll get to. Do you have a board? Of the others, yes, I do. Okay, go ahead. The Sorry. other น้องจินสวัสดีครับ are not really fragging at the moment. But freeing is. You could have put freeing. Could have put freeing. DRX. That was a surprise though. He did surprise us with the Teo 1 and 2 and then fragging on it. What's your team looking like? And my team is kind of similar to yours. Oh, you put another IGL and you put Javi. So Javi has been fragging, but do you think he's gonna do that again today? That's the thing. I initially had Mako, and then I had to swap my things around because for Initiator, I kind of wanted Bane. Because Bane has been fragging recently. So, and Javi's been really fragging as well and been fragging out of his mind. Yeah. Even though we're having 2 IGLs here, which is maybe not the best choice, but I just went for the trusty Meteor. The M&Ms, honestly, I'm very concerned because I could see either one of these guys having a rough day in a close series, you know? I think when the stress goes up, sometimes the performance, I'm not saying they're going to bomb, but I wouldn't be surprised if either of one of those guys don't keep their numbers up today. I definitely think it's possible, but I think as the leader of the overall current standings, I think I can't do anything wrong right now. Munchkin is the IGL, right? Still. I'm pretty sure. Oh, that's true. It's a triple IGL. Well, there is a penalty for whoever ranks lowest today. There is a penalty where you're gonna have to basically post something super cringe on social media decided by the rest of us. Oh, can we? Yeah. So it might be Ewok today. I hope it's Ewok, and I can't wait to give you your post. But we do need to see what's happening with match 1 today. Jen had a quick chat with Global Esports. Let's see what they had to say. Javi, bro, you can't spell re-hit with the dictionary. ใครชนะไปเจอฟูเซนครับ ส่วน DRX ที่วางชนะไปเจอเปปเปอร์เรกต้องฮะ Somebody, please. Jeez, Louise. Hello guys. Hey Frost. Sorry to interrupt you while you สาย guys มิดเดิล are แม่งเหมือน working แบบ very hard. เหมือนสายชิงของ Good luck, and I'm gonna let you get back to it. Please get it right this time. Bro, you're supposed to มีติดสูงนะพี่บี What are we doing, bro? Come on, man. What are we doing? รอเจอคิวแน่นอน Yudo. Brother. I think I just got intercepted. Bro. เฮ้ย Oh my God! Did Frost do a pun? Did he got do a intercepted by Valorant pun for us? I think Cross put that there. He's mind controlling him to. Did I you miss something? will play Vito. Harvey doesn't have a monitor. He didn't even have his monitor set up. That's incredible considering the amount of frags he does every game. So I'm very impressed. He's just the brain, you know? Yeah. He's just there making the calls and in full astral mode there. Today's going to be exciting. Okay, so DFM versus Global Esports is going to be the first match of today. And they are rematching so soon back in kickoff. But now we've seen a good glimpse of both of these teams. And especially with May
kind of not needing to do all the frags to make sure that DFM wins. Yeah, I think DFM is looking very promising, Yeah, but it's yeah. concerning their attack sides in particular and the way that they petered out of that series against RRQ. I think after seeing RRQ's performance yesterday, though, I think they'll be feeling a little bit better about themselves. I think RRQ is in very good form. They have the tenacity to be able to make these kind of comebacks. So I think if I'm DFM, having 2 wins already under my belt and losing to arguably the best performing team in Pacific right now is nothing to kind of cry about, honestly. Yeah, I definitely think they maybe don't feel so bad about that loss. It wasn't like they played very poorly that one. RRQ did look pretty good. But you did mention that you were a little bit worried about the attack side, but I think maybe their defense side might be most important today because we spoke so much about GE and their single duelist, and they might have a hard time to get into sites if this guy, Akame, and the rest of his team can hold on to the defense side as well as they have been doing recently. I really like the defense macro that they've been pulling out, and I think that might be a big issue for GE today. Now, Akame, as you mentioned, like we want to see all the players step up even more, and we know that they can. And you know, it's not just the walk-in vibes that this guy is bringing. He has stayed on the roster since last year, and we've seen, you know, some really nice performances come out from him. Not so much against RRQ, but the other 2 games, yes. I think Akame has arguably been the best player on DFM at times, which is a bit sacrilegious to say, but that chamber game lives rent-free in my head where he dropped almost like 30 or 40 kills on Pearl. This is a very talented player that has opted to take a back seat to allow Cess more role comfort in this team, and that just makes him such a threat and such a valuable asset to have on any team, really. Is like, yes, he's bringing the vibes in the server and out of the server as well, so that's really going to help from a marketing perspective, but he's got a lot of talent, and this guy can play any role. He's happy to just do whatever the team needs, and that is just, you really couldn't ask for a better player than that, honestly. Yeah, I definitely think the energy is really important outside of the marketing team, for sure. I definitely do think having all the other boys in such a good mood, you can see him, he was fragging and then singing and dancing. That was his whole time he had against He's Secret. basically Boaster if he could frag. Yeah. I don't know. I don't know if we want to start a fight today. I just want to remind you, the reason why I'm not saying anything is please don't put like a little clip here. But Didn't Boaster go crazy against you guys? Absolutely wrecked me a new one. Yeah, on he did. We didn't see much of RRQ in that international thanks to Fnatic. It's one of the best personal individual performances I've seen. หนุ่มวีโต้อุดรนะแฮปปี้ กับการกินเลสจริง minus 500 right now, but you went like plus 500 against us. So. It all evens โดดไม่ออกจริง They will be playing against ให้จีครับ Global Esports ให้ today. จีดูดีกว่าครับ You know, this is a rematch, but I think this is ตอน really นี้ทีม interesting งาน because I บ feel อส like ปาร์ both ตี้ of ไม่มาสัก these คน teams เลย have นะ figured a lot of things out in these 2 weeks alone. Udotan, I'm wondering about that skit. I wonder actually if he does say anything at all. Frost was talking about, you know, the question we had about the 3 IGLs. You know, 3 of them have IGL experience. น้องปานอมสวัสดีครับ A lot of like chatter and people like just naturally stepping into the calling role, and if you know, potentially if there are any clashing with that. Yeah, I think there is definitely such a thing as too many cooks in the kitchen, and you could definitely run into some of those issues on a roster like GE. You add the language barriers into that as well, and it can sometimes be a bit of a recipe for the disaster and end up in some overcook. And I think maybe that has been an issue alluded to by Frost a little bit, particularly in that PRX series, or maybe that's not necessarily the main thing. Xavi has been very consistent as an IGL though. He has really, particularly in that Zeta series, bailed out GE time and time again with some big clutches and some big multi-frag holds on the defense. I think your Astra player needs to be able to multi-frag when you're going to play it on the defense on some of these maps. I think also maybe because there's so many voices, maybe it is helping that he can relieve some of that pressure to someone else, and it also helps him frag a little bit higher. Yeah. So I think it can go 2 ways. Maybe too many voices sometimes, but it also means there's maybe not as much responsibility on only one person to do all the thinking. Every team needs to find that correct balance for themselves, for sure. It's an ongoing struggle. Yeah, and I mean it's been This clutch was they've been crazy mostly behind. finding success here.
with this. Yeah, this was incredible. ซาวีแม่งมาทรง Absolutely worth แม่งมาทรง standing แพทแมน up อะ for. แบบ But there พ are อ other ขึ้ players นมา I เทีย definitely น want ห to นึ่ง look แบบ at. Yatsuga แม่ง and กลายเป็นอีกคน Yudatan หนึ่ง here. Now Yatsuga looks like he's playing more of that Yoru, and he งงเลย switched onto the operator role where we see Mei kind of step off of that, and we see But some yeah. incredible plays come out from him as a result. Yeah, Yatsuka, I mean, we heard it from Kaide in the interview, actually. The whole reason why he's playing these agents is because they feel like he's the strongest opper in the team. Mei, famously being a player who mostly just rifles. He doesn't really op much unless he's been on the jet previously. So I think Yatsuka, filling that op role, had a better performance than Yudatan did on the chamber where Haven's concerned, but Yudatan has mostly just been playing Vito in every single map. And honestly, that chamber performance wasn't great, but the comp in general wasn't great. So maybe if he has chamber in a better comp and he's a bit more comfortable, he could still play quite well on that. Agreed. I think Yatsuga, we see some moments where there's some really high individual skill, but we're just not seeing it enough rounds in a row. Yes. Just Yudatan is maybe a little bit more dependable in terms of if they're going to hit his side, then I feel pretty confident that if he's on the side. Yatsuga is like, if I want to see a highlight, not saying Yudatan doesn't have highlights, right? But I do feel like when we go watch the VOD back, we're going to see Yatsuga highlights. But are we going to see him have that pretty consistent? Is he going to be 22 and 16? He may be 16 and 16 and have some nice highlights. So I think maybe him being a little bit more consistent and having just some more rounds maybe where it's not as highlight, but he's just bringing value to the team in general. Now, I definitely want to talk about how these two teams are sort of finding their own play style and developing their own metas, because it's two totally different play styles and approaches here. But as we go into this map, Vito, here, I think we are going to see that come head-to-head, especially on that very first map there at Breeze. Yeah, for sure. I mean, Breeze is an interesting selection for a GE who did drop that to PRX, I believe, in somewhat of a close series. They played that interesting double controller comp where they're not playing the Viper. So, yeah, I feel like that's a very slow comp is kind of the vibe I was getting from it, but it was working at times. So I also want to talk about our predictions here. Pilsky, you ended up going for DFM today. Why have you gone for DFM? Because Global, they've been looking pretty strong. Yeah, I think GE has a very good chance of winning this series, but I don't know. I think for DFM, for me, I don't see losing to RRQ as a huge issue given the excellent form they're in, and I felt like GE was quite poor against Zeta, so I think it's definitely a losable series for them. Yeah, I definitely don't, even though I do go for GE in this one, I was a little bit worried after that Zeta series, to be honest. I think there's quite a couple of times when Zeta could have taken it, and GE ดู looked ข่าว a little bit แล้ว shaky วัน and นี้ DFM โกรธ looked so much ก more กต convincing in the เพิ่มอี previous ก1 game. ล้านเท่า So I think even though I didn't go ยังไง for ยังไง I นัด definitely think อธิบายหน่อย we might have it right in this one. Oh, well, you should have just joined us then, but you Just picked might. Global Esports. Just might. But it is a rematch, and I think a lot of us are very unsure about today's matches. It's going to be a close one as we send it to the stage to welcome back DFM versus Global Esports.ชลบุรีลำปางไม่มีป้ายของพรรคประชาชนและเขตติ๊กแอนด์เคียวโคดแสดงเป็นของเลือกตั้งปี 66ต้องตอนประปาเสร็จ 2-3 ทุ่มต้องรู้ว่าถ้าจบไวก็เหมือนเมื่อวานนะเมื่อวานจบไวก็เร็วเมื่อวานจบไวเราไม่สามารถรู้ได้ว่ามันจบไวหรือจบช้าสลับเขตสลับเลขมั่วน้องบอสตัวนี้ครับเอาแล้วอย่างนี้เราต้องทำยังไงอ่ะอ้าวทำอะไรไม่ได้ Detonation focus me. GE 2-1 ครับ
As we see the rematch ถูกต้อง between ครับ DFM and Global มาทุกครั้ง Esports, it's so interesting to note that once upon a time, both of these teams were honestly in the constant fight towards the bottom. But DFM is now rewriting their story, and there's been progress every single year. And it kind of fits into the harsh truth of VCT and the Pacific motto, where everything must be earned, nothing is given. So I'm really happy to see DFM finally improve every single match. Yeah, they've improved their roster, this new team, an amalgamation of the Riddle Order team from Challengers Japan and what DFM already had existing, and it seemed like it's become a winning recipe. They've already picked up 2 wins in Pacific thus far, which in the past would have been a bit of a pipe dream, to be honest, and they know that this เรา series ต้อง is รักษา definitely winnable สิ for ทธิ์ them เรา as well. พี่เราต้อง They're looking สิทธิ์ extremely เรา confident now, and you can see all the dancing happening. Once again, I'm going to ask if that they look this clean in the server as they're looking out of the เดน server. จีหนักเองใช่ถูกต้อง Definitely, and they will be facing against Global ให้ GE ครับ Esports. It is another น้อง team กิ who น are looking กิน to ออฟน้อง redeem นัน themselves, ทวิทย์ prove themselves on this server. It's the ตอนนี้ misfits ส่วนใหญ่เห็น of ปัญหาบอก Pacific's จำ Global เอาเองแล้ว Esports, แจ้งเจ้าห and น้า they have ที่ a bit of a rebellious streak with the biggest rebel of all as their head coach Frost here. Now Frost, he's been known to do this with Talon last year, and he really likes having lots of comps. He's been boasting about having 2 comps per map, and it might be doable. You know, all of these players อยากให้ are GE flex ครับผม players, maybe except for Crystal. Yeah, well, even him, he could do some. He could do can some though. flexing. Yeah. Yeah, he has done some flexing in the past. ถือว่าได้ He did some content นะ duelists in the past as well. It's just as you said, Frost does like having a couple of aces up his sleeve. He said he's Man. going to. He left more for Javi in the previous series, so I'm sure he's going to come into this one extremely prepared. This is a rejuvenated Global Esports, and today is going to be a big test against a confident เข้ม DFM. เข้มจี Yeah, นี่เข้ม Frost is น่าก straight ลัว off จัด the Korean desk, so I think he's done the hardest thing that he needed to do today, All and year. it should be a cakewalk in the server at this point. Yeah, he did the Korean desk and survived. He's still here with us. But I want to talk about these 2 teams. We were, touching upon it just earlier about how these 2 teams have decided to approach the meta this year. Tell me your thoughts on this, Ewok. Yeah, I think it's been very interesting because DFM went for pretty much of like the standard what a lot of people are going for with the double duelist and everything. But I do like that Frost with GE has gone with a little bit of a different route. They're one of the few teams, even across all the different regions, there are some of them that have really implemented the veto on quite a couple of their maps. Yep. And Uduton has been almost a veto specialist at this point, and he's someone that other teams are looking at how to play this agent. I do think at the moment you don't need to play veto to win, but the way how they're playing it right now is a big reason why they are winning. Yeah, I mean,น้อง the สตาร์เลต VO สวัส is ดี an ครับ interesting thing. It's been very effective in certain matchups, particularly against PRX, against the Rays. It cancelled so many showstoppers. Yeah. It really does have that aura in terms วัน of นี้แก้ตัว making teams second guess whether they want to make certain plays or try to go for certain site executes at times. So I think definitely right, and I'm kind of like matching with Pilsky right now. What's poppin' twin? You look like you're about to drive off into the sunset on a motorbike or something. I do want a motorbike, so that would be quite apt, but that is quite risky in the weather here that we have because it is very cold outside, but it's going to get hot in the damn server today. Got to get it off the chest. Aussie, Aussie, Aussie. I want to hear the rest of it from all of you out there because Autumn is back on the server. There's the Aussie bias aside. Spicy game. Interesting game. Exciting game. And Breeze for DFM here as well, opting for what you would call the mainstream, the normal comp essentially. So I am intrigued to see how they are going to maybe get some annies out here on towards Global, having already seen it. What is Veto Time looking like today on that as well, and how much value is going to come out? Because for me, when I look at it from an outside view on that defensive side, I want to see a little bit more pizzazz with it as well. I think the TPs last time weren't really required a lot from him for rotation's sake. From your Autumn as well, how's that Yoru faring? Because I think if we do look on DFM's side right now, the fact that Yaska is going to be comfortable on this Yoru as well, I think that if we're getting Kaede being very sufficient on the Viper as well, we're looking for a couple of these new guys in this roster to be happy in the server, I think, and allow May to do what May does best, and that's brag. Back on the jet. จีเลือกบีทครับ That's always what he does. But at the จีเลือก same บีท time, I mean, if you're thinking about Yatska, he didn't have the best of games the last บีทตอนนี้ time เม they ตา did แมปบุก play. ครับ You know, it does make you wonder how things are going to keep บีทตอนนี้เม moving. ตา But แมป at บุก the ครับ same time, that's the thing about these 2 teams that we have right now. They come into this year, they come in with a game ไม่ได้เล่นครับเล่นลองเล่นอยู่หน่อยหนึ่งครับผม showing off new ยังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ ว่าเดี๋ยวว่าจะเล่นเพิ่มน้องโรเวอร์ But for G as well, I mean, especially when you got someone like Frost, you know, coaching them and stuff,
you can just bet there's a lot going on behind the scenes. I mean, we heard it a little bit earlier in the bit, didn't we, right? Oh, yeah. Javi, I mean, look, I think Frost is always going to be able to do something special with a lot of his rosters. Look at what happened to Talon last year, for example. Top 4 team technically at the end of the year, right? Just missing out on champions. What could have been the current form going into the series yesterday. Thought things were looking good for the full Sen squad, but for not in a very, very hot first map, I think that's วิ exciting. โต้ And I เจอ think ค from อ an ม outside 2 ส view โมก on ดู this น่าจะ series ไม่ค่อยได้ right ใช้ now, เท่าไหร่หรือเปล่า DFM kind of put them in the more 50-50 mark as well. I was actually kind of ก็ยังได้อยู่ really นะ deciding which เวลาอินที่ยังไง prediction มัน did ก็ต้อง I มีส want กิล to เข้า go อยู่ดิ with, which build diff roster did I even want น้อง to บาส go สวัสดี with ครั as บ well, because I got a little bit outside with How are you เหรอ instead of the ไม่ main ค่อยโอ base. เคเท่าไหร่ We'll วัน see นี้ what happens กินข้าว inside ไม่ the ค่อยลง server here, folks. Welcome. VCD Pacific back again. DFM versus Global Esports middle bracket match, which has also been shaken up with the PaperX loss that goes into this as well. So things are getting very intriguing. Pearl, and maybe a banger on split to finish things off. For the meantime, starting things off onto Breeze. Global's map pick. DFM kicking things off on the attacking side, and you are absolutely right. Middle bracket. First strike's already been written. One more and they go down to lower, and that's where you don't want to be because it's a full string of games moving forward from that point on. So, DFM, let's see what they've got starting things off. Yeah, starting off on the attacking side as well, which they haven't fared too much, but you flip it to the defenses and they're one of the strongest teams at the moment with all the games that they've played, so it does make things quite cool for me to see. Well, if they can get the lion's share rounds on their attacking side, make that defensive side a little bit easier, because you come in towards this veto as well, the map veto as well as the actual agent veto, and you should have that prep ready. โอ้โหโนแพนแล้วผมจะแบบ A walkout for DFM. เราซัดกลางเลยเฮ้ย You should recognize this pretty early as well, because they got technically 5 in mid if you consider Crystal at the top of nest. Kind of somewhat here that interceptor, so instantly with the screen up, they're just going to มาไวจัด GE ครบ5แล้วอะบอมยังไม่วางเลยอะ It's going to get scrappy. As soon as the smokes go down, well, Nebula coming back up, อุ้ย but there goes the pop flash. GE wants เซตอัพสวยอยู่นะ blood. It's going to be Patman to หมด find 2 trades, and Crystal as well. เหลือพี่ซีคนเดียว Seth's the only สถานการณ์ one สิ้น left, หวัง and he was all the way down middle. This สถานการณ์สิ้นหวัง It's not even planned อันนี้ for คือ it, แบบ mate. no There's hope just no way that he's no gonna be hope able to for get into DFM this one and find it. อ๋อ He's gonna get taken down by Patman. ดีเทคโคตรสวยเมื่อกี้ สตันซ้ายแฟดปาดพร้อมออก Global Esports, they ไม่มี will ที่ยืน get เมาแฟด that หาย missile round very importantly, because if โซ you คลีน think ครับ quack GE about the Zeta game too, they were a bit absent in those pistols. Oh, yeah, sure. And they still come out on top in the end. So you think if they're able to accumulate a couple of freebies on the back of the pistols as well, เดี๋ยวช็อตนี้แบบ the things should be looking pretty good for them. Again, โอ้โห these sort of rounds พร้อมส too, แกนอะคือเดทแมนหมดเลยตรงนี้ really 3 much คน that อะ you need to think about when it's GG just แล้ว a ครับผ full ม 5 versus 5 on the site. ปัดเม่น Re-entry ยิงอย่างนี้ into เครื่อง it for ติด DFM, Cess on the Astra, always you would ช่วง expect นี้ him to ผัด be เม่น lurking แบบไอ้นี่ around, ดู or ดิ if it's not him, expect it to be เครื่อง Kaide. EV ด้วย So we'll see how those things แรง sort of จัด change แรง throughout จัด the แรง rest of ยาว this map. เฮ้ย Definitely something to keep our eyes on. เฮ้ยทำมานี่หว่า GE, not one of those teams that you want to lose แสดงว่า momentum against. เขาได้ยินเสียง F นั่ One นน่ะ other thing พวกนัก that แข่ง I อะ have been wondering about is this double control. ให้ไปวัดมุมส the แปมอะ Astra Omen specifically. Yeah, instead of opting for the Viper. Bit of a different look to it for sure. If you didn't have the veto, right, I would definitely say there's no reason not to have the Viper. But they go for a little bit of a different style, with Frost saying veto is kind of the best agent in the game right now when a Yoru exists. แล้ว So เจ็บ it's อีกตัว a bit ambitious. เฮ้ย Don't get me เกิน wrong. ไปหรือเปล่า Speaking of the veto, shaky plant here potentially. No. อุ้ย แล้วไม่ได้วาง And there goes เน้น his มาเมื่อกี้ flank เป็นเรื่องเลยคม More kills coming through. เฮ้ย GE Not much else that really. Well, Cess, interesting little journey up mid doors. Well, man, I called it, right? He's just going to be lurking around everywhere. These sort of rounds. โหดจัง Just look for some little impact that you can do. If you got the plant, it would have been nice for Yatska. You got Patman, who is technically nearing out onto the from the shadows, but you're getting Autumn, who would be the quote money man, right? The hunter. แท็บเจอแอสตามองหลังเลยนะ รู้งาน Go for as รู้กัน many อย่างนี้ kills as he possibly can, because we have seen a lot of great impact lately on having an ult go into the bonus round, having an ult go into the 4th round in the half as well. You know, having Raze ults as priorities, for example, have been awesome. Although when Yudo-san's in the server, they don't exist. So first round's done and dusted. Buy-up time for DFM. And now we get to see what this map actually looks like for them, right? First time, going to be playing it in kickoff. Not having a veto go there just yet
That's just simple happenings all throughout for now. พี่มิงไว้เลยครับ That's definitely going to be something that continues to snowball up for GE. Yep. They did, of course, see the outlaw as well, so a bit of a priority on getting. ใช่วีคนี้จบแล้วครับวีคนี้วันสุดท้ายแล้วนะของ Pacific นะครับอีกทีวีคหน้านะ So hopefully he's not going to be the first one going somewhere, but for May to fall first, that is not the player that you would want to see for DFM, who, by the way, he was kind of by his lonesome self on that lurk roll. กูทำมิ่งนะ That's a bit of an interesting one for พี่ DFM. คายแดดเดินต่อหรือเปล่า As Patman will also take that full space towards the B window. This is a good read for Global Esports currently. Yeah, pretty much in control of the whole. พอโยกกลับหรือว่าคายแดดไหลได้นะ Yeah, and I'm looking at this Vito util around the site too, mate. Look at the chokehold at the mid doors. It'll keep you occupied for a bit. You've got bailout strategies as well. The crosscuts. นี่ไงกูทำมิ่งจริง Autumn, TP to get on back. You got these double TPs. แต่ปัญหาคือ Get a little พั bit ดเมน dancey นั่นแหละ around the server. As Kaide แพทแมนคือคีย์แมนเลยวินนี้ a little bit cheeky with things, pushing to where the defenders กูคอนโทรลหรือเปล่าครับดูว่าจะรอบคอบหรือเปล่า Patman. One position you โอ้หนึ่ง definitely wouldn't expect. สอ He's ง got the Guardian เรียบร้อย form. ครับ He's still gonna make it sing. จบ And he also just got tagged up by a car mate, so knows that there's another soldier here, but it is a 2 versus 5. The only way this round gets lost for Global is if they give freebies to DFM here. Certainly not what you want to have, but unfortunate circumstances. You're down to 10 seconds, and 10 seconds left. It's a save. Or To maybe try it anyway. it's a prey that you can hold onto the gun, to be honest with you. Scans, pepper down, and finished off. Flawless bonus round for Global Esports. โบนัสพอเลย ไม่ใช่ครับน้องสลิป just so clean เขา with โห everything ด that ใน goes ขนาดนี้ through. They already โบนัส kinda เขาก็ไม่ให้หร knew อก where he would be, so dumping the Yeah. back there. It's for me. It's very interesting that coming in towards your buy round as well, when you know that there's the sniper. น่าจะไวแล้วตั้นปลาดูดวันนี้ละ and stuff. You should have the gun advantage. You got your util advantage that you go for more ทรง of จะ a, ไวอยู่ of a passive default, right? You're not going for an actual split anywhere, figuring out where this utility is going to be, because we're already seeing Yudotan move a lot of this Sentinel util around the map. We're going to have to see massive conditioning approaches come forward that for DFM, every single round, สแปมแค่เลยเส้นดำนิดเดียว they นะ have ว่า to clear so much util. They have to put in initiative ง่าย to figure out where จดเลย the จดเลย opponents จ are ดเลย playing from. อันนี้ไม่ต้องจดนะอันนี้ อันนี้ไม่จดใช่ไหม อันนี้ไม่จดอันนี้ไม่จด That's not จดตอนยิงพอนะ ยิงทะลุ Not fantastic, but you know, นี่แหละ decent poke โอมมันเลย nonetheless. เก่ง Enough ไง information for the rest of the team to just โอมมันเลยเก่งไงแบบเนี้ย rendezvous back to the site, Ui, hunt down Patman. the final Yeah. kills. Ôi. Hey-o! And look who it บอก is. แล้วว่าเครื่อง EV ครับคนนี้วันเนี้ยเครื่อง EV โอ้โหยิงให้ไปเลยคิดถึงนี่ว่ะ ใช่ นี่จบแบบนี้โทรศัพท์ดังเลยนะ It says, revealing himself at the นี่ end, ไง and there goes Patman. เรียกกลับคิดถึงคิดถึง On the server. We saw the damage he was able to do. ใช่แล้วเนี่ยคู่นี้ชนะเจอ the คุณ other เดิน day on Bind as well, right? We know that he is absolutely hungry on this global esports roster. อ้าวคืนนี้ Maybe ว่างเหร you อ would say a point to prove ใช่ อาจขอความช่วยเหลือนะคืนนี้ and a grudge match down the line if you're able to ก็เดี๋ยว continue in จ on บ this แล้วเดี๋ยว middle บอก bracket as จ well. บเนี่ยเดี๋ยวจะคุยกันดีเมื่อกี้กูไฟดับเลยมาช้าเลย For 4 rounds in a row for global น้องพี่ไมค์สวัสดี esports. ครับ Now wondering on DFM's อันยองอันยอง side, when do we get to see DFM ภาพ play? นะ Currently now. 11 kills, by the way. It's like 3-2 split. A lot of noise up towards cave though. Yeah, you got to remember double TP availability too. Autumn can get out of dodge, so can Yudotan with a little bit of a delay on the TP, of course, by nature of the agent. But they know this is a split. They're holding them out Ui. from caves because of Patman just being here ever so. ไม่หยุดครับแพทเมน Stall so อร่อยจัด prepared มุม and นี้ down with it as ยิงไม่ well. หยุด A little wall Oh bang, my but a little God. bit here and there. That's another flawless, mate. โทรศัพท์ดังแล้วพี่เล็ก ต่อมิดคอแล้วนะตอนนี้ Easy for you. Maybe it's too easy for GE. DFM have another rifle ต่อ round. มิด Not คอแล้ว go their way. เมื่อ Time กี้ for เล็กโทร pause. มาเจสันโทรมาต่อ Time for pause to Has to be. have a chat. I mean, I knew that DFM hadn't played Breeze in Ao quite lah. a long time, but Yep. this is แส not ด the งว่าเอา performance จัด that เล you ยไม่ want ว่า to แบบ have. นี้รีบ Not, ดูก่ not อน an 13-0 แล้วตอนนี้ No, absolutely Hey. not. ปัดเม่นยิงอ่ะ I mean, we've seen some หมายถึงยิงกัน ยิง 13-0 13-0 ไม่ใช่สกอร์ 13-0 so far นึก in ว่ามัน Pacific, จบ right? เร็วจัง Look at what RRQ was doing. รีบจะปิด dismantling ถามเอาปั๊บเมสเซจซัมติงเด้งขึ้นมาบอกโอ้ so meet you so much We've had some How are you? one-sided series มาละ and maps a lot. อยู่ Did สูง not put
my finger on this series potentially being this lopsided. And I'll say for now, right? For now. Coach intervention, time to wake up, time to สัก figure พัก things อินดี้ out. เมสเซจ But I มาบอก also โอ้ just glimpsed ขอ that ให้ Panther died. Did I see โชคดีใน that ทีมใหม่นะ Yeah. Zero death so far. It's pretty incredible. I mean, this is just a masterclass being put on by GE right now. The way that they're kind of going through with the setups that they have in the มี map, โทรมาบอก working ซี the เค็ด Yoru plus the ตามกู Vito กลับ to perfection. Yeah, you call แต่ it. ตอนนี้อุด้งตะโกนบอกเอ้ยพัดเมนแบ่งกูเล่นด้วย Duels as soon as the barriers drop as well. It's definitely a different look to GE that มัน fans อยู่คนเดียวเลย can rally behind. Fans can also rally behind this กลายเป็น DFM เอ็กซ์ตร้าเลยตอนนี้ right? อุ Two ด้ง organizations through the tenure of VCT Pacific that have really been hunting for success. Yeah. And not able to really find it until we see a bit of a glimpse last year from DFM. Now they're looking to do a lot more. Best iteration yet, but definitely needing to see more. Off the timeout, though, you could assume GE might probably want to play a little bit more cautious this time. We'll see. นี่ถ้าแบบ GE ขาด Bit ส of อง a แบบนี้ party คือ mix เจน from จี the นี่ DFM เมา here. จริง Of เลยนะ course, May not getting a blade storm online as well would have certainly เมาจริงเลย helped the เมา situation จริงเลย here. เนี่ย The B side though looking to be overwhelmed. มาแล้วครับ Stay close, though. ได้เป็น Still หนึ่ง managed to find one, but down goes the rotations immediately. Crystal in with the Odin, suppressive fire laid down. Autumn, meanwhile, moving into position just outside the skirts of this toxic screen. Yeah, the investment of the dimensional drift here might be quite nice for them as well, given the pilfering of the gun that's potential. This is a Ying. workable round for DFM. Close Ui. enough. Tracers do reveal positions,เขาก็ though, โอ so ดิน down หรอ goes Yatsuka, but May immediate to trade. Still, though, everyone's already on site. They hear the spike going down, but they have utilities to kind of toy with that as well. And there goes Autumn in for it. Flash is sent out as well. Kaide is pinned down, and there's no chance at escaping from DFM. GE will continue to Oh my dominate. god It's a bit of an onslaught here on the server, to be honest with you. Couple of flawlesses, the ace, 3 surviving here. You've got cash for ตี days. ไม่เข้าเลยงั้นเหรอ DFM, they do get the plant there. They look for a couple of the challenges. A couple of those fights, you know, played singularly as well, right? When you got that toxic screen going up and you got ตาม the โพยครับ ตามโพย Yatsuka tries to push a little bit deeper, but betrayed by Tracers. See it here on the replay. Crystal just immediately peppering him down. Just feels like, from a viewer's perspective at the moment, it's a lot of coordination and a lot of good early calls going Global's way. So, that buy in the last round was to just ensure that they could get a proper one here, and it's going to be backed up by a significant amount of ultimates as well. So, if there was ever for DFM to get around on the board, it would be now. อุ้ย And they start off by taking out อุ้ย Yudotan too. แม่งไม่ดูดมีด Incredibly พูด quick ถึงหน้า and ดูดมีดเหมือน furious. กันนะ Still, though, Hey, needs to clear out as much as possible. Cosmic Divide comes in. Gotta get that plant ยัง down, ดูดบาซู player ก้าเลย advantage. No pit for Kaide. But they can push จริง behind ๆ the wall. You มัน can น่าจะค start ล้าย to ๆกันนะ push มันก็ลอย for มา a เหมือน bit กัน of เออ โปรเจกต์ ambitious ไทยเหมือน plays กัน if you want to. ถ้าดูดมีดนี่โกงจัดเลยนะไม่ต้องกลัวเลย เฮ้ย Crystal will be able to find เอาดี one. Man, Hey, having hey. snuck up behind. What? Just Kaide to work around the โบ smoke. คัส Says is still so Yo, far away, Khan, but there man. goes Oh, Kaide. wee. A quick double, gunned down by Javi at the end. Says, you've got to go fast, mate. Where do you think he's coming from as well? Tied by the drone, revealed in the open. โอ้โหพี่ซีด Position that กี่ he's เปอร์เซ็น played ต์พี่ซีด for. อะ GE knows พี่ it ซีด all 0% too well, and Javi 0% 6 เดือน tracing right off the top of the boxes. โอ้ 13-0ไปเลย Batman falls for his เฮ้ย first เกมไว in เนี่ย the server, but by then damage already done. A shrouded step behind the opponents in the chaos, getting away with a double as well. A 4 versus 5 conversion at the end. that GE อูด้งกำลังแบบว่า get through. เดินชิวเลย See it here on the replay as well. Just gorgeous things to come from him. Cess again inactive in the server. It feels like currently. Calls are going a little bit problematic. The positions and lurks being read. I mean, we've got 007 for Yatsuka and 07 and an assist for Cess. I think Batman still hasn't died yet at all. No, just once, just then. Continuing Wait. on now. เล่น DFM ก็ โอ้ จะ โห เป็นจังหวะ Recon มันก็จะเล่น a จังหวะ little เดียว bit อย่าง later นี้ than ตลอด would เลย have นะ liked. Still an opening ทำอะไร for ไม่ได้แล้ว DFM, ตอนเนี้ย less in with Hunter's Fury as well. พอสมอง Autumn อะ trying to play spoiler พอส on ม the องแล้ว back boxes, but May will continue ต้อง with หวัง his พึ่ง hunt. เววายแล้วแบบเนี้ย Marked down by Dimensional Drift now as the combo gets โอ้โห called เรียบร้อยเลย in. พารา Everyone ยา out, Yudotan with the kill. They're going to try and press the issue. จากเหมือนจะได้เปรียบกลายมาเป็น 3-3 งงจัด Window of opportunity งงปะ งงจัด to come on out. ทำได้ไง To feel the pressure here. It is a good angle for him that he should แองเกิล be นี้ต้องมีอย่าง able to ต่ำหนึ่ง find ครับ frags from. At
least one ถ้าเทรด hit, ไม่ not ดีอาจมี two. สอง That would be the หนึ่ง best scenario yet. ได้แน่นอน He hopes for it. สอง Hunkers down. Does manage to find ยิง what's แก๊ปให้ needed. พี่ซีได้ตั้งหลัก 1v2 now. น่าจะ7 And an อย่าง angle นี้ that's all วินแร too กมาหรือ clear. เปล่า Kame lines it up นับ perfectly. 1นะ Very important though for DFM to be in the server in this game, ได้เล่น to ได้ be เล่น present and not just fall over. So to be able to find a round there, it's going to be good. ถือว่า Survive the best possibility. มาเกือบไว เอาเรื่องอะไรที่ Yet again, they're ช้า able ไป to หน่อย get ช้า in. ไปหน่อย They're able to get these plants down. It's the post that's betraying them. Maybe it is just a bit of a position for Cess to not play away from the team, to be a body that is able to shoot with support is going to be important as well. But you still got to เป็น try เท่า and break ยัง this ไม่ได้ copy of GE. ยังไม่แย่นะถ้าเมื่อกี้ดูจากคำพูด One of these rounds, especially the way ยัง that พยายาม G ดึ has งกัน been อยู่ rotating across the map. This time around, though, DFM, very different approach. A slower one right now. วันเว No ลูก fights นี้ from the เหงาเลย get-go. เอเมนเล่นยากจัด Yatska pushed up through mid. GE looking for a bit of control Ôi. through main. อุ้ย Dispatch of Ui. Autumn. พี่ซีด นี่ไง Oh, there goes a quick exchange. ยังอยู่คนนี้ Surprisingly enough. And not deep enough เฮ้ย to ยาสึกะ reveal if แปล the กๆ0-8 Vito เมื่อกี้เห็น utility is แวบ completely in the ตัว site. ยิง Now หาย we แล้ว know that it's on the B site. ตัวยิงขอ Yotan ง has ที to ม get out of dodge. อุ้ย Ooh, can't find Kaede. TP took a little bit too much time. Javi ไม่ still พลาด on the ตัวนี้ site, though, looking to อุ้ย anchor, but there goes ได้ Main แค่ with หนึ่ง quick movement. นับ2หรือเปล่าครับหลังมาอย่างไวรีบจัด Oh, อ่ะ Main, Huh? that's a sinker. ฮะ What เป็น a เรื่องอย่าง hop มาก from Batman. บอกเลย อุ๊ยนั่นนี่นานๆเห็นเม Right วาย goes ยิงพลาดอย่าง Crystal เงี้ยเนี่ย to do some initial scouting while Pat continues to ช่วง keep ต้น them ปีที่ in ผ่านมา best เมย์มัน back B main. ดูแบบไอ้นี่หน่อยนะ Oh, Paranoia Yeah. going to miss its mark. Ui. Expects Patman to TP up at the top. It's good identification อันขาด from Akame. อากามิ Individual duel that he should be ยังไง very, สงสัยหน่อยไหม very capable of สง fighting. สัยหน่อยไหม Low HP and Pat. โอ้ Soon ไม่ as สง smoke สัยด้วย dissipates. Here's the drop, and there โด goes ดล the งมา kill เรีย as บร้อ well. ย Kaede simultaneous as soon as it happens. A second achieved for DFM, looking for a bit of stability, confidence to go their way as well. It's kind of feeling like at the moment for me, when you're playing a double duelist lineup in the server on a map like Breeze, you're not just trying to dive in towards these sites as well. Yatska really has just been shut down at every turning point. เฉยเลยเมวา A ย couple of them through smokes, a couple of them in the back. เอา โอ้โห ว่ะ 3 ทีมได้ตัวตอนนี้ชัดแล้วครับผม Talking about that economy a little bit earlier as well for แต่ Global ต้อง League. เป็น สองนะถ้า Still 7-5 นี่ก็ไม่แย่นะ another จริงๆ purchase นะ here. อาคิวหนอง This is ชิม once ฮะ more of the interceptor. ถ้า ไปเล่นกับ 7-5 ฟูลเซนต้องไฟกัน Doors. Microphone activated. Not a lot of space identification. มี GE อีกทีมด้วยตอนนี้ So you gotta look Microphone elsewhere activated. right now. เอาว่ะ Autumn's เปลี่ยนจังหวะ TP about to fade. He only has one, mind you. So when that is gone, he's either committed ออกสไนด์ออกสไนด์มา or คอน then แทคนี่ว่ะ without. น่าละเกมเลยช้าลง And he's holding in the elbow, so he is committed into this deeper line. Yeah, with an operator could be effective still. Keeping things competitive out towards มุม middle. เป็นแพทเมนมัน DFM อยู่ข้างบนหรือข้างล่างวะนะ not feeling safe enough to really creep on up. Well, a minute mark on the line. You've got nil information as Crystal, so you want to use that drone, see what other space you can find, see what positions of your opponents you can garner. อุ้ย Or just to inform you, โอ้โห Yotan to ยังได้ hold the โอ้โหได้ position, หนึ่ง hold the ground. Shorty โอ goes เค diving แล้ว in. And there goes DFM into sight, streaming through with Javi getting gunned down as well. อุ้ย Autumn beginning to set up a กลับมาได้เฉย โอ้ยพัดแมน แพทแมนยิงไป19 เออ เฮ้ย Use off the toxic screen to sidestep through. โอ้ Two ดี kills to his name. Listening ไม่ for ได้ the คำหมู Autumn ห so กปะ far เนี่ย away though. Has to skedaddle on over here. Operator from the flank. Perfect. Oh! Maybe not. Patman เฮ้ย peeks out Cess just from เอาให้ behind หมด it. เลย And remember วาร์ป that ขึ้นเป็น flank กล่อง I เว้ย just spoke about? วาร์ปขึ้นปลายขอบกล่องแล้วออกมา A ยิง bit of an ideaขึ้น is เป็นลิมิต made แม่งเลยก็ that ได้ this นะ might be possible, but you're caught with the knife เรียบ out. ร้อย Patman getting the right timing again. Experience is worth its weight มันเหมือ in น gold ภาพ in เลย the รู้ป่ะ server ใน at Patman the อะ moment. And เหมือน Patman ภาพแบบ is showcasing that he อ่า is just ถ้าพูดถึงเคา reading น์เตอร์เนี่ย you ส like ปิริตอะ a damn ที่ส book. เวย์อะ อ๋อ Pages are open, man. เหมือนแบบ I ตอน mean, อยู่กับทีมแบบเขาเรียกว่าดาราเขาเรียกว่าอะไรนะส micro ตาร์ decisions, เย and อะ then we just เงีย gotta บ see the replay ใช่ again. พอตัวเองออก As มาปุ๊ soon บ as the cosmic divide ตีคน goes เลย down, he Yeah. manages to step away, เหมือน even ได้ finding แบบ an ได้สะสม opportunity ประสบ to การณ์จากตรงนั้น step มา on แล้วมาใช้ through, ไง find the มัน shot on มัน set. คือไอ้นี่ด้วยว่ะ รางวัลของคนขยันปะ ใช่ เพราะว่าแพทเมนตอนมาเปเปอร์เล็กอะมันพยายามสเต็ปอัพตัวเองมาขยันจัดเลย ทุกคนบอก
immediately แล้วพอมัน as ข it ยันจน started สุ to ก come งอม into ปุ๊บ existence, มีคนมา you've แทน got to be aware of these little gaps that เลยไป happen in ออกดอก the ออกผล moment. ที่ There's อื่ so น much that'll be going through Sess's mind in that situation. จริงมันไปออกดอกผลที่อื่น Now it's going to be more of a rapid approach in towards this B อัน side. นี้ในมุมมอง เพราะว่า ของ ข ใคร ยัน เลยอุ้ยดูยิง Shot ดิ from คือวันนี้ทำ Patman. อะไรก็ดีอ่ะ He's looking for even more as well. อยู่ข้างบนจริงนะ Shrouded มุมนี้ steps. มุมนี้ Oh, ได้เปรียบ God, This this is is his home brilliant. perch, I feel. ไม่พลาดอุ้ยรีเป้าแบบเฉียบจัด The smoke reveals, and he holds it also สองคู่หูพี่น้อยครับ the perfect ซัดหมดไซส์ in tandem. Now for Yuno to finish it up. It's a flawless round yet again. What's that? 3 flawlesses we've got from them so far. ดี This ไม่ is โค an ตรกลมกล่อมเลย outrageous ถ้า start ส from กอร์สูสี Global ผม Esports ว่า in a map that I มี was 40 really expecting more ไม่ from ไม่ดูยั DFM. ด But สึ I กะ also แป๊บนึงแอบ highlighted หลับหรือ earlier, ไง Quack. I say that the percentages that we've seen from DFM แล้วสึ so กะ far on the attacking หลับ side ยาว of เลย kickoff have not been sufficient enough when โอ้ย you compare that to the โอ้โหลากไป defenses. ยิง They are up เห็น there on the defensive เห็น side. ปลายขา They are just not able to get a roll on attack to try and lead, to try and 5,200 gain advantages to พัน hold. สอง Global 1,200 Esports are doing a very Hello, good Petman. job of How are you, bro? punishing you at choke point entries, This is from Alex trades. มาละ คิดถึงมากตอนนี้ บอกสเตตสเตตหนึ่งพร้อมไหม Quick from DFM, but what do? You smoked off, you stalled. ยูมิดเจสัน เคมีดีด้วยนะ As Yatska เอ้ย นับ gets หนึ่ง on the board. ไปแล้วสาม There are also multiple X's on the map outside across mid doors as well as อุ้ย Cave. เครื่องติดว่ะ เอาอะเดินแบบถอดสมองไม่ต้องคิดอะไรเยอะยัสึกะบอก นี่อ่ะ Next to TP, looks away นี่ just ไง the wrong เล็ก second. เดียว นี่ก็คมเหมือนกัน Kami left. คือไม่ให้คุยเลย Spike อะ on his back. But at the end of the day, it is a 1 versus 3. แต่ด่านนี้ก็ดีเหมือนกันนะไอ้เนี่ย On เวโต้ through อะ anyway, listening for บางทีอะ whatever tells he วาร์ป can เข้าไซด์เร็ว find, ออก but ไซด์เร็ว A bit of lady luck. เหมือนเล่นจังหวะแรกปุ๊บเอาตัวเองพับมานิดนึงแล้วก็ cross cut ขี่ไป slight ได้ reveal on มันกดอันติวะ Yunotan. Cosmic Divide comes กดแล้ว up ไหม as well. Akame trying ไม่ to ได้กด dance จริงๆ around ออกกดแล้ว it. นะว่ะ กดแล้ว Yeah, กดแล้ว it's เร just เวอร์ชัน way ก too ดแล้ว swift. กดตั้งแต่ต้นแล้ว What has he ended on here? ตอนนี้เพนไม่กำลังแบบมั่นใจ 25 ยัดตัว kills เห็นไหม ตีเข็ดมันช้าครับผม 25 and 3. ไม่ I ยอม need ดึงแบบ someone ฟิลิปปินส์เก่งๆหล to วง be ไปติ the ดใจ stat เกาหลี gatherer for me. I need to know what is the biggest scoreline in เกา a หลีกำลัง half ขา of ลงด้วย Valorant. I feel like that's gotta be up there. ติดใจเกาหลีปีช่วงนี้ หนัก Probably wouldn't หนัก be หมดเลย wrong. เกาหลี You would think that you would know, but What are you doing? Halftime. well, I can tell you one thing for sure though: DFM Breeze, not a great mixture. ตำแหน่งทัพ Not ลุงเจสไม่นะ currently in a map that we haven't seen from them when this roster ที่ลุง is เจสกลับมาเพราะไม่มีคนลงตำแหน่งลุงเจสตัวเด็ อาจจะหา IGL ยาก เนี่ยซาวีอ่ะ แต่พอจริงๆพอพูดอย่างนี้ปุ๊บซาวีเอเคก็ทำไม่เห็นแล้วนะ อุ้ย 536 โอ้ย อะไรอ่ะ Holy crap 25 คิวอ่ะเพื่อนจาก12ราวตีราวเรา2 คิว ตอนนี้เพชรแม่กำลังคิดอยู่ ขอสูสีหน่อยเว้ย เก็บใส่ตีก่อน ขอท็อปแฟกหน่อยนะท็อปแฟก been a spicy one. โอ้ดีเอ็มแย่เลยอย่างงี้ บุกก่อนด้วยนะ โอ้โห ก็ดูสภาพเมย์ตอน For นี้เลย now, not the most effective just ไม่ yet. ไม่มีรอยยิ้มอะเมื่อกี้ Keep our eyes onto this GE one for now. Onto the attack they go. รองเท้าสวัสดีครับ Microphone activated. I mean, I gotta say it obviously, right? DFM need the pistol. That should be said. GE do like this A site. That should be said. And it is the weaker side from มารี DFM เทค at เอ the ว่ะ moment. ดีเอ็ They ม are pushing over towards B with 3, so they can potentially have a bit of a rapid flank, although the TP was taken from Yatska to better back up the normal CT approach. Autumn straight shooting onto Akame. บัณฑิต Look ว่ะ at the position that G are holding on to as well. Pat โอ้แล้ว instantly โดน gunning down แงะ Seth, hears the footsteps and calls into it a team. Oh, Javi though hit getting that, gunned that's down. เฮ้ย Yatska in with เฮ้ย Bandit. เข้าทางหรือเปล่าอย่างงี้พัดเมน Yunotan still 2-2 alive, however, but now Ah, the Ludo shot đứngก่อน is just crystal ทาง left. ฮะ
They โอ้ย have such a เอา long ละ range of classic. โอ้แล้วไหล He โผล่ tries to go for the อ้าว wide step out, manages to แล้ว take โล down ด้วย May, but still ด้านบอก down ยิง to คลาสสิกมาใหม่ 1 ครับ HP. Singular Harry Potter here needs to sling out some good magic to be able to find Hey. this one as Kaide gets off. What? You win that on 1 ไม่ต้องยิงหัวเลย HP. พันนิดพี่ You needed that round as DFM. How? No freaking way. ยิงไม่โดนไง It's a เพื่อน classic. เป็นบอกไปแล้วส He ถิติ got ผ off ม the spike as well. It's a classic. วางเป้า 1 พลาดได้ยังไง Against long-range ghosts. โอ้แพท Replay, please. Bonkers. เมื่อกี้บัณฑิตยิงยังไง Wrong team. นึกถึงคำที่อะไร unbelievable Oh my god. Okay, yeah, we saw this one. เฮ้ยคิดต้อมมันไปฝึกคลาสสิกมาใหม่นะว่า คิดตาบอกยิงหน้าได้ หลังจากวันนั้นที่ยิงไม่โดนหมดแม็กอะวันนี้โหดเลยอะ ไอ้ยิงเฮเว่น Bit ไหม of a buy up for Uh, DFM here. See what the โค้ชน่าจะไป Marshals สั่ง are gonna be able to do with the ไป Sheriff สั่ง as มา well. คลาสสิก1,000 ตัว Trades. There's the first. So no trades to come out as May falters on the side into the crosshairs of Autumn. This is going to be a bit of a quicker one on the back of this utility if you want. But the Marshal makes you second guess a little here as Global. They don't need to overplay their hands. They don't need to waltz into a trap. They've got a player เป็น advantage. การฟอร์สบายแปลกๆนะ They can really allow DFM to กล่าว slip จบ up เลยไง here. Yeah, sticking คื together อ as กา a รแบบ pack. เขาเรียกว่า The right call. ซื้อไปเลยอะ มันต้องซื้อแล้ว ปืนมันแปลกๆ เอาแบบเน้นไม่พลาดนะ มันดูไม่มีปืนกลเลย Tactical as ไอ้ well. ปืนเปิดกลอยู่ Success is the only one left on this A site. บาเชลใช่ปืนกล อ๋อไปถึง DFM เหรอ Slight bit of intel Okay. gathering here and there turns into But a for- firefight as well, and จีจีครับ ปืน Team แม่ง will ไม่หวัง just ผล have เท่าไหร่ their way คือ with ถ้า things. ผม It's up คิดใน to ใจอะคือ map สตริง point ถ้า now เล่ for นส the ตริง team. เกอร์ต้องเล่นได้แต่ในไซส์ Yeah, ไง did not think ด่าน the นี้มันกว้างมั้ง scoreline ทาง discrepancy ยาว was เย what อะ we will be seeing between GE and DFM in map 1 of the day, no matter what map แต่ it ตานี้ would เป็นไง have เรียบ been. ร้อย Because we saw how great the start to kickoff was for DFM as well, right? Very impressed ไม่ยอม with ไม่ the ยอม game ฝึกส against ตริง Gen เกอร์ G, นะ although we've seen some falterings there. I think in their game against RRQ, 28 ตัวไปแล้ว RRQ is always going to be a bit of a สัก2 beast, คิวอะ but they had some showings on their ก็ยัง defensive แบบ side of Haven in that น่า series. จะเป็นสถิติค่าเฉลี่ยที่สูงสุด Probably ที่ wanna เคยมี forget มาแล้ว about ป่ะเนี่ย the 10-2 half that สำหรับ we've ราวอ่ะ seen in เพราะมัน the beginning from RRQ's 16 ราวจบอ่ะ demolition on that attacking side. น่าจะไม่เคยมีละ Here we go anyways. See if DFM are going to น้ be องโอ able ดี to ครับ have a little bit รางวัลของคนขยันปะ of มัน breeze. มันขยันมากตอนอยู่เป๊ปอะ Watch back that โอ้ เหมือนเรากดแรงไว้แล้วแบบเจอ Yeah, เสมอ they're kicking themselves from the result there, but ไม่ they นะ probably have to น่าจะเจอแฮก wind the tape a little bit further. เล่นอย่างนี้แม่ง to pick up where you went wrong. น่าจะกดรีพอร์ตอะ เว ตอ ลาน เนี้ เรา ย กดแรงใช่ไหมแล้วจะมีไอ้ท็อปแฟกเลน่าที่แม่งยิงสัก30 ตัว โอ้ จบเกม ฟิลนั้นเลย รีพอร์ตไม่ถูกเลยว่าจะแฮกหรือเสมอไปเนี่ย The Marshals coming มาดู through. ดิว่าวินนี้จะได้ไหมแคมป์4แล้วนะ B4 Step Wait, on wait, through, a little bit too DFM. exposed. Courageous smoke out into, well, another smoke, but Yeah, still. a bit too ambitious from Patman there to try and force his way in with Shroud to step and not expect. อ๋อถ้ามาจากลีจีนน้องท็อปมาจาก FPX ครับ ของดีแบก But as they FPX all ทุก start to แมตช์ fade, so too do the chances of GE. GE ได้ของดีครับ 2 versus 4. You got the flank. The other side of the map, of course, being เนี่ย held ถ้า by เป็นเงียบๆอย่าง Cess. เงี้ยไอ้หนองชิมแม่งดันออกมาเช็คเลย Where he เมื่อวาน finds โด the น space, โดน he แบบ will นั้น try น้อง and ชิน hold สวัสดีครับ And with 30 seconds to go now. ทุกลาวโบพี่กดจน ถ้ามี เมาส์พัง default อ่ะ ได้ Which อยู่นะ GE are going to be able to break into this B site. That is the ได้ territory. จริงถ้าจริงอย่างเงี้ย4-2 ถามว่าดันออกมาเช็คได้ไหมตรงหน้า B ดันได้นะแต่ก็ดันถ้าอยากดันเนี่ย จริง Just waiting for the อย่าดีกว่า smokes to เพื่อนได้หลัง possibly อย่า down ดีกว่า now. ใช่ Here ถ้า the เพื่อนได้ North หลัง getting เนี่ย picked up. คือถามว่ามันอยู่ที่วิธีการเล่นไงถ้า A ไม่ได้ดันมาเงี้ยนี่เลือกเขาเลือกเอา A ดันเลยเอาตัวเดียวดันมาเขาดันเคลียร์แล้วก็ไม่ต้องดันแล้ว B Other than to hope for kills here and there, but way too many targets on the other end. Another round out for DFM, but that's a มันถึงก็มี lot to ตัว go. ห้อยไว้ตลอด Absolutely. กันใน It's คนดันออก a มา massive mountain that you got to try and climb. You got to do it flawlessly. ถ้าเป็น And ผม if you're ผม just ดันนะ playing ผมดัน percentages, ดันเอลโบด้วย as Global Esports ดัน just มันรวบ wait for a big เดิน ult ไปเรื่อย round to be completely ๆ honest ก็ใช้ with A you. ใช้ A Build ดัน them มา all up and then break them down. โอ้ยเข้าแก๊ปเลย Talking about one of the sites around the map to absolutely overwhelm your opponents. คัดน้อยไม่เป็นผลครับ If you want to just throw this map away for DFM as well, you can always reset from a massive เขาอยากจะปั้น ไม่ได้ดูเลยครับ difference. ถ้าเวลาตารางตรงว่าจะดูหน่อย EDG They feel a little bit harder. เอาอะไรเล่นวะเนี่ย They're going to go out guns นี่ blazing ไปแล้ว anyway หนึ่ in ง attempts. ไปอีกหนึ่ง Yeah, wait. 29ยัง The player advantage, the scan of Absolutely. 2 in towards mid. You feel incentivized as May that you need to find something here. Opting not to อุ้ spray ย too early. เฮ้ยเห็น หลังแก๊ปพอดี โอ้โหหลังแตกอะดิ Flash still might อุ้ย have gone มี through แก๊ป though, นิด so หนึ่ง GE
Still looking for their opportunity into the A site. They actually trench on นี่ไง back. Pat โอ้โห comes ยิ in ง with the ยิง kill. ไม่หยุดปั๊มยิงไม่หยุดเลย Onto Sess in a comment. อ้าวแล้วเพื่อนไม่ได้มีพัดเมนบอกเข้าทาง Right angles, but Crystal เรียบร้อย fends เอา out ตัว wide, หมด and GE swiftly dismisses โอ้ a โห BFM คลีน on ชี the ต first อะ map pick ถ้า on เป็นสัก Breeze. 12 11นี่เพนเวนน่าจะยิงกัน40 บวก as a whole, and I got to say for Patman too, right? There's no way that you can just say this map would have been as clean as without him. 32-5 at the end of this one. I'll say that again, folks. Patman has 32 kills. The next closest to him is Autumn on 13. And it's absolutely ridiculous that that comes out. But it just goes to show you at the end of the day, sometimes Valorant can be a one-man army's game, but you still need the supporting cast. And that's what we need to see more from the likes of DFM going into the next map. Reset โดนยิง yourselves ลืม here. ของเลยเมย์ นี่ ครั ถ้า บ มี3 แมตช์นี่เผื่อทำลายสถิติแอดปาร์ Pearl. อุ้ย You have ไม่ to มี find a lot more comfort ลืมไปได้เลย into 3 แมตช์ the แล้ว map next. แล้วถ้า ไม่ 2 มี แมตช์ A มัน lot more ทำลายสถิติ coordination, โอ้ making โห sure we get off on the right foot, น่าจะเป็นเบสเพอร์ฟอร์ and มอน also เอเวอร์ really just maybe look like a bit of a different team. It has to be said. It's also true. May ที่ might สุด be แล้ว able ปักเพอร์ฟอร์แมนซ์แมตช์เนี่ย you know, the whole team to be น่าจะสุด activated แล้ว around him. ตอนนั้น We เม saw ย์ that with Patman. ก็เวอร์ We แต่ก็ไม่ saw ขนาด how นี้ the ปะ team enabled him to really go อันนี้ for มัน some of คีน these เกิน plays, ไง all อั the นนี้ smokes and เกม everything, มันขาด all the quick Die, no. reactions to DFM's hits. It's just so incredible and so amazing that this whole map went by so quick. Yeah, I mean that's got to be กินแล้วครับน้องพี่ไม้ very close to 30 something หา minutes. ตัว I ได้ยาก think there's a อ๋อตอนนั้นเมย์ทำไป5-9แต่มันหลายราวไง perhaps ตอนเมย์ on อ่ะ the cards for อันนี้มัน today. But I don't ราวมันน้อยมากเลยอ่ะ นี่น่าจะเกินว่านี่น่าจะเกิน I 500 want เหมือนกัน scrappy, I want ผม fun, ว่า I want 500 depth, I want length. And we're going to have to เพราะเมื่อ be กี้ครึ่ begging งแร a ก little มัน bit more 500 for กว่าใช่ไหมเลย DFM to bring us that in the next map. Analyst Des. Who's got What do you- Patman Should the be wheel? out. Me. What do you think of this? แต่คิวประเดสน่าจะโคตรเวอร์ เวอร์เวอร์นะ I got แต่ว่า Patman on แต่ my นี่ว่า build เอเวอร์เรคคอมแบทสกอร์น่าจะถึง 500 Wow, you're very smart. I am เดี๋ยว very ก็ถึง smart, but I also have แล้วหลั Yakuza งๆมายิง on my 3 build ตัว diff, so ใช่มันมี I แบบช็อต things ยิง are เยอะอยู่ balanced in this เมย์ทำให้ world. 519 In terms เมื่อกี้มีคนบอกว่า of แพทแมน the ทำได้ Frankie 516 Pat had here, อ๋อ you เดี๋ยว know, they're calling ส him รุป almost แล้ว like a เกิน one-man 500 army. It's so funny น้องเมย์สวัสดีครับ because was that team with May, but May มาไม่ทันน้องเมฆโคตรมันอ่ะ today there are a lot of small moments where like okay that was not very May like โอ้ยไม่แน่ครับ like just วัด shots อย่างนั้น that ไม่ you ได้ครับ เพราะว่า normally would get, but this was an DFM ก็ absolute หนักกว่า you นี้ know masterclass by Global. I mean, that was one of the most 516 dominant individual performances we've seen in Pacific. Ridiculous, 32 and 5 ไม่แต่ from ที่ Patman. แต่ He ต้องอย่า also ลืม had ว่า a ที่ very good game 516 คือ against โอเมน Vapor นะ X on the Omen. ไม่ได้เป็นตัว I mean, หน้า and เดิน I ไป can ยิง see ด้วย why he's performing so well. Like he has น้องเอมิน่าสวัสดีครับ fans on side right now. Like literally, the entirety of the Asia Pacific region is just willing this guy to perform well and wanting the best for him. And I think he's taking all of that energy and running with it in the server. unbelievable 516 ถัดมาที่ DCS. ถัดมา He's ที่ just อิ keeping นดี้ all over the place as well. He's so ให้เวลาน้องหน่อย ตอนนี้ต้องให้เวลาน้องหน่อย คนละโลด้วย Oh, the เอ้ยแต่ Pome. เพนเวนมัน It ก็ just เล่น feels so ได้ easy. He's นี่หว่า keeping into every smoke. ตอน He's นั้นที่ peeping มาแทนเป็น behind เล็ก them, คือ and then แทนในฐานะ every อิน one ดี้ไง he has, it แต่ just พอมา seems นี้ก็ like the เป็น other เป็ก map อันนี้แมปแรก มีดู I อ don't ลิ want ส to see him initiator แต่หลักๆ anymore. น่าจะคอนโทรลเลอร์ป่ะ Coleman, มันแบบไม่ได้สูสีดิ มันยิงมันอ่ะนึกออกปะ unbelievable. เฮ้ย ตอนนี้นะครับ ใครเติมเกม It's บา been โลนะฮะ interesting. หรือเกมโทรศัพท์เกมมือถืออะไรนะครับ สตาร์เยอะบางทีมัน สามารถเติมผ่านเพจวินได้แล้วนะครับ Do เพ you จ like วินกลับมาสปอนเซอร์ คนละ พี่แล้ว คน นะครับ เลย ในบ้านแดงนะครับ You're giving พิน me ด้าน a บน look นะ right now. You're like, ใน oh, ทวิตนะครับ yeah. พาโนด้านล่างนะครับ It's ฝากกดได้เลยนะครับ โค้ดเดิมนะ แต่กดผ่านลิงก์ดีกว่านะมันกรอกโค้ดให้แล้วนะครับ ฝากด้วยฝาก คือ ด้วย ยิงดีจริงนะ แล้วใครยังไม่ได้กดติดตามทูบสีฟ้านะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ต้องดูเป้าคือตอน ทั้ง เป้าแล้วเขา YouTube และ Twitch ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะ So many multi-frags. I mean, he เขาไม่ really ได้ was ใน on ท his วิต game ในท here. วิตลิงก์อยู่ But ด้าน at บ the นนะครับ same time, though, เดี๋ยวใน we have YouTube some พิมพ์ให้ impressive นะ these highlights. Like DFM could not No, shoot I'm back not at this focusing. guy. I'm not focusing on that man. Okay, Patman all good. the postman omen. คล้ายๆตอนหนุ่ม I ๆ mean, เลย Postman Post Pat, I Pat. have indeed Yeah. because today, Don't hide you know on why it, he's hide the on it. postman? Why? Because he delivered He on always time. delivers. หนุ่มๆ เล่น เนี่ย กับพี่เอ๋นี่ Always เอ๋ Always 800 delivers. ได้อยู่ยิงอย่างนี้มันไม่ได้เกินมันแต่ของพี่นี่มันนี่ That was a แต่พี่มันเกินไป เออ Jesus Christ. He really just
บอก was อ่ะที่ in ยิง flow state คล้าย here. เอยตอนหนุ่มๆอ่ะ There's not much you can do really ผมเยอะ from นี่ DFM side. Yes, you can say ฝากด้วยนะครับ นี่ถ้า ซูปสีฟ้าซูปใหม่แล้วนะไม่ใช่ซูปสีเขียวแล้วไม่มีปัญหาแล้ว สาม ไม่เป็นไร รวมกันนะ ถ้าเป็นไม่ได้เกิด ของดีเทียบ around him, to be แต่ honest. เป็นชื่อ Viper Demon It was actually amazing. It wasn't, you know, just pure aim duels. There were a lot of moments where he understood timing, when to push Yeah. the ดูไปเยอะ Astra สำหรับ bolts, when ตัด to ไฮไลท์ push ส่วน it ตัว through นะ smokes. ไม่ไฮไลท์ที He ม has absolutely no fear when it comes to that. And like you guys said, มีคนตัดไฮไลท์ให้ we เลย saw a lot of this happen when he's playing Omen against Paper เอาไปลงเลย and a lot of those frags were happening in that, well, also on
on the waylay, but คิวได้ definitely on the But it 6.4 definitely just seems right now he's playing so confident, so he's คิว not เปอร์ราวต่อ doubting รา any ว of นี่ the คือ first ตี move. ได้ The first thing หนึ่ that งราว comes to สอง his mind, that's ตัว what he does. So Yeah. he's just moving instinctually, and this is when we're speaking โคตรบ้า about flow state. This is what we're talking รางวัล about. คนขยัน Right? ให้ We เขา can หน่อย see he's not second guessing anything, and when he's going for that aggressive play, he just believes it's gonna pay off every time. He already is envisioning what is going to happen, and then he goes for the play, and it works out every time for now. Yeah, I mean, this is the benefit of global esports, just picking up such stacked players. They built on it from last year, keeping Crystal as well as Udatan into this year, and they made even more good pickups. And to be able to go from a team that was underwhelming in terms of firepower to a team that has players that can win you the game outright on an individual basis is something very, very special. Oh, absolutely, and on multiple different kind of roles as well. Now, that's not to say though Global did not have a couple of their own mistakes. Yeah, I just wanted to point out this one. It is the same thing that happened against PaperX. Please, if you're GE, Frost, if you're watching this, yeah, let's not. Can you let start that giving happen him free again, tips? okay? I picked DFM today, and you're Come like on, man, giving I all like- these freebies. Bro, Frost, I'm liking what you're doing with the team and whatever, but this fighting in front of the Viper wall that happened against PaperX and then dying to the Jet again. Like, come on, man. Come on, man. Like a couple of small things. I've been enjoying watching you guys, but I don't want to see this. Come on. Yeah, right, exactly. Repeat mistakes that happened not too long ago is something that you definitely want to clean up. Now, let's talk about DFM a bit, you know, especially about May on the Jet. Yeah, I mean, you can see this is something that I was kind of thinking about, and when I was talking about the ability to go for a lot of contact plays or B plays, you can see that actually executing into the veto or even at times the omen on the off angle is actually quite difficult to try to burst your way into B, and DFM had a lot of troubles doing that. Yeah, he tried to enter into the side, onto the top side of the แอบ pillar รู้สึก there, แอบ falls รู้สึก down, ว่า doesn't have that วีโต้ jet ก็แสบ entry นะแบบ effect เนี้ย that you มันหมาย want ถึงมัน because สามารถ he คอ wants ส to คั go ต in ตัวเอง and ขึ้นไป he มุม can สูง scale ได้ behind เล่น or แบ he บว่า can ไฮ look กราว for ได้ trying to get a kill off the recon. But if you're แต่ just เล่ holding น down or you เล่นไฮกราวได้หมดเลยแล้วด่านนี้ไฮกราวโกงเก็ตป่ะ บอมเอไงบอมเอบอมบีมีหมดเลยไฮกราว ใช่ too heavy to get up คือ to บอม the บี top. อ่ะโอเคถ้า And บอมบี that's เป็น exactly what บอม happened. บีเป็น And if วี it's โต้ happening- บอมเอก็เป็นโอเบนเงี้ยคือเก็ตป่ะมันมีสองตัวน่ะต้องระวังหมดเลย Sorry, continue. Every time, right? So if that's the Sad, worst sad. timing for it to คือด่าน happen นี้ as ไฮ well, กราวแม่ง right? แสบ You're already having a hard time, and you really need your star duelist New to make his record for entry the highest safely. This is SES why you're in a playing Jet. single map. And now you're going into the Oh. veto, which okay, yeah, it's already a little bit harder, and now you're not making it to the top of the pillar either. So it kind of symbolizes and shows exactly what was happening during the match. that Like, is it's a good setup from GE, but then it's also some execution I from mean, I DFM. think Jet just seems like quite an outdated agent these days. Like that's where the waylay is worth its weight in gold. Where you go พู into ดเซ a นเมื่อวาน side, things แค่ aren't going well, you refract บิน down นิ and โค you have เล่น that พลาด second ครับ bump of โดน an โดน an บินนิโค execute. เยอะแล้วก็ Jet, แค่ปิด you're เป็นลง hard เฉย committed. จริงๆแบบแรกต้อง It's ต้องได้แล้ว crazy that Jet used to be the แต่แบบ safest สองอ่ะ entry ไม่แปลก back เพ in ราะ the ว่า day เตรียม with มา the ไม่ดี cloudburst dash แบบ on สอง ascent เหมือน and แบบ things ไม่ like มี that. สเตต Where it's อะไร just แบ like, บ wow, ไป I'm ต่อ nice and ก่อนเลย comfy sitting จริ on ง the ๆควรจะมี mark แบ and บสาม switch or maybe choosing up อัน my ไม่คิดไว้แต่ position แรก to นะ dash. ควรจะมี And แบบ that's สาม gonna be เพียงแต่ enough ว่า time, but the นั่นแหละ game แบ has บแรกพลาด changed. Like that's no เล longer ยอ the อกไป best ไง way to do things. People are so good at sitting close to a smoke, and when you're trying to dash, that they follow your dash and go into your smoke. Like on Haven, people still started doing it so much. JC Vash was one of the first guys I remember that we always used to hold these recon, and then he would shoot it into your smoke the moment you dash into it. So a lot of these Jet players, they're getting so annoyed by this happening all the time. We still see some players playing Jet because of comfort, and Jing also had a really good performance on for PaperX on the Jet. So it's still feasible. You can play it. The A split on Breeze, it's not bad with the Jet still, but overall I think there are potentially better options with some of the double smoker options if you're going for the double duelist. The thing is, we even saw T1. Go watch the start of that T1 attacking side. Buzz was on a suicide mission into B, and to be honest, they were never interested in going B a lot of the time. They were almost just sending Buzz in with Astra smokes and using him as a decoy while they contacted mid to A. Like they even knew แต่วันนี้จะ this เร็ว isn't อ่ะ going to work, แต่ but ว่า at คู่ least สอง it's น่า going จะ to ไม่เร็ว try เท่า and กับ I prefer DRX that game plan, especially when you're playing against the Yoru,ขึ้นละ right? So then you're either going to wait out the 2 TP, so you wait around to like 40 seconds, right? Or you're going to have that initial fake and you hope that the Yoru TPs to the other side and then you hit the weak side, right? So doing it that way makes sense, right? But doing it the way that DFM just did is not the way I think how to play against the Yoru and the Veto. And unfortunately, it's another lackluster attacking side from DFM. ไม่ได้มาดู They ตอนแร opted ก to อะ start แต่ attack รู้ by สึก the ได้ way. เลย They ว่า chose โดน this เฟิร์ส line. โดนเฟิร์สช็อตรัวๆเลยด้วยโดนแต่ละช็อต of their เซอร์ไพรส์ defense อยู่ that's been like the strong side for them. But it's just so interesting. We were talking about this earlier, as you know, we're so early in the season right now, and the meta hasn't been fully defined right now. But we're seeing these different play styles come out. The choice of using the waylay to
together with the chamber or the รู้สึก Yoru, T1 or แบบ using a solo
follow Yoru the way บัตรหมดส DFM ภาพตอน does. นี้ But as we go into Pearl, now this is a map that historically DFM has played really นะ well on. มาเล่นแบบแคบๆบ้างดีกว่า DFM บอก Now wondering ขอ how คืนหน่อย this approach is going to จะ be ได้หรือ as เป they ล่า face against, a very powerful global esports. Well, let's see. แพทแมน DFM บอกไม่ใช่ they ปัญ are หา going for the double ไม่ใช่ปัญ duelist หานะ Leon โอ้ Yoru. แล้ว It's ดู a very แพทแมนบอก popular ว่าเดี๋ยวจัด approach. ให้เลยวันนี้ Crazy about เว this เล comp whatsoever. Yatsiga just had a pretty horrific game on the Yoru though, so he's going to have to pick himself up by แต่ the อูด้งเล่นวี bootstraps. โต้ทุกแมต I ช์จริง think it's ว่ะ a ใช่ map ใช่ that they have Instant lock already Vito been pretty familiar with, so I think DFM should be quite comfortable here on their ดูวิธีการเล่นของวีโต้หน่อยดิพอสคัทยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ด่านนี้ก็ค่อนข้างโกงและเร็วอยู่ GE like at the moment. We're going to be โรเทตหลากหลายยุคแบบนี้ Batman พี่โต back onto the waylay. We'll น่า get สนใจ and to see that once again. And with how he's fragging right now, I can't imagine if they was doing that on Omen. Waylay น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะ he might be in for a treat. เล่นในหอง่ายด้วยพี่โต Absolutely, he's just going to ใช่ double the คือ kills. คือได้เล่น He's เล่น gonna เสร็จ go ตัวเอง even ออกมาได้ faster. กลับมาหอ It's a ให้กลับ really มา promising power ได้ถูกปะล่ะ game for ให้เอา GE ตัวรอ so ดได้ far. Let's see how this plays out as we send it back to our casters. Quack and รอดู Timon. ว่าจะเล่นแบบไหน Thank you very much. เหมือนเจ้ากิโมไม่ได้วอร์มอ่ะเราไม่ ไปเล่น ไปดูส ไป ถิ เล่น ติ หน้าใกล้แทนโยน สามแบบ ง่าย 20 เลย ตัว แบบว่าวางว้าวกลับมา ยิงเสร็จแล้ว That's ก็ตัว probably a bit of an หลบนิดนึงแล้วก็ understatement, วาร์ป but if they did a bit เอ of อ a ได้ watch อยู่ and เสาตรงนั้นมัน research onto ใช่ มี buying เวลาให้หลบ perhaps for GE against Absent, absent. PaperX, ต้องรอดู this is their minds comp. They've just put Same it on thing. Pearl. So I'm wondering right now, are we getting a very rare chamber in the composition for GE as far as Yudotan is concerned when we've got Haven? And are they pushing Vito on every other map? I'd be very interested to see if they do opt to do that. Likewise of when Teo came to the mix last kickoff, we've got just Teo merchants. Do we right now have Yudotan as a Vito merchant? ดีพิสตอลราวดี Hopefully กว่าหน่อย not. I don't think. I believe Yudotan is flexible enough to play other things, but right now just going on the offensive, starting off on the defensive side as well. รีโหลดโหกลางสนามรบ So much control over mid. รีโหลด Yep, โห they ด are จัด not scared to take fights whatsoever as the chokehold is popped over at the B แลกไปคนละ side. หนึ่ The ง rest of นะ the utility as well, just zapping away as the clone was sent in. Autumn on that call took his gate crash to back this up. ของข่าวแล้วถอย Yatska would very much like to find some good timing against Autumn right now, and I don't think he's going to find เอ้า it. เฮ้ย Decapitation. โอ้ As GE will hold player เป็น advantage เรื่อง space, in สอง space, ศูนย์ space, up, 2-0 ครับ forward. สงสัยวันนี้ไม่ใช่วันของยาซึกะ Rotations for Patman as well if มุม needed. อร่อยหรือเปล่า A perhaps ชิปมาเรียบร้อย ยัดลูกแล้วนะ ค่อนข้างวัดใจ Not นะมุม seeing เนี้ย anything towards A มุม main นี้ or ชิป B, มาได้ so you're quite ใช่ clear that these guys might be taking time to re-clear Yep. middle. GE is quite Yeah. aware of this because Yeah. Yudotan is Oh, prepared. shit, Unfortunately, goes down to man. Akami's pistol. ส่วน He was เทพ very committed there. No bailout 2-3 strategy, so he's done well to find one. And you got to remember how ดู he แลเอา had ท่ามา pushed เคลียร์ all ลิ the ง way ละ through A main. Now Patman spots out where Kaide is. หลัง เอ ดู ชัวร์ครับ ต้องดูตำแหน่งสองคนแล้วอย่างงี้ เอชัวร์ครับเพื่อน Got a player advantage. You got this flank. They can come on through. Although as I say that, เฮ้ย what do I know, right? ไหล Patman เข้ามาแล้ว finding the line เฮ้ย inside does have a bailout scenario. But he does ผม die. Quickly Ah. read. Javi thankfully มี does ดาวหนึ่งดวง arrive at the right time as well, though. Akami now trying to stick the spike ไม่ down. ใช่ด้วยรอเพื่อน Meanwhile, GE just looking for the angles. Let's get Autumn involved in this Good fight man. as well. Pop flash right Ui. off the top. Close Ow. range though, so Akami Ow. still has a chance, but sooner rather than later, maybe running out of ammo does have the chance to reload. Still though, มันไม่ยอม unfortunate นะ circumstances as Javi managed to get one through his dome. กำลังคิดอยู่ว่ามันจะดูดจังหวะวางบอมเลยหรือเปล่าหรือตรงสตัน คิดเหมือนกัน GE gifting him a couple of 1v1s in the mix doesn't เพราะ get มี the ดาว job อยู่ติด done, ตัว so หน้า we ดูดแบบ continue ดึงออก where มา we อะไร left เงี้ย off for Global Esports on the last แต่เลือกจะเล่นรอเพื่อนไง good ideas to begin เกือบไป on เหมือน this กัน map as well, right? I really have a feeling that the game plan from Global Esports is to always on the defensive side push somewhere. They are always going to want to try and Interceptor ที่ find อยู่ some ด้านหลังส space กรีน in มาก one side of แส the บเหมือน map กันนะ or in ยิ the งไม่ได้ middle ด้วย and then adjust because of this double TP comp that they are running. เดี๋ยวดูอีกทีดิ Such ไอ้ flexibility ที่อยู่หลัง to ตรงไซด์บีตรง almost ที่ be เมื่อกี้ที่ปี everywhere นขึ้น all at once when they need, give or take like คือถ้าคุณ a จ่ายสกิลไปตรงฮอ 4-second, 5 โดน second ทำลายหมด window เลย for some running. อ๋อ เออ Which is เมื่อกี้ที่มันวาง นึกออก Doing แสบ it อยู่ again. Up towards A main. อ้าวไก่ตื่นเลย อุ้ย อุ้ย From Autumn Ui. as well, and he Ui. does find one through this. ดื้อเล่นดื้อ Oh, He's playing weak side at the moment, but he can get hungry for the kills as well with the TP to get out. Do like the GE push A main as well. You recognize that it's just up against the pistols at the moment. As long as you recognize where the gaps are in your own defenses, you should be all good. That's why you can see some Like rotations connect from without it, Crystal over towards back of spawn. Just make sure that there's no water pushes to come out. Autumn
looked for a flank for a couple of seconds, so they are picking up what gaps could be แท็บ coming อุ into ด้งไปไหน play. อะ
หรือต้องทำลายไปแล้ว DFM are gonna get น่าจะโดนทำลายแล้ว situation ตั้ง where แต่ they ต้น can try and bully their way in here, get a plant. Perhaps it's สงสัยครับ though, you'd แอด assume. เมน Yeah. เวลานี้ต้องมา Quite aware, so does confirm at least just a little trinkle of information. At the same time, though, got Yudo, ต้อง got รีเทคว่ะ Crystal right around the corner. So they do get the plant. Sharpie from Pat. โอ้ยคม พัด คม We'll give him that. G ไม่ห still ยุดครับ feeling comfortable enough โอ้ to ยังอีกเหรอ for the big challenge on the duels. ยังไม่หยุด There ยิง they อีกเหรอ go down. แอดเมนบอกขอกู้ได้ไหม Wallace มี round อัน come ติ out แล้ว from Global Esports. ลั่นที่สุดในชีวิต ขอกู้ได้ไหม Wait บอมอยู่ไหน for the bonus, essentially, after the pistol round does very narrowly go their way in the end. DFM, time to showcase what you have prepared for us on this map. You decided to pick Pearl into this veto. Yeah, they did take that previous one against Genji as well, but that was a Genji that wasn't looking too familiar. 13-10 at the end of the day in that series, though, from DFM. Right. Challenged a little bit. Some tape to watch to figure out how things go. It was the attacking side that they started off with the pistol into the bonus on the third. ได้ไงเห็นป่ะอินเตอร์เซป Slight เตอร์ little ตั้ง giddy ก่อ up น from Genji, if you remember, but they did แก้ lose ไม่ the ได้ half. แสบ So บอกเลย we'll ว่าแสบ have to wait จัด and see on their weaker side of ของ Valorant ดี at the moment. This attacking side into a 3-stacker. All มันเล่นหลายจังหวะอยู่นะ มันเล่นสกรีนเสร็จไปเล่นฮอเล่นทาวเวอร์ breaking through. ใช่ Unfortunately, two players แล้ว will go สกิล down. ที่สาดจ่ายมา Autumn เพื่อ with ไล่ this คือโดน alpha ทำลายหมดเลย forced to reload. That takes นั่งเล่น time. ง่ายเลย Yeah, Autumn was the one that was spotted here. I think Crystal was too, perhaps, but it's the good settle from DFM with the player advantage ไฟ now. แรกแอบเจ็บว่ะจี Feel safe as Yudo Tan that you wouldn't get Ooh. flanked. So that's a duel that was very needed for Kaide. Should be an easy close here for DFM. Still got all those players up. Little bits of utility still online. Akame possibly to drone in through. แบบนี้เหมือนจะนับ1ไวครับ At least with numbers advantage, but we'll see if Autumn's Outlaw could do anything. Yeah, did finish off Yatska, เว finish ลาบอด Cess. ทำงานรู้เลยมา Can you play a little bit of bait and switch and Plian draw lại the lên đi aggro em. away from Crystal, perhaps, to get on in? โอ้4-2 แอบยากครับ Waiting for a ยากไม่มีสโมก ปืนเสีย DFM เปรียบด้วยดู though ดิ elect to hang all the way back towards main. No reason not to play from there as well when you've got some recon availabilities from Akame. You got the nanos that are going to chip them down. You got the, ยี่เป็นแบบจ่ายสุ the ดอะ gravity well as well. มิชชั่น impossible อ่ะ You just got a lot of win cons here for DFM. คือแบบไม่ประมาทเลยยอมจ่ายดีกว่า Positions from ไม่อยาก Yatska. เสียปืนด้วย They're all the way out back. โอ้ชัวร์ So quite comfortable to just look towards the spike itself. DFM ดูด listening for the tap, waiting out the utilities, taking off the Okay. recon, Tatay nung. instant trades, Tatay nung. instant kills coming through from Kaide. Yeah, again, there's no reason that you should be losing those situations for DFM in that bonus round when you do get the advantages and settle on down. This composition can definitely lead into ไม่มีนะ some ดีม post-plant รายชื่อ strength, which we 71 do need to see from DFM as well, but that is going to be provided they get advantages into these sites. They set themselves up for the สายออกมาแล้วเหรอ because if ไอ GE are gonna ของ give ไทย them พวก a lot เนี้ย of challenges in ยัง the ไม่ได้ดู early เลยอะ game, are they going to lose a couple of these players that do make it more difficult to try and find closing in the rounds? ถึงไม่มีอันตินะ Very close to a couple of big มีแค่ ults เกื for อบ DFM too. เดี๋ยวจบนี่ไปดูสายนะ คอนโทรลออฟหน้า A นะ Towards the B side elevation for Javi. Drone's going to ping him, so that should be the freebie ult. Or ต่าง if คน they ต่างแต่ want คอนโทรล it, ออฟ just อะ do due diligence and clear all your corners first. With how far you are up, get that lockdown อย่างนี้ available โลบไวครับ and get the Hunter's Fury off the plant. GE Or just kind of waltz on through and really Yeah, settle down. don't care about the orb, sure. Wow. It's fine. เอ้ากลับมารวมนี่หมดเลยเหรอ Okay, Akame โอ้ will โห be ดันไปถึงนู่น Hunter's Fury to play post in this 5 versus 5. Every single member of GE Yeah. going to be coming from แต่ the มี spawn คอน side. ฟิกไอ้นี่นะไอ้คอนเวอร์เจนพลาด paths possibly set things up. Hunter's Fury deployed. โอ้โหไล่ฮอไม่มีใครอยู่เลย Pass เออ clear เศร้า out เลย falls. เหงา We'll เลย see where ไม่ the คุ้ม light เลยอัน speed นี้ lands. Unfortunately, two Oi. Patman's death, but Oi. that will be the มา highlight หมด for everyone else from GE. Now executing on Yasuka. the site. The trades coming through from Yatska, but there goes Autumn as 2-1 well. เฮ้ยเดี๋ยว Yatska still Oh. alive. Wait. Gets onto the diffuser. Now it's 1v1. Autumn อื้อ trying หื to dance อ around เกือบ and get the kill at the end. ใครดั้งจุ่มนะเมื่อกี้ Very narrowly though, however, I think that was a bit of a Kitao. misplay perhaps if I was ตีมือ to สักทีนะ pinpoint ตั้งจุ่ม something เลย from Crystal there. 2 versus 1. หน้า You ตี do จริง see ๆเลยเลข4ไม่ from the เอานิ้วไหน spotto กด from เนี่ย Autumn how close Yatska actually was there. You go for the tap, it looks like the call was to go for the half defuse and a พี่ว่าเพื่อน protection, but ขับ Autumn ให้ was ไง also ผมว่า caught in นะ a เนี่ bit ย of a transition. จังหวะ He มัน doesn't ปะ have the ทะ right เร็วไง angle.
would have been a very workable scenario for Yatska to be able to find that ถือว่า round. อ่านขาดอยู่นะไอ้ DFM อ่ะไม่มีใครอยู่ฮอ Damage เลย from the Hunter's Fury as well, doing a little bit here to assist for the squad, but at แต่ the ว่า end สุ of ดท้าย the ก็ day, Valorant ท้า is แพ้ played สู้ on แพ้ winning rounds. เต้นไม่ออก And DFM are วันนี้ดูเงียบไป sorely เลยนะ missing them currently. โดนดักไปเลยแบบแรก ได้เต้นตอนเริ่มอยู่ Close. It's unfortunate. At least the ults have come online. Some of them, yeah. But how much favor do you put in the lockdown, perhaps being the มี be คน all ละสอง and อัน end all ติ to นะ gain you entry in towards one of the sites? Can Yatska ไม่ยิงหน่อยเหรอ similarly do the same with the dimensional drift? It is a lesser buy for DFM. ดูเหมือนการใช้สกุล scenario, สกิล which if GE สั win, นติอะไรมันทำพัทเทิลมันดูดีอยู่นะเมื่อกี้ themselves up with a bit เฉียบ of นะ padding on their own econ as well. แบบมีอันติ So it can definitely ดี be เท a คบี time ต้อง for the ทำยังไง map to have หน้าที่แต่ละคน a great start to the defenses for GE. Cause some worry for DFM, even more so from what we saw from the last map. Or if you somehow come away with a thrifty สื่อ S สารกัน round ดี here อะ as น่า DFM, จะคุยเคลียร์กันอยู่ maybe be able to come out with a good attacking performance. ไอ้นี่กินแมวตลอดเลยนะ Hoping for at least Yatska is just eager to find a shot with this นี่ outlaw. โอ้โหกินแมว 25 หมดนะแถวเนี้ย Still sticking around. Ui. Oh no! Crosshair placement slightly thrown off. It's just going to be go time for DFM to bully their way into the site as Oh, well. lovely. And all the arc pressure already established. They are in. Which means it's a really sticky situation for Oh, GE. hum, At hum, least hum, getting hum. the planter down. อัน But ติ at the ป่ะ cost of Patman's life. เขามีล็อกดาวน์แก้ดิ Divide available. Everyone else arriving soon Yeah. enough up towards ปัก Flowers. เลย They ว่ะ begin to push ยั up. งไม่วางก็ปักเลย Lockdown though. Do you go in deeper? May prevents that from happening with the off angle. Oh. Slides on up. And it's going to be Ooh. Yatska landing down the final shot. ไม่ง่ายครับ Not แบบ a นี้ thrifty, but you would kind of be, you know, seeing a little argument with two of the classics, but the Outlaws doing a lot of the great เสียล็อกดาวน์เลยแบบนี้ตาหน้าต้องสู้ในซ้ายอย่างเดียวนะ quite a shield Well, I mean, equipped cause of the GE UI. members there, some regens in there and some ทางมันเล็ก 25ers ไง that ผม the ว่านะ Outlaw does flourish against. ใช้ไฟพาวเวอร์ Sharpies เข้า from สู้ Maine ได้ as well. แบบ Effort by เล็กๆเลยอย่าง the เงี้ย team of DFM to get the job done there. I was talking about a scenario that would bring a bit of stability to your economy as GE. Well, now you got nada. เมื่อกี้ Now บี you ทมัน gotta ใหญ่ play ไปหน่อย for the full save. We'll see how DFM pilots this round at least. Up Yeah. towards middle now. Focal point on that, just Yudotan. Again, no way to get out of a sticky situation as GE ทันเอ going to be progressing up through A main with 3. That could be the PC go signal รู้แล้ว for ว่าดัน DFM to push down Art. No, hanging back. โอ้ถอยมาเคลียร์เลยว่ะ Looking to take the fight against the classics. Oh, Crystal has just been ditched by his teammate. Two of them, in fact, or rather maybe put himself a little bit too far forward in a bit of a miscom. Hopefully we do see that patched up a little bit later on buys. Autumn does well to get เปเปอร์เล็กอยากได้อินวีครับน้องอเล็ก There's an opportunity for you to try to get a freebie on the Yatska. This is where things could get a little bit wonky, Alex my friend. Sano Oh, Timberland okay. เก่ายังไง At the end, but Nakami is still able to take down Autumn ทำ now. ชั่วนะเมื่อกี้ With the outlaw that Yudotan just picked up, what can he do? Oh, if he hung around for another split second, he would have had that line with the way that DFM peek around the อ๋อ corner. เมื่อกี้ใครเดทมันตายตรงหน้าเอนี่ว่าป้อมมันเลยไม่ทำงาน It's going to be a bit of a B หรือ play ผิดไซส์วะ for มันเลย DFM เดิน here. ไปแฟงได้เฉยเลยเมื่อกี้ก็เลยงงว่ามันมีป้อมไม่ใช่เหรอ To look towards what they previously did, they were a heavier B-side Lupit team side. on the attack. จ้าเอ They had เจอเพื่อน 5 over there compared to 3 at B. ไปหามากถ้า with เมื่อกี้ their พลิกมายิง plant เพื่อนทั้ง style. นัดเลยนะ โรคหลอนแล้วอันนี่ Which does inform to how kind of want to play things, planning towards the back end. DFM continuing to peek on through. ได้เล่นนะ Honestly, เนี่ย this ไป one you're เล่น just planning not to lose any more ได้ rifles ปื as น DFM ถ้ายิงได้หนึ่ really งนี่สู้ solidify แน่ some of that economy. Try and string together buys on buys and afford to have a couple of losses here and there because DFM are going to have to really challenge on this map if they want to try and win anything flawless ปืนมันตก on the ไง attacking side. I know it may be a bad idea to just hold this gun for Harvey on towards the next round, but again, see โอ้ what แต่เสียเว damage ลาไปเยอะแล้วว่ะไม่ทันละ do. Playing safe for now up around the spike. Ui. Little movements. Barrels spotted. ไม่ทัน Yeah, ยัง that's ไม่ it. ทันละ เซฟด้วยเหรอ Not going to see Okay. anyone peel away. Hold on to that gun as Harvey into the next round where you know, a ผมว่า couple ปืน of ults อะไรอย่างเงี้ยด่านที่ to มันเป็นแบบ play ซอย in with แค for บๆมัน GE เล็ as กๆ well. เวลาปะทะโอ้ May มัน with เก่ง the ไม่ดีเป็น overdrive where needed. If you do want to get a little bit ใช่ jumpy in the มันเป็น server. สิ่งที่พี่บอกต้นปีที่แล้วน้องเมฆ มันแอบใหญ่ไปหน่อย Equal scoreline.
ปี 3-3. ที่แล้วเชียร์กุชชี่อยู่กุชชี่ไป RQ Is this going to be a turning point for DFM to really ยาสึกะบอกอ้าวป้อม see ไม่ what ทำ they're งาน made of in the server today against Global Esports? Otherwise, risk dropping down into an elimination run in the lower bracket. Okay, I just prowler, just fake. Wait, flash. They flash out, flash out. Guys, it's neon ulti, will be split A, fast split A, should be fast split A. นี่ทีมที่คุยกัน No, no, I'm so far, I'm so far. They're not coming, they're not coming. สนิทกัน It's ที good มนี้ read though. It's good recognition there from คริสตัลแลบ Crystal. ไม่พักเลยเมื่อกี้ Could be a split ส A. กิลมา For ที the แลบ moment เล in ย time it was, but now you got a bit of this mid-doors Uy. pressure from DFM as Autumn แน่นอนอยู่แล้วคน moves นี้ Cess ครับ from the equation and แล้วเสีย Pac-Man ส does โมก well to ด้วย not overplay his hand. DFM ยากเลยอย่างเงี้ย Gotta admire how they really calm their nerves เหลือ down แค่ after ยืน the กัน initial ดีๆนะ contact. GE ตอนนี้ Just long enough คิว to จัด find a shot. Now extra มัน information off โดน of บังคับ it. คอน Now แทค you ตอน can เนี้ย DFM definitely อะ confirm it's going to be a split A. So Yeah. Pat just waiting Do to man, strike do while man. the iron is หนึ่ง hot. Down goes เอ้า a couple players from ช้าไปหน่อย DFM. อ้าว Heidi and May able to answer พลาด back. พลาดพลาดพลาด What cost though? มี Their อันตีเบรก health อยู่ incredibly low. Yeah. แต่เจ็บหนักหนึ่งนะ Susceptible to ใครเด็ wall ก bangs and also open lines of sight. And now you just need to not play this round essentially as Crystal from here on out. Wait for your team to come. Don't give May an opportunity for the 1 versus 3. He's going to try and do it with the time that he's got in his hands. Ui. There's the first Ui. one Ow. second. Ow. This is why I say you have to เดี๋ยว play 3 versus 1s as a 3 เป็น versus เรื่อง 1 because this is what เป็น can เรื่อง happen. Crystal will now meet with May at this B site, but will he get here earlier than May น่า thinks? ใจป่าวะ น่ากลัวน้องเบียร์สิ That's what it comes down to. He says relay bolt, of course. He just pops overdrive. Continues to check the เม angle. ย์วายบอกไม่ทงไม่เชิงแล้ว Tough shot for Crystal. แล้วรีเวอร์ชันปะ So โอ้โหแล้วรีว่ะ จบเลยครับ Relocated เวอร์ชันนี้ into the link though. สงสัย Crystal ปะ here. สงสัยดีเมื่อกี้มันสไลด์ไปขวาน่าสงสัยอยู่ Does he? แต่ไม่รู้ว่ายังไง Clearing holes. Gotta look long. Overdrive ดูอย่าง expired. นี้เสียเปรียบกว่าคิด Vandal เต้า in hand. อืม Not ยากว่ะ good for May, Yạc but vậy, it's an ừ. angle that he can swing out and spot. He's gonna go for it. ยังไงก็โดน Crystal's Ui. onto it. Oh, and just it goes so perfectly. Red Bull clutch โอ้ comes up ย even มัน for มัน May. มูฟนี่แล้วด้วยนะหลบแล้วด้วยนะ Exactly why, my friends, you have to คือ play มูเมื่อกี้พอหล very บแล้วถ้า careful เอ in this ถ้า game บีลอง and ไม่ออก not มาก็รู้ give แล้วพอรู้แล้วว่าอ players ยู่ตรงไหน clutch moments, not slip up Ui. in important pivotal situations. May has dug extremely deep. I would say May is playing like the May of old, the May we come to expect. We haven't seen that อันนี้น่า too จะไม่ระวัง much from him so far this year. เจอจังหวะเซอร์ไพรส์ว่ะเมื่อกี้สองคน That's going to be a kick up the butt for GE. You would ไม่น่าเลย assume สองคนอาร์ตอะ as a timeout will come มือ around the ต้องมี corner. ใช่มันเหมื May อนกัน getting ไม่น่า away ระวังกันเหมือนกัน with that ยังไงถ้าตัว round. แรกตายตัวสองคนเทรดได้อะเหมือนไม่ได้ DFM's ไม่ได้พร้อม timeout ยิง though, because if they called it early, it could have been. No, it Fully. has to watch over towards the art play, and Yudotan has to watch over towards main. Just finds the wrong timing and the wrong spray. A little bit frazzled when May is jumping around with Ko coming down at the art lane. แย่ So, แล้วจีแมป bit ได้อย่าง unlucky โหดแบบนี้เหมือนจะ for GE there. Reset to the pistols now. โด As นนวดเหมือนกัน DFM, นะเนี่ย as I said, แต่แบบนี้ก็แอบกึ่งบุกอยู่ do really well on this attacking side. They should set themselves up for a good close on this given defensive history. ผมว่ามันกันอยู่นะ ผมแบบรู้สึกว่ามันแอบโรเทตไกลอะ Trying to set on even more, but there goes DG. คนนี้ก็ยิงไม่หยุดเหมือนกัน Trains ห all ยุ the ด way ยิง up ไม่ mid. ได้ Steal a gun from Autumn. หยุดจริงไม่ได้จริง So we'll see what he wants to do with the Vandal. If he is going to be the one to hold it, there's going to be a question mark ผมว่าเล่นว่ะ in the server to see if you want to consider dropping an ult here for ว่าออน GE ทำ as นะ well. อันติหา If they ปะ get another kill, absolutely. Oh no, but Yatsuka just goes them all down. Yudotan, ไปตั้งแต่ a โค้งแร slash ก trade right at the end of it. Still though, May comes cracking through. มาด้วยความมั่น Just ใจ on him อ่ะ and already revealed by the decoy. Tries to slow him down with a relay. May stays on top. โอ้ย ถ้าบอกว่าจะเล่นสักหน่อย Just as easy as he walks เฮ้ย through. โอ้เกือบอยู่นะ Possibility, good push from Yatska. มีพลาดอยู่ Double นะเนี่ย down, they line up. Easy as you like it, swatted like flies. Now the guns will be back for GE. มีภาพอยู่
This is an important one for DFM. You win this one, it's going to extend you on this attacking side. Reset GE yet again. You'll take the half. You'll look to คือมาเล่นกันดี go อ่ะ further. ตอนแรกนึกว่ายิงกันไม่โดนที่ไหนได้ See ไม่ an ถนัด operator being brought out for GE as well. Doesn't feel like they've really acquired it thus far, but economy does permit it now. Yudo-tan to pick that up and hold the B site by himself. ช็อกดันเลยวะ Effort มันจะลง by ยิง committee over at the ไอ้ A ที่ทำลาย site. แล้วกับดักวะ Batman finds the kill, ไม่ courtesy ลงดีกว่าลงเลยวะ of the supporting ไม่โดน Crystal. ลงไหนไม่รู้แต่ไม่โดน Backup of Autumn as อ well. งศาเหมือนลงอยู่นะ GE love to ไม่รู้ lean ว่าเจตนาลงไหน these 4-1s, 1-1-3s อาจจะ for เบี้ยว the นิดนึ initial งนะ get-goes. แต่ว่าแบบมันไม่โดนเต็มที่อะกล้องไม่ได้จับเลยไม่รู้ DFM sees a slight gap into its middle, comes back into re-clear. Yudo-tan whipping the shot, so unfortunately it's a back off the line, but GE will continue to push out of art. Relay bolt as well comes in. ยังดียิงได้ To go for the chase because Kaide has managed to sneak up around the Well, back. okay, Barrel's been spotted. The first player goes down. Hobby has to shoot himself out. เละ Not เท good. เลย GE Which leaves the A site open and ripe for the taking. Yudo-tan missing that op shot is really problematic because the น่าต้อง timing เซฟออฟ was กระ found บอก by นี้ครับ DFM to get that flank and there was just zero awareness from GE committed by pushing in towards Art. มีอันติให้เล่นนะ แต่แบบ Idea that โดน anyone เขา could be coming from ลื้อ main as ก่อน well. เนี่ย You're ไม่ just ได้ so เล่นเลย vulnerable in that situation. Yudo-tan even popped the evolution here to get that health up that he did lose, so you no longer have access to that going into the next couple rounds. หูแล้วอันติดีเป็นเวลาจะวนกลับมาแล้วไง I mentioned that that was an important one for DFM to weather through. They have firmly found themselves in the driver's seat right now in terms of economy and rounds and future trajectory as well. Buys on buys. รีเลย์โบนี่มันโดนคันเซิลป่ะอินเตอร์เซปเตอร์คันเซิลเหมือนกันใช่ไหม โดน แม่งโคตรโกง Pretty comfortable. ทำไมมันโหดจังเยเอ็มดันนี่ Yudo-tan will hold on to the operator for the next round. บอกแล้วโค้ง What เล็ the ก choices look like for ๆ เชื่อผมดิ GE. จริง You know, sometimes you want to combo a couple of these ultis off the rip as well. See what you're going to be able to do. ๆ ต้อง You เล็ก want อย่าง to หนึง try ผม and deploy อย่าง the หนึ่งด่าน convergent บีผมว่า paths ที่ไม่เก่ง perhaps เพราะว่า in มัน the เป็นในยุค get-go. ของมัน Slow your บีมันถูก opponents. นำออก It's ไป not ค่อน gonna ข้างนาน be really a way บางคนที่ that เติบโต DFM มา can จาก get Ascension out of ที่ that นำ if เข้า you มา are บางทีมัน caught. ไม่ได้เติบโตมากับบีทไง And I kind of lick my lips if they did decide to deploy it แล้ว over ให้ towards เวลา A main ทุก at the ทามมิ่งหน่อย moment, ชั่วโม but งบิน it's going to be more of a mid deployment for global esports. สแกนหน่อยนะขอลึกเลย Take protocols for this one. โอ้โหแล้วเขาเข้าหน้าไซต์ซื้ออาร์ต Secret unexpected by May. Hunter's Fury starting to rail ทำมา on พอดี in by อุ๊ย Akame as well, looking to find some chipper damage. The flash in is gorgeous. The trades need to start to come out. This is where it gets a little bit upside down for DFM. It's going to be a flash from GE though, and that's exactly where Patman will strike. 2 down in the ground alongside Autumn at the end. Well, that's striking where the iron is hot, but not for DFM, who were hot. That one feeling a little bit heavy. GE at the right spot at the right time. ผมเพิ่งเห็นสกินคนไทย Trade by Pace. สกินไหนครับ Microphone activated. Not even at the cost แล้ว of ปื any นโคตรน่ารัก ults อ่ะ from Global as บอ well. ลพ่ายมา Nicely done in the battle of the scrap here earlier as well, right? Couple of content pieces ago. Everyone thinking that GE aren't going to be sharp on the aim. Everyone thinking that Varel were going to be able to out aim them. People thinking that DFM are going to be able to out aim them. They are thriving in a couple of these moments. But DFM showing more in this map already as well. Can they maintain a lead on the exchange of the halves? So Autumn to be tested over at B. A marathon for the team to help him. Such deep line to take. It's going to take quite a while. The rest of the team Ui. piece together what is Ui, happening ao across the tham. map, but there goes the exchange, and instantly DFM wants to pull out. They want to get that spike down. Patman, Crystal. แล้วเมื่อกี้มันได้หลบแล้วก็เป็นเรื่อง And remove health and audio. ทามมิ่งวาร์ปมันไม่ดี Has อะ to ไร be เงี้ย an angle you'd มีสอง assume อย่าง to อะผม drop ว่ามัน them ถ้ามัน together here. ถ้ามัน There's the คำนวณ first. มาแล้วถือว่าเก่งแล้วนะ And the เยเต็ม second. คำนวณว่าเหมือนทามมิ่งบัฟจะหมด Perfect cover so much. The C's and Ken everything bij wa. connecting too. ด้านนั้นก็เกินไปแต่ว่าบางทีผมว่ามันก็อาจจะมีคนนับนะ
ช่วงต้นเกมประมาณกี่วิเริ่มเล่นได้ Around the end of Cosmic เมื่อกี้ Divide. ได้พอ That's ดีเลย exactly where DFM plants their feet down. Just Patman left. And down he goes. The final domino to fall. 7 วิน weapons for the right position as well. เจอนี่สปิด Slowed, hugging the Cosmic Divide. Shorty's that close range. Get that first shot out. น่าจะไม่ตอบหรอกครับผมที่ว่าออทำ Should be good. ได้พกก็แบบกลับมานะ The layering of those ults as well just does not really work out for GE. They can't get through it. That's why I mentioned the Cosmic Divide. Perfectly timed by Cess, in my opinion. No way that both of those ults are getting all 4 members of DFM. You've got to hold your angles together properly. 3 versus 1. You don't drop that too. 7-4. Last round of the half now. There will be buys for everyone in another extremity fight. Interceptor scares you away for now. GE hold the A main space immediately. DFM alter. คอนโทรลหน้า A Go to take mid. I've got a really good idea of G's intentions, so please spread thin somewhat for now. Ganska's able to get a bit further in towards Art here. Pop the chokehold. เคลียร์เล Draw ย some eyes for Global over there. Oh. He's got the operator, so Patman does need to be careful as Autumn drifting for himself. Spots out some little information around. Not enough, though. Chokehold on the floor. You're going to try and bait this one as Kaede. Draw Patman to peek straight into the crosshairs of this operator. Meanwhile, May still continuing to check around A อยากรู้ main หรือ as เปล่า well. Time มี is แท็บ slowly อยู่ ticking แต่ตอน away. นี้เริ่มอยากรู้แล้ว ตอนแรกก็ไม่อยาก อุ้ยโอ้โหทำนี่ไง Timing on that one is very atrocious and unlucky. Well, นี่ it's มันจะ gonna ตาย end ไม่ in ถึ a งพลาด split. ครับทำมิ่งแบบนี้ G calls it too clearly. Yudotan tries to track on it. He does. ออกเลย Goes in with อุ้ย light แข่ง speed. It's ด้วย bait พี่ and ซี switch ด tactics. That's the Cess spike. gets fallen. 30 seconds no, left. The Jatoshi. Kami comes back through. Manages to pick up the spike. They go in. They get the sight. Shorty's a hand. And they're looking to hunt down remaining G players. But here comes Javi and Autumn from Flowers. 2 versus 1. It's all lined up perfectly. 10 seconds left as well. Yeah, baited. 10 seconds Just got to listen out for it. Slowly trying to creep on through. And it's just perfect enough for Autumn to find the headshot. Yeah, a couple of moments in that round for DFM that could have turned it in towards their favor. The operator of Yatska getting betrayed a little bit there. 5-7 เนี่ย Got ถาม nice มิ่งนั ideas ส from กาโค Patman ตร to แย่ dash เลย in towards main. You've got some aggro being drawn and the secret play where the shorties take their pot shots, but you're not expecting Harvey to be at the Flowers line. 2 versus 1 as well at the end there. Played nicely by GE. Going together no matter plant or fake. That round certainly could have been either teams at either moment. But I will have to say, 7-5 for DFM. If they're able to pick up the pistol on their defensive side right now and get a good start, we may very well see map 3 split. That's still a sizable if, though. Pistols so far have not gone their way. We shall see. Shall see indeed. I wonder. At the moment for May, you did คู่ต่อ mention ไป that DRX you 2-0 wanted to play against GE T1 on a แบบ stage the best team interview ไปแล้ว previously. After map เดิน 1, อีกอ่ะ ได้อยู่ บัตรสภาพไม่ค่อยดีตอนนี้ same sentiment. สภาพ I don't know, man. สภาพ But ดี right บัต now, น่าจะไม่พูดนะ maybe แต่จริงๆคือ ถ้า Of the class that he got from บันเจอ before, เกาหลีเอง yeah. อาจจะระเบิดฟอร์มก็ได้ Still แล้ว feels เราก็เจอหนองชิม good. ด้วย I เจอหนองชิม ยากมากตอนนี้ might look to play on the Yak attacking side, especially with competition that ช่วงนี้ they บัต have. หลับ You know, we mentioned the TPs from before, but this one really calls to mind whatever happened on Bind against Paper X, right? Yeah, That Waylay. I mean, when you've got this Waylay Yoru, if you're angling for a bit of a B-side play, you know that Halls is going to be attempted by the Waylay or the Yoru 99 out of 100 times, right? Generally, they're going to try and dive in towards there with some sort of slow flash combos, some altercation there. So are you playing that for the expected traps as DFM? Are you playing outside of that? There's a couple of options that they just have to be aware of. The Sentinel utility is going to be over there for the beginning for Kaede. It's going to be the weaker side พิส of ตอลเรา B. ต้อง The footsteps ต้อง will ได้ already ที be heard. You got to จะเล่นง่ายหน่อย run on over if you are DFM currently to back this one up. It's all 5 for GE. โอ้โหถ้าไม่ได้นี่ Best ฉีก into this ไกล B เล side. ย Yeah, if there's anyone who can run, it would be May, but he's got a shorty right Oi. now. So straight on through, GE just strolls into the site. Udah Jessica. Yasuka trying to hold off back off the TP. He does manage to get a couple good เอาไป digs. 2 Still though, เอา you ไป know, สองว่ะ up for เข้า the ทุนเลย exchange. 3-3 Right now, as the skirmish settles, วางปิดต้องเล่นในสายหมด May has to just try to jump on in here with this shorty and be a little bit of a Voilà, bait for the shorty. team.
Oh, it's going to be so risky as well. He does have the relay, though. Oh, manages to do it. Zest to add for cover off the top. ซีดเรียบร้อยครับแบบสาม Unbelievable pistol retakes coming through for DFM. ลูกซองใส่เกาะเป็นเรื่องเลย The waylay, the Yoru are going to try and get into the back. You just play that one as best as possible. You buy time for your team to get the rotations over. You find a kill. You find some extra damage there with that Ghost against Patman. Good. Generally, these B-side takes for a comp like this are going to look a little bit more one-dimensional for GE. I definitely feel like they're going to have to play a little bit more of the playbook for the splits coming out into this B-side. เปิดสวยนะ You ย call ส it. กัดแม่งซ่อมให้ This is exactly what Yatsuko was expecting. โอ้โห Pistol rounds at พี่ยัด DFM. Extend out their lead, looking for a good start. Don't really want to see too much of a force นอก up จาก from ตลก Global แล้วยัง Esports here with ยิง that ปืน plan แม่น down. อีก Though they are going to grab ใช่ something. Partial for you to เป็นคนเฮ talk ฮา into the scope of Yatsuka. ไม่รู้ทันวะ Yudotan is just โอ้โห going to be taken down. อ่านขาดครับช็อตนี้ หลอกหรือเปล่า Pat? Make sure it's not a bit of a poison chalice though. If that Marshall พัด is พัดหรือยัด drawing ครับ attention so much that you hold it, you die. เหลี่ยม We'll นี้ see. น่าจะยัด Round should always be DFMs in this sort of situation, anywho. Yeah, it's just going to be a slight stalemate there. Meanwhile, at the rest of the map, DFM not really poking around too much. They're very comfortable with their setup. Yeah, you shouldn't really see them Okay. give an opportunity to Global Esports. หัว Try and get back จะ in. เป็นใคร This line พัด will หรือ be ยัด superior for Yatsuka as well. Sees out the เอาแล้ว leg. ไง Doesn't connect on the Ooh-wee. shots. It does ไม่โดน draw นะ a bit of a ไม่โดน rotate from DFM towards the B side, but not โอ้แล้ว too โหลด much that you need to นี่ completely จะโรเทตเลย vacate ตกใจ A. Oh, ตัวก็ได้เปรียบปืนก็ดี almost. They do have the 1 star. Enough for Cess to just go off peeking. 2 headshots quickly collected upon. เอาไปสอง Still though, maybe a plant. Kaide says no. Down A. หน้าวางเอาตังค์ก่อน หน้าวางเอาคิดเหมือนนี่เลย Challenged or not. Doesn't really matter. The rest of the team's gone. กะเซอร์ไพรส์เขาเฉย We're juggling this for everyone to hold it to die. If he gets another kill in the วาง round เอา though, ตังค์นี่ for the Global ดู Esports ดีกว่า side, เยอะผม could be ว่า okay. 10 seconds to go. He will need to meet his demise. อืม Kame to seal fate on that one. 9 for DFM by around the corner for Global Esports to get onto the own attacking side. You're asking how it's going to potentially look for them as well. Are we getting a little bit more pacey to gain control around the map? Are we looking to really take these fights against DFM? You see the Outlaw here. You got to be careful on the long lines that you're going to be trying to take. You got to piece together where your problematic opponents are going to be situated. Bulldogs, Phantom. There's going to be a bit of workability here in this round for DFM. Still a chance to possibly convert the bonus, especially with all the attention brought towards main. Stars placed down. Grab ball does pop off, but ผมไม่โดนว่าโดน Yudotan วะ is going to be the one to land the first shot. Yep, and we're just dumping an I'm back. arsenal of abilities over at A as well for the retreat game. As GE come out on top, player advantage, all healthy across the board as well. Interceptor always going to be very valuable in those early fights as well. Removing the likes of Yatsuka's flashes and Maze relay bolt, for example, always going to be quite good. Silence looms in the server. Cess is going to sink soon, you'd assume. เรียบร้อย เรียบร้อย ไหล Down he goes. B side open as well. Kaede immediately into reposition, but can he really hold it off against this โอ้ incoming พอ สวยละ onslaught? Yeah, a Shot little bit late for the Dơm rest of the GE team. เหลี่ยม So เดิม assist Autumn to get in here. The Bulldog เกือบเหมือนเดิม starts to spray on down. Harvey takes off โอเค May. ตีหนึ่ง And it's Akame, who was the one that was ไม่มีปืนด้วย nil equipped in towards this เก็บ round. ไปละ Managed to find Phantom ตัด now. หนึ่ง Tries to สอง flick เฮ้ยเอ้า across. So อ้าว far, so good. อยู่ ไม่ ดี ดี ๆก็มี นะ ภาพ นี่ A เป็น little ฟูล bit บาย more to นะ go. อยู่ดีก็มี เอา ภาพ Utility ไม่ดีนะ positions อ้า found. ว A แล้วพัด single โล bullet is all he needs. เคลียร์ลิงก์ไม่เจอมาก Safely ซี sit ที for Pat. โอเค ไปกันต่อครับแบบสามแน่นอน ลองแล้ว Takes just มี a สแกน เอ้ ด้ ย วย อย่าคิดเยอะอย่าคิดเยอะ เมื่อกี้มาจากบ้าน at the back of Link. But at that point, unfortunately, not มันคิดเยอะ quite จัดอะ checking out towards the pillar. เหมือนมันมาปั่น Maybe ป่วน we หน้า should เอ have given มาตอนแรก Akame one of those guns to start off with the round. เออ He's แบบ shooting สาม like อะไรไม่มี that. เลย Every angle that he's winning it, really trying to style on his แล้ว opponents วิน inside นี้ the ยังไง server, as well ออก as เล็กรัว what we ๆแน่ know เลย and love outside of the server.
but falls over the second left foot at the end there to Patman. I was thinking about Halls. Certainly gave it a massive go though. No sort of angles. I mean, as long as you are holding it nicely and you got that sharp trigger finger, you get the job done. Bonus round though aside, great damage for DFM. Impacts GE for sure. Wow. Just gonna go back into it again, but this time with an Odin thrown into the equation. Continue to hold. That's one way to remove an evolved Vito. โหแล้วฝืนซื้อกันมาด้วย Still though, a little bit of ไม่แย่ utility spent. พอชนะแบบเมื่อกี้แบบเสียสี่อะแม่ง GE not able to pass ยื้อ go. ได้ยังไงก็ไม่เต็มเนี่ย Could try and angle for a way to get ถ้าเป็น Crystal นี่ the มองว่าแบบว่า Nightfall, ฮา try ร์ and ปปลายน่าจะดีกว่า maximize ปะ chances in that แม่ง sort of 50-50 situation. แล้ว Love คิดหนัก a คิ good ด old หนักเหมือน bait กัน and switch in Art as well with May playing ๆ on มั the นตาม line. อยู่ไง ผมก็ตามอยู่ด้วยนะ Peek out afterwards, see how it fares. More than โหระวังเป้ามุมนี้ More than capable หมด duo. เลยครับ โอ้ เจอค่ายก แล้ว ล มีเบรก Completely tearing apart the entire GE squad. เข้า Just เข้าค่ายกล left who did have the scouting capabilities from before, but เรี now ยบร้อย just แล้ว down ฝื to น the ซื้อ Odin. มาด้วยสงสัยจะแมปสาม Gonna be an eco around น่า the จะไหล corner for GE and a time that we might need to see the coaching staff intervene. DFM. ตามเอาเลย there you go. Exactly the right moment in time. DFM, they บอล set เข้าชาร์จหน่อย themselves ช็อต up นี้ very handsomely to be able to เข้าหน่อย pick up this เข้าหน่อย map here. The next buy round is going to be very crucial. You get through that, should be a shoe-in for that third map in ตอน this ต้องเข้าชาร์จก่อนเมื่อกี้ series. ดูเหมือนตอนเดินเอะไม่ละเอียดเลยอะโดนโอดินออกมาฉ Pretty กอะ crazy to think though that this was G's map pick. No, this is DFM's. Oh, DFM, excuse me. Well, G start. In this kickoff. A lot of involvement of coaches as well. We'll see how GE recovers, if anything. Pistol round for now, though. For an eco. Dot some I's, cross some T's in these sort of situations as DFM. Don't overthink it. Zap away all the utility, Patman to go forward. You've got the double deployment though to watch for him as well. Immediately removed. Just perfectly received. DFM completely setting everything up รูมันเล็กเหลือ just เกิน as soon as G หมด strolls รู through. ครับ Yep, just having the right pieces on the board that you need. หนังคนละม้วน As soon as you see all that utility gone, it's just the immediate pull away from Art. เปลี่ยนแมป Pick up that spot as well. หรือจะเชื่อจาก No ฟอ way ร์ม that GE แม are ปแร getting ก through cleanly. หนูก็คลี Just น trying to dilly-dally through. หนึ่ง It's not even a Ủa, you nó know, đu mồm. double pistol attempts to jump through for a bait and switch. แฟนทอมมาดิสเปรย์ Shut down immediately by DFM. There's the 11. Here's the buy for GE. แล้วความมั่นใจ Very มา keen แล้ว to ดี see ๆ what เป็ they น have to say in this very important round. แมป3อ่ะ แล้วแบบสามสปินนี่ทางเล็กๆเหมือนกันนะผมว่า DFM ก็ได้เล่นนะ โอ้พลาด Well, trying to get a little bit of the slower style up in here. Unfortunately for Crystal, and for Autumn, ว้าว the bow and arrow man is going to get the job done. And that might seal the deal on this อะไรครับ round in เนี่ and ย of itself. Yudotan low HP ต้องบอกว่า as พอดิบ well. พอดีว่ะเพื่อน And with the coffers ล empty, งแหล่ง วินสำคัญ it's นะ going to be difficult for a minute and 10 to try and hold these แต่ guns คอน and โทรล also แมป to ไง just try โด and น find เขา a อัน slip เตอร์ up ฟู of ลี่ spots มา from DFM. This should really be 12. What a key วงแต ultimate กเลย from ครับที Akame. โหเล่นยากจัด Unfortunately, this time Lightning does strike twice out towards น่าจะ middle. เสี่ยงไม่เซฟนะ GE เวลาพอมี looking for น่า other ต้องเล่น avenues ผม of ว่า entry เล่น now, นะ but it's a little เสีย bit สัก too หนึ่ง late. ได้ไซก็โอเค Oh, the doors are shut at the moment. It's ดู past แล้วถ้ามุด midnight. นี้ It's จบเลย past นะ party time. ใจ แพทไม่ได้แพท รอ แพทต้องรอ ใจ เพื่อน เย็น ทำ แพ ก่อน ทแพทต้องรอ Gonna เพื่อน be หน่อย some โอเค fishies if he goes through here. โอเค โ อุตส่าห์ชม โอเค
เพิ่งจะชมไปหยก เมื่อกี้ปืนมันลั่นแล้วไงเพื่อน ไม่น่า เมื่อกี้ ชม just trying to strut across the ปืนฝั่งเอมันลั่นแล้วก็เลยแบบขอซะหน่อย ๆไม่ได้ต้องเข้าก่อนเลยเลิกอะ มันไม่ได้อยู่แล้วเมื่อกี้แล้วเขาพาสซีฟจ๋าเลยอะแล้วเปรียบ 5-3 เป็นบอกรู้สึกแปลกๆ and everything as well not to mention me I wonder how you feel about a Cosmic Divide here of Harvey. We've seen some shockers before. โอดินก็แอบแข็งแกร่งนะบอมเบย์ don't know about this time just gonna go down to the guns and trades simple and clean and effective Akame does walk away with a 4K at the end of the round Dancing in the server ใช่เด็ดเต้นเลยว่ะเต้น 12 found for DFM 6 map points to try and put this away put GE in the bin where they just put you in it last map He's dancing in his seat. You know, I didn't actually realize that everybody else on the team can also join in on the festivities. I thought only the one with the skin foot. So it's happening, my beloved. There you go. เรียบร้อยเลยเจอ Hunter Fury ดอกเดียวแบบ Heard it called cartoon shooter before. I mean, oh right. Culture shock. No, I'm kidding. Watch me. โคตรเหงาแล้วเต้นแล้ว hey, we're watching. We're watching. มันตื่นแล้วดิ Show us more, Akame. ได้เต้นแล้วไง We're watching you guys push us into a third map in split right now. ดีแล้วครับ Unless GE have 6 occurrences of a comeback to play for, well, very difficult, no matter which way you slice it. Yeah, just gonna look for a last-ditch attempt down into B. Very clear and true. May already positioned out towards back halls alongside his teammates, but Crystal sniped down one. We're not clearing corners, guys. Why are we not clearing corners? Komodo is so upset. The lockdown does go through though. โอ้ไม่มีอะไรเคาน์เตอร์ไงทำอะไรไม่ได้เลย It buys time, but it draws attention away from Patman. He has to be the one to find the goods here. He's got a judge. Yeah, it's not the greatest gun. He's already been read by Akame too. Watch me, Just Jingo. guess. Cosmic Divide up too. You're just gonna have to go and swing, hope for the best. Relay bolt gets sent out. May continue to hold, but he's low HP. In goes the Odin. Akame continuing to stand. He looks for another, but there goes Autumn and Hobby all of a sudden with a phantom spray. It's not a round that gives you massive confidence though in GE's capabilities. ผอมลงพี่ไม่สบายมาครับเมื่อกี่วันมาเนี่ยครับท้องเสียแบบกินอะไรไม่ได้เลยวันแรกอ่ะวัน2กินไม่ค่อยลง DFM have been getting the job done a lot. And again, it's 6 times. Right? That's 1 out of 6. ไม่มี You got to hold on to all of the weapons that you possibly can. Any ultimates that you invest are แบบนี้อย่าไป gone ยื้อเลย to hinder แบบ chances นี้ later on. นี่เป็นแน่นจัด You're okay that one does go by the wayside as DFM. You have provided yourselves these situations to afford some slip-ups. You buy everything that you want back in to the next round. The Op for Yatska, the Odin for Akame, of which is at this A site. GE wanted to try and keep on going. Alongside May as well on the A site. Well, GE suddenly wanting to back off. And if they do that, they go into the scope of Yatska. And we have seen him miss a Legend couple part. so far. Put him on a pedestal though in this situation. Should be good for that หรือว่า gold จีเจอ place. บ่อตีบีอีกแล้ว He's got the TP set up now as well. เฮ้ยแมวโดนแล้วเนี่ยโอ้โดนพอดีไม่ถึง Oh, the shorty's Ow. pulled out early by Yatska. Reads him. เป็น Absolutely. เรื่อง Well, the rest of the team though วันนี้ออดถ้ำเวลาวาร์ปมาเนี่ยโดนทุกทีเลยนะ into sight. Oh, what an escape strategy from Yatska. Just into the drift. Insanely close. Kaide out towards the top, managed to find the angle, but Crystal out for the trade as Ôi, well. khủng. Where is Akame slowly arriving soon enough? What me He's crouched, he's crab walking through Pat. Instantly domes What me It's another real neck biter though, isn't it? ลูกสาวพี่ก็ท้องเสีย Just เพิ่ง scraping หา by. ย If Crystal doesn't ของผม win those fights, กิน becomes โจ๊กยังไม่ลง super อ่ะ difficult for Patman. ไอ้วันแรกซื้อโจ๊กมากินในครึ่งเดียวกินไม่ลง ซื้อไข่มาใส่ไข่ลูกมาเพิ่มเลย Too close for comfort ก็ for ไม่ได้ใส่ sure. กินไม่ลง But within the scrap, เหมือนวันนี้ GE ออท่าแม่ง do จังหวะ hold ไม่ค่อยดี on. ทำไมหายป่วยแล้วไม่ตีท็อป This peak right here, straight on towards Kaide. Can you really scrap for 4 more rounds? Well, you want to know the problem? They have to. That's exactly it, Chief. And all of a sudden now DFM wants to take a couple of peeks. ยังครับคนเยอะฮะ Microphone activated. Now you got to think better of committing to that fight by himself, even with overdrive. Rest of his team, couple ทับ without บายมา weapon. ดีกว่า DFM But ซื้อ I ได้ like เต็ม this initiative เอา from บินหน้า Akame. Just needs to be very, very careful that because he is committed here, he doesn't get away with nothing.
True. Half buy as well for DFM in the round. Slide off angle, no support from the team. Gonna get Prelate out. He is stuck. เอาแล้วไงแล้วกลับไม่ได้ด้วยเป็นโซว่านี่ไงมัน ทำไม คนเดียว ทำอย่างนั้นหน้ากามิ ถ้ากาเมะมันเป็นโซว่ามันกลับไม่ได้ Rotations. That's got Coming in โอ้ from May เห as งา well. เลยวินนี้ potential big ult. 30 seconds to go. Do you give the gun away as May to a teammate here, to Yartska, and go for the overdrive? No, it doesn't. Just quite have the time for it. It's going to be a slight bait Nice. switch play with the lights be going through. Refract as well. May continue to hold the angles, but unfortunately goes down to Euroton. The entire site in tatters. โคตรเดือด เวเลนี่เหมือนอินนี้เลย Don't fancy Kaide's chances เข้า at มา a จับ depth ตาย game with Abaki. มาล่อ He's up all night to get Bucky, man. He's going to do it. Up all night to get Bucky. Swash. Gotta hold that one for Darby, I think. Oh, yeah, you're right. And then there were three. They're เดี๋ยว halfway. รู้ว่าเตรียมหันขวา DFM เวเล Okay. ฉีก Again, เป้า not หา a ข่าว situation right now ข่า that ว you เสร็จ are สตูเลตได้ด้วย massively phased. รีแฟกกลับไปอีก You don't have เดี๋ยวนี้เขาใช้สตูเลตไป sweat ก่ on อน the brow just yet. เนี่ยถอย โอ้โหพี่ซีดแบบเวอร์อะอะไรวะน่ะ เดินช้อปปิ้งเลยแบบ Not a เพ full ลิน believer in the มันยาก comeback อะ just yet, but we'll มัน see ต้องโฟกัส after ตัวแรกเสร็จแล้วมัน upcoming หาย full ไปแล้ว buy มัน from แบบ DFM. There are still layers to เสีย go จังหวะ in this map. เป้ากระตุกเรียกว่าเป้ากระตุก Timeout deployed in โอ้ here โหถาม for ว่าต้อง DFM. เข้าวันนี้เป็นไม่งั้นปิดไม่ได้เนี่ย Members of GE in a specific execute can be closing things up. Heavy lean towards the A site yet again for the 1-1-3, but also not having the killjoy utility. น่าจบอันนี้แหละครับ The backup of the weaker site just sets over towards B. And that is currently where the angle is for global. A little bit worrisome, no? Nah, if you're going in towards a bit of a mid-bully play here right now for Global Esports, Kaide's util can shred you. You can also try and find just the kills with the crosshair that is absolutely gorgeous. Oh. That should be the map for Kaide. Stepping up เลยครับ when DFM เลย needed it. มาใช้เคลียร์ของเลยเอาปืนมารอเลยรู้ทัน Absolutely paints the canvas red, and now, even with the spike down, I'm not sure how you can recover. มีแต่เมาส์แบตหมดครับที่จะช่วย GE ได้วินนี้ But that's also ใช้เดี๋ยวเยี่ยมปามีนะใช้เอ็นเดลนะถ้าใช้จับนี่บอกเลยว่าต้องเล่นนะประตูเนี่ย a full army of DFM soldiers just marching all around you, sets, pulling them down into the dirt. It's DFM walking away with their map pick, 13-9. Not too phased of a team after the smack that they got over in map number 1. And had they closed this one at the end of round number 18 before we saw the 3 in a row from GE, would have been a 13-6. Would have been a good attacking half from DFM that we have just seen absence in so far in the course of this specific kickoff. So really well done for them to find those rounds, make things easier. And also, I think for me, we get to see GE on Pearl with the same comp that we saw on Bind. And it does make you wonder, is the change of going outside of the meta with the veto the current right look? It's had some really good value on a couple of the other maps. In this instance, not so much. Yeah, it's really it's a tough question. I don't know if anyone of us have an answer for it. I mean, we did see come เดี๋ยวมานะครับเข้าหน้าก่อนครับ against a team like DRX, especially playing against the Razes. We do see eating up some of the flashes or the relays at certain times. It does zap a bunch of that utility, the killjoy utility as well when you're going for plays, but gun game at the end, if those abilities are gone,
there were definitely times in this one that the crosshair placement was looking better for DFM. I mean, case in point, Kaide in that last round, May's clutches coming on through, Kame getting, like everybody getting done what they can over in DFM. Much better showing for them as they are, I guess, treading water going into that map. Now they're starting to float a little bit. Split is around the corner. He's excited to see how this one is going to turn out. Folks, don't go anywhere. Analyst S for now, and then we get Split around the bend. What a great turnaround by DFM there. Like the casters are saying, this is a great mental reset to, you know, perform on Pearl, which DFM is good at. Now, the casters were also asking about the veto meta and saying, you know, no one might have the answer to that. But I think our analysts do. What do you think? To be honest, I'm not gonna act like I think I can give a full analysis just yet of seeing it, because they did get their first bloods, and then a lot of times they did kind of have the read of where they were going for the site, or they would either play retake for the site, and then they would lose the gun game a little bit. So I think as of right now, if you're Frost, you're maybe a little bit more frustrated or a little bit more worried that it seems like they're cooling off in this series a little bit, rather than macro-wise they were completely off. I'm gonna have to watch this one back, and then I think next time on the desk we can do even a bigger breakdown, because right now I don't think it's as big of a macro issue. We can call it the frustration, where things cool down. I kind of like that, yeah. Keeping things frosty. It's getting really deep there. But this is a great performance by DFM, and it was a little bit of a slow start, a little bit of back and forth by these two, and there was a moment where Global could have caught up there, but DFM won their first pistol. Yeah, they did in the second half. Honestly, the game, it was very close, and it didn't start the way that DFM would have wanted. They lost a couple of clutch rounds, which I think we're going to kind of highlight in a little minute. But I think the resilience is the main thing. Like, we'll bring up the highlights now, and you can see what I'm talking about. But yeah, the resilience to not only pick yourself up from the map, one loss where you got absolutely stomped, but you lose this critical 1v1. Zabi clutches up again in the pistol, and then the first gun round after you win the anti-bonus, the 1v1 is won again by GE. Those are the swing rounds that can get very frustrating to lose at times. Yeah, it is frustrating. She does it again. And it definitely is frustrating to lose those rounds, because there's another 1v1. There was I feel like the big shift was when May won that 1v3. Then they got some more rounds on the board, but they were getting picked off actually. When defaulting here, we can see Cess gets picked off. There were first bloods, and Autumn was doing really well. 5-0 on first kills on defense. So asking this comp to do more on defense, I think it's a little bit hard to ask more, because they were getting into those 5v4 situations, but then weren't converting after. So as of right now, I don't know if we're seeing a comp issue really. I'll resist saying it a third time, what it is. But it's true, it must be extremely frustrating to get those first kills, and it's just not converting so, like, not just once or twice, it was way too many times there. But on the other hand, you know, we saw a fantastic performance by Patman, but May finally stepping up. Let's roll those May lights. Yeah, the May highlights, you love to see it. I mean, not only May though, Kaide had a phenomenal map, Akame had his moments. I mean, the whole narrative around DFM here in kickoff is May has help, and yes, he was instrumental. It was nothing but impact from May, but both Akame and Kaide also put up really good performances here from DFM. This is the new era of DFM where you don't need May to do everything, but when he's on his game, I mean, from Link, that was very key to win DFM, that pistol that really kind of got them off to the races on this defensive side. I think this is when DFM is scary, when there is a lot of help from everyone else, but they still have their star player, like every team has. Most teams do have that one guy that they look to, that, okay, if things are going a little bit rough or the game is close, this is the guy that multi-frags, he wins clutches, whatever. And May can be that guy for DFM. And when it's like this, the team is having a good performance, but he's also on top of it. มันต้องเทรดไงน้องจ๋าเพื่อมันอยู่ด้วยกันติดกันอ่ะ Yeah, and มันต้องทำอยู่แล้วครับ absolutely สถานการณ์มันต้อง think ทำ they're here on Pearl. And as we go into Split, I'm a little bit curious how this will มัน pan ก็แค่ out. Both of these คนรอ teams เป้า have แม่น found เฉย immense success on Split, actually. So now that they're facing each other, I mean, I think there's a lot of arguments about the opponents they might have had. You know, it might have been in a slightly better time there. But now, you know, they've gotten a lot of practice in. They've tested it out on stage. What's going to happen?
Yeah, I was a little bit surprised that DFM did go for split instead of Haven in this one. I was not convinced at all at GE's Haven. DFM played a decent Haven when they were really good on the defense side against RRQ. They looked solid there, but then they couldn't attack. But against the GE comp, if they were actually playing that same Haven comp, I think they would have had a fine time to attack. But it could also be DFM is thinking that comp from GE might be a fugazi, it might be a fugas, right? It might not be real because it doesn't look like any of their other comps. So they're going to go where they're comfortable. They won 13-2, but GE also looked super comfortable on that split before. Yeah, both PaperX and Varel have picked split into GE and regretted it. They've been 13-5 and 13-7 respectively. So GE, you could tell they're very comfortable on this map, and they haven't had to pick it into a series just yet. And now as the third map decider, I think GE are going to be feeling very comfortable that they can close out this series. But worth mentioning that DFM have played a lot of split. We've seen it time and time again with May on the Rays and things like that. Obviously, it's a little bit of a different look, DFM rather. But they also did 13-2 Secret. Yeah. I don't know if you can use Secret as a measuring stick of how good you are on a map, unfortunately, though. The defense side looked good. To be fair, I like the defense side. I still like how they retake. I said it day one on Corrode. The first time I watched them, the way how they retake, the way how they go together, it's good. Defense, the attack side rather, I have question marks at times. Well, they're starting defense, so that's good. I do think they're going to have to get a lot of rounds because the defense side, I think, is also a strong side for GE. So the attack side is going to get questioned for DFM. So I'm a little bit worried going into this one because I think GE is going to be a little bit more comfortable going into split. It's hard not to think one. that. It's really hard not to think that, given the performances from both and the what little sample size that we have so far. So if DFM do end up closing this out, I think this is going to be a huge marker, not obvious, besides winning the whole entire match, of how strong they actually are. And I don't think you can doubt them, for beating just Team Secret anymore. It was kind of funny seeing that DFM viewing party. I know we're on a break right now. It's kind of like we don't want to see the split. Like we're leaving right now. But I have faith. I have faith in DFM showing up here. There must be a reason this map veto went the way it did to allow split to even be the decider. I mean, again, I've criticized DFM and even Zeta, like Japanese teams, coaching staff in general in Pacific many times. This is another opportunity for them to come up with the goods. You've seen GE play this map twice already. You've seen the solo Yoru style on attack and how they like to pilot it and operate that. So it's up to them to try to pick that apart and showcase that they can start off well here on defense and that they can have a good read against GE. Yeah, so maybe that's also them understanding, okay, if we are going to go to the defense side, then maybe, but they did get to choose. It's so, I'm not exactly sure from the outside POV, it's so hard for us to tell, right? But just as you said, we're both hoping สูสีด่านเล็กอะมัน ผมแบบรู้สึกว่าจะสูสีว่ารอบนี้DFMได้สู้ There's a good reason why you're taking ไม่เหมือนซีแน่นอน that you're taking them to split. Well, we've seen them have good setups and game plans on defense in particular, so I'm ตอน hoping บี that มันยัง kind มี of แบบ translates across the split as well. I am มี interested ให้ to see เห็ how น the เหมือน veto แบบ is ว่า going to สิ่ง stack หนึ่ง against บางอย่างที่ของ Breeze. DFM They อะ seem to มัน have ไม่พร้อม that really down solid there. Yudotan is just so good with the veto and stopping the Razor. There you go, DFM starting out on the defensive side, and they will play the double duelist. So, this is kind of the standard meta comp that you see from many teams, the Korean teams, even PaperX at times playing this kind of bursty Yoru Raze comp. Yeah, it's nothing too crazy from them, looking pretty standard. GE going back to their comfort with the veto. We saw a lot of Jing ults being caught by Yudotan. Yes. So we're gonna have to see if May is maybe going to be a little bit more disciplined. Sometimes maybe ask for someone. We saw later on Jing was asking them, please break the interceptor, break, and then he pops the ult. So hopefully the communication and the preparedness is there. Yeah, maybe even just change up how you retake. Like just pop the showstopper to bait out the interceptor, or even go slow ramp side. Like change something up here. แต่ไม่ใช่คำตอบน่าจะต้อง Well, you can see why the talents have been split up for the predictions for this particular match. It was a really hard call, and even up till this very moment, I think this is still a very hard call to decide who is going to be winning this out. Is it going to be DFM or Global Esports? As we send it back to our casters, Quack and Komodo for the third map. I think that's what makes it fun, is when you can't really tell if there's a definite win or not. But what I can tell is that there are a lot of computations going off on Komodo's mind. He can see that the composition that DFM are running with is the exact same one that PRX ran with. It's Norm, Head to head. Norm
DE ชนะ But is 3 it going to be played normal? I think that's going to be Ni one of theเป็น things ชนะ right 1 now. GE have showcased some great เป็นอ strengths ดีต on ไป the แล้วดิ attacking เมื่อก่อน side and some great adaptability โด on น the หมด defensive side of this map as well. And your sample set that we've seen so far for DFM on this one was against Team Secret and it was 13-2. I don't even class that, really. I feel like Team Secret are just really slow to start things, and DFM นีออนน่ากลัวกว่า ran for 10 in a row on defense. We'll see if they can do something like เฮ้ that ย here. เอาดี If not, เฮ้ย เฮ้ย โอ้แล้ววันเวเลย โอ้แล้วเอา2ด้วยไง โอ้โห วิ Back in towards เอา garage. ละ GE. ทำมาดีจัง good timing on the นี่ dart ทำมา cover ดีนะ as เนี่ย well. เออ Completely stop you in tracks. วันเวตรงนี้เดินมามันไม่เห็นเท้าแต่เราเห็นวันเว You don't need to do anything too unorthodox here as DFM either, of course. Especially given the positions right now. You can see Kaede marking the end of the other side of fence. โห Yeah, see if this bandit is something that you want to เจ็บ trifle จัง with as global เกือบ esports ครึ่ง here. Dissipate on the nebula, try to get on the อุ้ย line. That is a ทะลุเข้า shot หัว and a เหลือ half หนึ่ง through the corner of the wall. Harvey down to 1. Be a lot of damage. Apart from Akami, still got Cess. Not to mention Yatsuka just arriving. Looking for 8k in the name right now. Dare say you won't even find 1k. 30 seconds left. 30 seconds to go. G still stuck inside. They managed to take down Akame, but now slowly streaming down to hell. Yatsuka spots them out again. Paranoia is already sent. Just needing to connect the shots. Spike getting stuck. They get off of it. That's exactly when DFM presses the issue. Really clean pistol round from them from the rip as well. The fact that you do get the 2 ยัง kills ไม่ได้ดู from เลยน้องจ๋า Yatsuka พี่ should give a เคลีย little ร์ปัญ bit หา of individual confidence ส่วน for ตัว the อยู่ guy นิดหน่อย too. น้องไม่มุมเลยครับ Maybe feeling a little bit disheveled from Microphone activated. team performance so far in this series. So if this is the time to step up, take control, what a time to do it. Not a lot of answers that this GE comp is going to be able to do with mass deficit situations like that one as well on this attacking side. So they're going to have to get a little bit funky with things and forward some slip-ups to DFM. Challenge for a couple of advantages in the early game that we know that they love to go for. Really build up that bank. Spraying through the smokes for now. They hear some footsteps. Mate, spraying through the smokes. Now Crystal's on 1 HP. ว่าจะเป็น DFM ที่จะเข้าไปเจอกับฟูลเซน Never mind. It was other utility that put them เป็น there. ไปได้ตอนนี้ Either way, though. Could have been slow finished off by the sting. Enough. You're absolutely right. นี่เป็น Scary โหดขนาด position, นั้นเลยเหร still อ scary no matter what. ไฟพาวเวอร์เพื่อนชุดนี้ Against a buy up. Microphone muted. Still trying to ตัด go ไปต้องที่โซล่า nail though. And พี่ GE ตั้งแต่หัววันแล้ววันเนี้ย as the paint shells lined up. Microphone activated. Plus Cess once again into garage, hiding inside the smoke now. Yep. Whoa, what? Flipping the map. Okay. Go on through to CT. Kaede already อ้าว sees it. พลักหรือเปล่าครับ As หนึ่ง well as Yatsuka able to take สอง down 1v1s right now. Continuing to go on. Go pop off King. เฮ้ย Enemy remaining. เฮ้ย Just โดน units ด้วย up to see if there's going to be any extra kind of damage ไอ้ that ตัว they ใน can ซ้าย throw อะนะ into the mix in this round with the เมื่อกี้มองไม่ stolen ทัน bulldog at the โดน moment. ทะลุ But is he going to be able to bite on towards them? No, he is not. Akame for it. We ไม่ saw เสียหายเท่าไหร่ previously นะ as well เขี these ยร์ติง players เกอร์ come บอก out เดี in ยว the Nongshim Full Sense game, มา right แค่ when หนึ่ง Full Sense was trying to flip the map. We saw เป็นถูก Nongshim get the better of him once with X-Ross playing on the site. I highlighted with our good friend Chobra. I wanted to see in those scenarios if you flip in the map, anyone that was playing on site to potentially play RAM because you're a lot เนี่ย more มัน strengths. ทะลุเห็นปะได้สิ Was that adjustment that came through? So I am wondering for DFM, are they going to be maximizing situations in this series where Global do look to get a little bit tricky with อากาเมะมันกลายเป็นคนญี่ปุ่นหมดแล้วอะ because they นี่ are ถ้า going to try DFM and ไป TP เจอฟูล past เซ you. น They นี่ใคร are ช going นะ to try and play this ฟูลเซนเนี่ย different style of split that is มึงเจอ I ท่าน would หรือ say ต้องท่านอยู่นะ unique to them globally currently in จริง this เจอ map, DFM ดีกว่าเจอ GE นะ just by nature of นั่น the แหละดิ comp อย่า that คิด they แบ แต่ บ ความ play. รู้สึกอะ We'll see if it does เจอ happen. It GE sounds น่าจะ like เหนื่ for อยอะ now though, attention drawn back. ปีตอนนี้มันแอบ แต่เราชอบ แอบ โดน DFM นะ ตอนนี้ Stacker plays ตอนนี้ there จี for มันแอบ DFM แท็กติ as กไง well, to be ผม honest กลัว with you. แต่แท็กติกมัน Very ปั่น forward มัน line จะไป for ปั่นป่วน Akame, ฟูลเซน however, เนี่ย เนี่ย will เจอ gun barrel DFM นี่แหละ betray GE. No, it ยิ will ง not. สู้กัน Double swing together. You don't know what's around the corner. May for the paint shells and for the fight as GE all relocate together.
Yeah, reaction's quick enough. GE still slowly but surely building on forward. Off towards ramp now. They've taken heaven. Spam's going through into screens all of a sudden, and Pat still continuing forward with the journey. Oh, this is going to be so ambitious from ฮ้ย Seth if he sticks this over towards the flowers. ได้เหรอ ดีนะดีนะคริสตัลเชค Be aware of these sort of things. ได้เหรอ They don't know เฮ้ยเกือบ exactly มัน where มี Yacht's นี่อยู่นะ currently บางคนอาจจะคิดว่าแบบบัฟเข้าเอ They โบ will drop in a mere second as Patman will drop a แต่ Yacht's เพชรเมน gun มัน for อยู่ a flawless CT อยู่แล้วมัน round อาจจะ for แบบเฮ้ย global esports. ไม่น่า Those ป่ะ ones เอ that อ you're again kind of okay with ถ้าไม่ as มี a อ่ะ DFM. That's ไม่แน่ just your bonus round. You play it as a bonus. With this round being what you put your eyes on towards. I did see a โคตร glimpse of an อาร์มเกม operator being เกม purchased up by ขาบเอง Yacht's อาร์ม gun. เกมนะ Keen to อย่าง see ไว value อะไรมา from ฟับ that ฟับอยู่ immediately. ข้างหลัง 100%. Nice, Pat. Nice, Udo. Oh, there's a good response out from GE, though. We'll see how they work their way around an incoming operator. I hope there was a nice Harvey as well at the end of that one from Autumn. แล้วหน่อง as he ชิม just เจอ RQ named ด้วยครับ every other player. We didn't get the tail หน่อง end of ชิ that ม one. เจอ Here's that RQ operator that I mentioned RQ though. Prowler เออ not อาจจะ able เป็น to go RQ too แม่ง deep. โคตร Flash โคตร off เดือด the เลย น่าจะ Yacht's แชมป์ gun. A line คิ that กออฟ challenged the clone even คิว missed. แม่งโคตรเดือดเลยตอนเนี้ย Operator revealed in the rounds now. มันไม่มีแชมป์มาเดียวเราสามโซ Yeah, น are we fake cloning? อันถือว่าที่หนึ่งเป็นแช ที่ ม ห ป์ นึ่ง นะ ที่หนึ่งไม่ They're ใช่ both watching that one. Close enough for now, though, but look at the lurks, Pat. น่าจะมีผลนะเรื่องโพซิชัน In that situation, good awareness from คนที่ Akame เข้า as สายบน well. น่า We จะแบ do บ see some น่า very จะได้ซีที่ดี sneaky กว่าหรือเปล่า workers ข้างบน on เรา Vipers when it does come เป็ to นไปได้ the split. ใช่ I know ซีบน everyone should have an idea of the เจอ player พวก in เฟ mind น on ติ that ก one. อะไร We'll see later. ที่มันลงไปสายก Operator ลาง again going by the wayside. Oh, why are we knifing ดี out, จัด Pat? Still, พ though, ยายาม at the อย่าง same หนัก time, you hear the evolution going เฮ้ย through. You're starting to wonder. May wanting to go โอเค for the สาย kill. เรียบร้อย ตัวกระตุก Olaroos, though, trying to draw attention to the B site. And เมื่อกี้ that's เห็น not ป่ะ the ideal ที่มอง scenario ไม่ทัน where ด้วยเหมือนจะ Global เห็น เห็น Esports ดิ wants to try and finish เห็น that ใช่ไหม one อืม over towards the A site now, where Akame does sneak in towards the site. พี่วอร์ด Players แต่พี่รู้สึกว่า individually IQ มันดู a bit of ส่ง a พลัง challenge. มากเลยอะ Weapons may ต close อนนี้ sooner than Global think ความ with รู้สึ this กแบบ May ร้อย blank. ตำรวจล้อมไว้หมดแล้ว Yeah, บาง attention อย่าง got มัน away with บอก Kame shooting against them as one. There goes May. Unfortunately, Oi. shot down with อ้าว Javi เกมพลิก flicking to the back. So อยู่ดีๆก็ good ได้ little เล่น reaction. จากสอง Can you สอง stick สี่เป็นสอง on สอง ง นะ งเลย 2v2? งงเลย วินเนเบิลนะ Autumn on รอ 30 ทำเล่น HP. โอ้โหเฉียบจัด He's แล้ว got the เอา right ท่ามาแบบนี้ position. Very ไม่ระวัง narrow แน่นอน focused are these DFM members going to แต่ the ไม่ได้วาง bars, เปิด going นะ to site Autumn. ไม่เปิดปะวะ Salivating on this one. ไม่ได้ Gets เปิด the โอ initial เค pick. จบ And down towards Javi. Just continues to anchor Ui, around the ao la. site. Kaide managing to take him down. Does have an idea of where Autumn is. It's not playing it for Autumn though. Kaide's playing this perfectly. Stop for time. Clicks at the right moment. วางปิดไง Just enough to stick the defuse at the end. แค่ DFM up โอ้โห 3 to ถ้าวางลึกกันอะชนะ That วางแบบ 2v2 ริม goes สุดอะ very differently if Harvey's able to find the ได้ kill เล่นอยู่ in the วางนี้ไม่ได้เล่น smoke for sure. วางตรงนี้ต้องซื้อใจ I mean, they would have won it, right? Unlucky that that one doesn't pay dividends on the efforts that Global Esports had to try and dig for to come back in towards this one too. Trying to draw the attention to that B site for the team to get in towards A. That's where Maeve down the ramp, quite crucial. Cut off Crystal's rotations. As mentioned, Spike not planted for any sort of favourable spot for Autumn. Try and close that round for Global. 3-1 A buy permitted here for the attackers, but that's it if this one falls. DFM will certainly look to go on a bit of a run on the defensive side. You just ยังไง see ครับ Hello. เจอ สะ เสียง ดุ้ง ปืน เลย นี้ ขนลุกเลยเสียงนี้ Just aware for now. ถอยเลย Sticks together GE still เอสยาว biding their time towards A. Microphone May คิด holding on to this คิดว่าน่าจะเอาอยู่ this อยู่นะครับ nade ผม rather for a little bit. ดูมือปืน cover chamber แต่ละคน As a sees nade combo, ช่วงนี้ if เขา they do want to เขา do ฟอร์ม so จัด with Akame playing towards Microphone this A activated. side. Microphone muted. ลีกจีนตอนนี้คู่แรกใส่ล่างทีม Friday เอฟ rotating ของ over สแกรี่ now. นำอยู่ Forward 1 line เกม Cess does have in the garage with that ที judge, ม which จี is อ๋อ gonna be a bit of a challenge point for Global. Crystal มันชน no แปซิฟิก prowlers. นะครับผมเลยไม่ได้ดูนะ ถ้าไม่ชนดู She's ตลอด sitting มัน in ดู the ดี cone เกม first. It's going to be a bit of a challenge to get in here without taking any damage. Oh my goodness.
Surely enough, Autumn. กระโดด ถ้าเดินสด อุ้ย ไม่โดนนะ Swinging together, and he managed to take him down. Yatsuka, though, It's arriving on the so site ปืน with this จีน big แด old ง boomstick. ตอนนี้ Unfortunately, not quite landing the shot. Will พี่ pop ยัด flash ยิงสไนด์ไม่ค่อยจ twice. วดเลยวันนี้ Just to buy time, Hey, what- dodge around the bullets. Kaide out from heaven. GE still breaking through. Yan Yin Saraiไม่ค่อย Arriving ช่วย on เลย the site, able to take down a couple as he goes down. พี่ยัดยอดมารอดมาได้ไงดีวะ Turning all the way through โคตรนาน spawn. อ้าว And that's enough time for May to take down all the players. ภาพ Yeah, พลิก this กว่า layering is looking แต่ถือ pretty ว่าพี่ยัด atrocious เมื่อกี้ for เอาตัวรอด esports นานจัด at อะ the moment. It's almost ยืนได้ feeling very ยื one-dimensional. นได้นานอยู่ ดิ้นอยู่หลังซ้ายจนเพื่อนมา Counter it. อืม Even if you do disregard a couple Ui. of the ghost bullets from the operator, there's no Oh, way that Pac-Man can vel win this vet round han unless det. he finds the kill onto May, and the job is just done already. DFM do get on by with the 4th round. I feel like we need a bit of a coach chat at the moment, as Pac-Man does find May at the tail end of that one. คม ถึงให้1 เม็ดนะ Such a perplexing thing to think about. You know, it's clearly not exactly a composition issue or anything like that, but ปืนแม่ง ปืนแม่งไม่เป็นใจหรอเมื่อกี้ไอ้จัดอะ definitely needing to tighten things up เมื่อกี้ for คนจะหายหนึ่ง GE. They will still continue through though into the upcoming rounds. แต่ดีแล้ว คนจะได้ไม่ค่อยใช้ It's a good awareness on the half buy as well, The goal knowing went the money situation of DFM. Down to the lighter shields and a couple of lesser weapons, so the drift going in first and foremost is going to be good, but can you get past ต้อง this full nature retake and แบบนี้ bring the spike in towards the site? The จ่ายหนัก Nightfall จัด will push DFM back at the ramp to situate a bit of a scenario โห for เหมือน GE ไนฟอร์ดแต่ไม่โดนป่ะ on แล้ว plant ฟอร์สบาย position. มาด้วย แค่เอาไล่เฉย Some good damage. Paint shells already spent. ขอวางแบบปลอดภัยครับ Yep, 5 GE versus วินนี้ 5, no pit in play for Pat. He's trying to do things up the ramp. โอ้ and โห he's rewarded for it. Akame down. Oh, goodness. Confidence still ตี flowing ตี through หนึ่ with ง him. ที Spawning out the clone now, so they are อุ้ย away. They're placed side สวยจัด That's exactly where they tear them apart. ไล่ลำสวยจัดแต่ช็อตเนี้ยดูดิ ปิดปุ๊บ สตันปาด มีพื้นที่เล่นนิดเดียว Not ดูดิ much you could do here with that weapon. So an upgrade and maybe tail between your legs to get out of here. You cannot Ui. get through that divide. It is job Đẹp rồi. done. GE come out with Hay kẹp the bự đấy. round. Full on ตัน saving โคตรสวยเมื่อกี้ for the upcoming rounds. เหมือนมันมีที่ให้เล่นแค่นั้นไง ถ้าใครอยู่ก็คือโดนสตันอะ Pat อืม The problem is as well, Single you wanted to see a little handed bit more upgrades come on the side of GE, hoping for the Vandals or the Phantoms ใช้ that ได้ DFM ใช้ are ได้ holding on towards. You don't want to see Harvey hold on to the Stinger, perhaps. สาวีไล่ maybe ลำนะ just อันนี้ throw that off the edge and upgrade yourself into this round, because this is a moment in time for global esports so they can stabilize a little bit on their own attacking side. They are able to break through DFM in this next one. โอ้โห PGE มันสวยเยอะอยู่นะเนี่ย It is just going to be the เรื่อง two ใช้ guns ของ that DFM will be equipped with in this round. ตั้งแต่แมปแรก Opportunity แหละ to see which way a คุย showstopper กันดี can อะ go as well. รู้สึกมันเป็นทีมที่ใช้ There is the idea ใช้ของ to ดีมากเลย play around the likes of the Vito Interceptor. Starting things out a little bit quiet for now. Yatsuka Oh, peeking down middle. Just needs to make sure he doesn't go for another jump spot, so the dark cover timed nicely. A very passive approach from near everyone around the map if you do disregard Yatsuka's forward position, but it is still passive to a degree. He's not going to be too silly enough to overcommit by himself, so get out of there. Look to greener โอ pastures. เคครับ Kame is ไหล going มา to คน find เดียว Batman แบทแมน pushing ไอ้มุม by เนี้ย himself. แม่งอาจจะต้องฟาดพีก มันจิกเกิลจิกเกิลมาเช็คข้างบนโดนข้างล่าง ทีพิมมี่โดนบ่อย Re-peeking. Uh-oh. นี่ไง นี่ไง วางเป้าข้างบนเท่านั้นแหละ The round over. อีซี่ลาวอันนี้ Need to see Crystal go huge here. ต้องอะไรเลย Kaide ปืน2 คน looking at him with a pistol and maybe a promise. Does reveal himself in this push towards the A site now that May might find the wrong timing for, but as soon as he hears any information, he is going to be in a potentially unexpected position. เป็นเรื่องเลยอย่าง Crystal นี้ as well, unless Crystal goes through the fence, so he's going to be counting his lucky stars if you've ได้ watched เล่น back this game that this one has come into play, but the audio cue 20 วิ will give Akame all of the awareness that they need on the DFM side. All the traps laid อ้าว out เมย์มาละ for DFM toอ๋อ spring ไปหมดแล้ว เพื่อน through. น่าจะแจ้ง Akame อะว่า off เสียง the เงียบเลย third. เวลาจะหมดแล้ว Soon enough, hearing the spike planted as well, and May, ไม่รู้เสียง unbeknownst ส to ลิง GE, ตอนตรงเวนได้ยินป่ะ should be good for the kills. Does go in for a Oh. good wall bang. Oh, good Autumn answers bye. back, but down go เรียบร้อย GE. จีจีว่ะ
ตียากเลยรู้ตัวเดียวต้องคอนแทคให้ได้อะ Road to Level Effort by the pushers that they don't go too hungry for as well rewarded. GE going แย่แล้วน้องทิน crosshairs, Patman and of course Yudo จีของเรา the A side. Bit of a leaky tap that you need to seal up. Microphone activated. Sometimes the rounds do just happen one at a time with delays in between. Good rewards for DFM as well. Still yet to have a need for coach intervention, it would seem. Coming into the big old buy round for both of the squads in the server, looking a little bit better stacked for DFM วินนี้ไม่น่าพลาดด้วยดูท่าทางนะเดี๋ยวเป็นแม่งโคตรพร้อม ผมว่า A little bit เนี่ย though, ไปแล้ว May นี่ continue to spam โอ้ through the top ไปแล้วชีวิตครึ่ง while you got Cess alongside Yatska แค่เดินข้าม เหมือน มา แพ้ไปแล้ว9-1 อ่ะ 5 kills คืนเนี้ย sub 50. ยังไม่ได้กดอันตีเหลือ GG ว่ะ Lockout smoke in DFM towards ได้ไปเจอ Garage as full well. send It อ่ะ is the 4ซาก best 1 start of a round you want for ดีละ DFM once more. Yatska, this timing is just before the gate crash. If วัดกันไปเลย GE were aware เป็นยาซึกะ of the 110 component, พิมมี่กับเมย์ eventually found him ล่อ in ของได้ถึงจัง transition หวะ too. เฮ้ยไม่คอสโมกดีเลยเหรอหรือว่าหมด Awkward Mod. position. Gonna go through with the TPs. Decoy out from DFM as well, though. Yatska continue to play around backside. Cess perhaps sending out Paranoia to slow things through, but it's just enough. GE managed to break in. Early pit, but it's the rocket that goes in as well. Now Harvey to try and pick up the slack. 2-1 ครับ Stuck in the back อยู่ดี of ภาพมา sight. 1 versus 2 for the leader of GE, but just absolutely found by May. They were here to shut that one down. จังหวะนัวๆหน่อยเกือบได้นะ And now we are begging, I think, a little bit. ด่าน right กัน now. Global ปีโต้ไม่ได้ Esports ทำงาน is attacking side. จัดไปครับ A little bit woeful with the great reads that DFM are coming out with. Microphone activated. Not being drawn too heavy for the early engagements as well, which is, you know, quite crucial for them, right? GE want the early extremity engagements, properly so. If you're not giving it to them, they have to adjust, and then it looks a bit sloppy. Not quite finding it just yet. Meanwhile, still holding out for a possible timeout, but now it's up to 62. You see the Veto utility and a Prowler going in towards main as well. You kind of feel comfortable that this might be a all-in scenario for GE over at this A site. You've got rotations immediately coming over for Cess to be able to bolster up this one too. And then you can just go for a bit of wayward sprays through the walls that you can refresh with the dark covers available. But หัวเริ่มบวมแล้วว่าจีตอนเนี้ย Stingers will draw มีความรู้ close. สึกอย่างนั้นนะครัว Especially with the Nova Pulses going in. GE trying to close in ล the มเหมือน distance, แบบว่า but at the same time, ผนึก May กำลั still ง watching เพ for จ the angles ใช่ไหม out from รอบนี้ Malvo. It's a Kame to swing through all of a sudden. Imagine pop on top, Ui. but Pat โอ้ finds ไป quick ไม่ไหว doubles. Not enough as Kame 7-2 comes streaming in. There is some damage from GE in the round. ต้อง 8-4 ว่ะ But almost อย่างแย่ inconsequential when you consider that เนี่ยผม money พอมันไม่มี situation ตัว is ฉีด still เป้าหรือ looking อะไรมัน great แบบ for พอเกม DFM. มันอึดอัดอะเปิดไม่ได้อะแม่งเหนื่อย By นะ again อืม go in. And ต้อง look, รับก่อน everybody. คอมแบบนั้นถึงจะเล่นได้ ถ้ามาบุกก่อน เป็ แม่ น ง ส เหนื่ กอร์ อย แล้ว GG ป่ะ ก็ยังนะ Pause. ยังใช่ไหม ยัง That's all ยั they ง needed, it feels คือ like, คอมมันรับ for ดี the camp คอม of มันรับ Global Esports ใช่ at the moment. This แอดมิน one เป็น are คน looking ฟอร์ม for แค่ the ด่าน game แรก plan that they'd seen so far on this คือ map. ปก We ติ had อ่ะ the start ถ้า last มี few times. ถ้ามี We're เซนเตเนล wondering a ใช่ little ไหม bit as well in this แต่ไม่มี situation, 2 right? สโมก But นี่คือ DFM เป็นเมตาเก่า อืม 1เซนเตเนล2สโมกเนี่ยสปิตเนี่ยเป็นเวอร์ชั่นสมัยแบบรับจ๋าๆเลยอะซึ่งตอนเนี้ย GE ทำอยู่ แต่ไม่รู้จะรับได้หรือเปล่า ตอนนี้ตอนบุกก็คือเดินแบบทหารราบตัวดิทหารราบ ใช่ โดนสแปมโดนตายโดนโอ้โห กว่าจะเข้าไซต์กว่าจะได้พื้นที่เศษซากชีวิต มันทำให้ฝั่งตรงข้ามมันไม่ต้องกลัวว่าจะมีเกมเร็วอ่ะมันยากมากที่จะเป็นเกมเร็วอ่ะจีอ่ะยังไงก็ต้องคอนแทค นี่ไงคุณเพิ่งกระโดดผ่านหน้ามังกรไปเลย แล้วปัญหาคือไม่มีเหมือนไม่มีโอเมนด้วยแทนที่จะมีแบบตัววาร์ปเขาช่วยเข้าไซต์กลายเป็นว่าเป็นแอสตาไงต้องรอดู Sound and perfect, everything ไหว working ไหม out for them on this defense. The way that เห็น Akame คอมตอนแรกก็แอบรู้สึก alongside อึดอัด May, แล้ว maybe even at times ตอนบุกนี่น่าจะมีปัญหา Kaide chiming in. Especially on this A side, being able to silence Pat on his attempted lurks. Is the adjustment going to be an operator on this attacking side for Autumn? Pit immediately in โอ้โห towards mid, and this แล้ววินฟู composition as บาย well. เขาจ่าย Are อัน you ติตรงกลาง investing เลย Prowlers to figure that one out? Clone to try and get in.
feel like it's just going to be an unattainable situation of space that GE see in towards mid. Going to have to look to the other sides of the map. And we've already seen tendencies of DFM that they don't care. They won't push too hard unless you reveal essentially all your players on the other side of the map. Prowler's going in at the A site. That'll find Pac-Man, by the way, off yonder, as Janska is going to be here on B with Cess. มันนักบีมาปะ ใช่ไหม ใช่ นักบี รอ มา จังหวะที่ต้องเกะแคสต้องออกไปปล่อย ใช่มันเอาอันนี้ไล่เลยรอให้เล่น ใช่เดี๋ยวนี้ทีมันเริ่มคำนวณแบบนี้แล้วถ้าเจอโยรู้ 100%นี่100%เลย Important มันจะมีเวลาหมดของ local มัน player right now coordinate a play for global esports. Drift in, see everything that is there. อุ้ย That's a good seize by the way to try and โดน finish จับ him up, and it's good ยังไง spraying เรียบ through ร้ the body อย for the ตาม drift. ตัวเอาเว้ย May and Akame, the A players, which GE should know. Now to see if they can get this สแปม done. สแปมมี Should be clear as day. Only 2 left. Plus you got the angles covered, so a save, a full save for DFM at this point. 2v5, too 7-3 difficult. ว่ะ 75 ผมว่า 75 And at the cost of just the drift ไม่มี for ภาพแล้ว GE 75 as well. เล่น ไม่มีภาพเลย Hold on to everything มี else มี that มี they มี require. พี่ว่า Try and พี่ว่า maybe it's a 84 ว่ะ 7 to 5. So อยู่ it ที่บิน was ต่อไปอะ nicely ผมว่า done. 84แบบว่ากำลังดีเป็นไปได้อยู่ 93 But again, ไม่ว่า ถูกทุกคน more on the flip side for DFM 84 for this half. You required the บิน coach นี้มันแง้ input, โยรู้ได้แล้วมันใช้อัน change ติ things จี้ up ได้ to อีก see where the ถ้าเป็นตี vulnerabilities คัมแบ็ก might เลยอะ lie for DFM. GE Now, I don't really think แต่เรา in ได้ this พบ sort นะ of round there was ต่อให้ด้วย anything too exposed, right? A situation where Yatska on the เดี๋ยว operator. ไปอีโค Okay, ราว2 maybe that one's looking a little bit silly right now with the amount of missed shots that we can count, almost เป็น requiring คอม two ลับอะ hands. ยังไงผมว่ามันรับ Good อยู่ bait แล้วแหละแต่ switch ถ้า and ว่าจะ then รับ just the no nonsense ตอนนี้ drift ต้องบุก on ให้ in. ได้มากที่สุด Some standard things in Euro comps. GE gets rewarded. DFM เฮ้ยมีอันติ2 อันติ buy back in. เมคเพย์ได้อยู่ผมว่าได้นะวินเนี้ยถ้าไม่พลาดอะไรนะ Absolutely, with ดี first couple of ๆอยู่ที่ trades ตัว here แร and กอะ there. ผมรู้สึกอย่างนั้น Not นะ quite able to purchase up first in kill อะ full. ถ้าจีทำได้เร็วอะผมว่าเล่นง่าย Actually, Habi, you need to epic. ไม่มีทาง A couple of light shields here and there. You're going over towards this A site, you know it's โห going to be ตานี้ดีเปไม่มี Fade สไนด์ Rays. ด้วยเขา We've จะ not ใช้สไน really ด์ seen ไง off the rip seize nade combos either. Not feeling too pressured to be able to deploy them to catch global with the toxic screen that generally goes up. Really focused on towards a bit of a ramp spot right now for Autumn. If May peeked out, there's the backing up of GE to start to get those sprays down though onto him. I wonder if you're going to try and take this as a dry fight, Patman. That would be ill-advised, but he does win it. So an advantage for GE. Space that he is very hungry and finding and very well rewarded for. Might even look for a Kame right underneath. เก็บ4มาแล้วเพื่อน Patty's 4 มา close แล้ว by as well, but unfortunately อุ้ย goes down the 3 ropes. คิว นี่ Autumn ไง finding the shot in, and เฮ้ย all that's left ห is รือว่า just F Cess. Job's done. 75 เลื้อย Mission at the moment, it would seem for GE that DFM are not going to be วิน playing นี้ให้แพทเป็นเลยครับ into a lot of these บัตเทิล สู ช สี นะ อยู่น้องกรวิทย์คิดว่าไหว a lot of these extremity positions. They're going to be holding back a little bit more. That one's going to be และการเงิน freebie มีสุดท้าย from Patman ถือ to ว่า Ventures. ทรงได้อยู่นะ ถ้าเงิน DFM จะได้ประมาณ 2,400 เลย ทรง Reward for แพ้ Cess 2 is วิน going ติ to be having a gun for ได้ the อยู่ squad ได้ in อยู่ the next round as ปืน well. ปืนเกาะเล็กได้ Not a lot of value 2 with คน the พี่ซีดให้ปืนเมย์เล่น พี่ซีดซื้ออีกกระบอกหนึ่ง utility sure. See what you can do to try and maybe ที่เหลือ cheese ซื้อ the ได้ last round of the พี่ซีต้อง half. เก็บให้หมด You're อะ gonna be อาจจะต้อง forcing เล่น it ช็อต no กัน matter คน what หนึ่ง for DFM, ผม but ว่า will นะ it be with a พี่ซีน่าจะไม่ได้เก็บละ fan อ๋อยังได้ field? ยังเหนียวอยู่ เอาละ A little bit of time to go. The whole พี่ซี team บอกระเบิดไม่ starting ระเบิด to ทีวะ rally around. พี่ซีบอกชิบหายแล้วโดนล้อมหน้าล้อมหลังเฮ้ยรีบ Slight awareness as well for Autumn to hang around just a little bit over เรีย at บร้อย that ครับ A side in case there was the เรียบร้อย TP ไม่ to ได้ try and เซฟ sneak a defuse, but งานเข้า round gets done in the end. You drop the gun as well, so a little bit lighter ต้องบอก load เมื่อ for กี้พี่ซี DFM ต้องอัน coming ติ into ว่ะ the last round of this half, but I อันติ still หนี do ไปเลยเหรอ feel อันติ like เซฟ they ไม่ใช่เหลี่ยมโทษใช่ไหม ไปถึงหนีถ้าหนีไปลง would เจอ have มันทำ felt ไงวะ like enough on เฮ้ the ย defensive ลง side ใกล้ at ๆลงใกล้ๆทางออกบอมเลย Fighting 7. Now I start to wonder if this goes 7-5. Is it enough? ดูแพทเมนดิแพทเมนแม่งเดินเปิดเลย Really ที is นี้ the thing that you want to think about, isn't it? While the final เนี่ย round พี่ซีด plays จนหนึ่ง out, ให้ปืนเมย์ secondary op being brought out by Javi this time.
Evolution on 75 line, but โดนเม no ย์ถ่ายปืนนี่หว่าพี่ซีด on the side of May. You'll not care about the rest of the utilities at the moment as Kaide is spotted in towards mid. And ultimately, Artscott could be a bit of a bailout strategy. Get that drift เมื่อกี้ online. ตาที่ได้เป็นสไนแงะ B สไนแงะ A Certainly around ส that ไน you're แงะ gonna A try แล้ว and ก็ dump everything โดน in ตอนนี้ as global ตรงกลาง esports แท and น you want some answers for the Japanese side. ไอ้คอมไอ้นี่ครับเป็นเพราะคอม GE มันลองสังเกตคอม GE ดูครับ2 สโมก 1 เซนติเนล Does continue to keep coming เป็นเมตาเก่า หน้า A มันจะออก จำสมัยก่อนที่ตีกันไม่เข้าได้ปะ นี่ไงแพทแมนไปแล้วนะไงดาวเดิม Now ที่เลื้อย slowly เมื่อ แต่มัน กี้ เป็นไวเปอร์เลย barrage แต่ Yasuo ไวเปอร์มันพออ่านออก Don't อะ know if they were spotted just yet. It's a bit of a รอให้ bait เพื่อน play. มาโซโล่หรือเปล่า Sneak Yatska in to do something very large. อีด could expire as well. Oh, it will in just a second. That's why อุ้ย he's incentivized to go อุ้ย for นี่ไงดันละ And, เห็นปะ well, that's what. And that's อดใจ exactly ไม่ไหว why G will press in and ทำไม execute อะ Cess getting hit by ไม่มีของไม่มี Nightfall. ของคือเลือกแบบดัน Well, สด trying นี้ to เลย shoot เหรอ out the haunt. He just ran into the open before the smokes had even gone He's down. so He was cute. very lucky to still be alive. G not quite pushing in just แอบแปล yet. กใจ กูยังไม่เสียบายด้วย Other side of the พี่ซีจะไม่เสียบาย20 วิเอาละ Now Cosmic Sia la. Light up. Billy's coming back เปลี่ยน through. แล้ว เอาบายทำไมบายไม่โดนอ่ะ C's landed ไปเร็วไปอะ perfectly, ดิ but it เขายัง doesn't ไม่ quite เข้า land ไง onto Yudo แล้วอู Tana. ด้งไม่โดนบายไง Will just continue to push through. เอ้า Hunting down frag พี่ by ซีรีบ frag. จ่าย And from what we've seen so โอ้ far, as โห well พี่ from ซีด GE, พี่ they ซีดเป็น have คนมือไวนี่หว่า balls to go and flip the map to go 75เลย end over at A. That's why May คือ was เมื่อกี้ still อันติ sitting ขึ้นปุ๊บ all พี่ the ซี way บาย deep เลยอะ towards main, thinking that โอ้ was โห going to be a possibility. But now, position noted. แล้วเอฟแม่นเฉยจังหวะนี้ This was a 1 versus 75 ได้เล่นเลยนะ 5 เนี่ยบอกเลย in this round. He's GE going ว่ะ to be finding เออ isolated kills, but missed น้องทิน GE เรามาแล้ว 5 แต่ผม some แบบไม่เข้า recoveries ใจ from ยาสิกะ GE, but Quack คือ GE เรามาแล้ว เอก็ไม่อินโฟ from what we've ไม่ seen ถึง already. เดินดันสดอย่างนั้นเลยวะ I don't think so just yet, which makes more importance on this pistol round coming. It's a very, very tall คือแพทแมน task. มันก็ไม่ได้แย่หรือ One อะไร that they อะ sorely need just to be able to push this all the way through. I mean, they made all that progress up on โอ้ Pearl, โห but down towards แพ้ Split, it feels แพ้แรง like กดดัน Yasuka's beginning to fall off แร a งกด little ดัน bit. ความเงียบไม่ไหว We saw him buy out the จริง operator. มัน Such ก็เหมือนพิดิกแหละ เพราะว่า อืม ไวเปอร์อยู่ A ตลอด มันก็คิดว่านี่น่าจะมาหลอก แต่ผมแบบรู้สึกแค่อินโฟไงเอฟมันอินโฟมันไม่มีเลยอ่ะมันแอบเหมือนโดนเหรียญหัวก้อยอ่ะ แต่มันก็ต้องทำกันแหละเพราะมันไม่มีข่าว อืมเมื่อกี้ในตัวยังไม่มีอันติ แต่ เนี่ยหว่า จริ เพิ่ ง ง ผม ตาย ว่า แล้วเพิ่งมี ไอ้ดูจากเกมที่แล้วอะเกมของฟูเซนกับหนองชิมอะที่หนองชิมเล่นโรเทตไว้ถ้าเจอทีมแบบว่าเล่นแท็กติกเยอะๆก็จมเหมือนกันนะ ส่วนใช่ เพราะว่ามันไอ้ฟูเซนเหมือนไม่ค่อยหลอกอะ อืม ไม่หลอกเลย คือถ้าเกมโรเทตไวจะเจอเกมแท็กติกอ่ะถ้าทีมไหนไม่นิ่งอ่ะเจอเกมแท็กติกค่อนข้างเล่นลำบากเล่นสู้ยาก แล้วคนที่แม่งไปแบบไปแท็กติกมันเป็นแบบพวกคมๆอะ ใช่ ไปเปิดเอา1เอา2นี่ DFM เริ่มเป๋แล้ว อืม นี่ถ้ากันต่อนี่ไหลยาวแล้ว เมื่อกี้เจอเกมความเงียบไง เงียบทั้งแมป โดนกดดัน แล้วแบบอยากได้ข่าวอยากรู้สักทางหนึ่งอะเมื่อกี้รู้เลยแล้วเอาโยรู้เลยไปแทงเลยเรียบร้อยเข้าแก็บทุกอย่าง เอาละพร้อมกันจ่าของ GE ครับ stepping up to plate map after map. กันจ๋าเลยอะ กันเลยเนี่ย ก็ถือว่ากัน ไม่มีทั้งไว More of an alpha side มี situation, ใต้ but it's going to be over towards โดรู้โรเทตอีก แต่ว่าบ่อย B เลยเหรอ แต่ว่าไม่กันนะ DFM getting in free of ผม charge. กัน แต่ว่าไม่กัน B นะอันนี้นั่นไง Double นั่นไง ไม่กันบี shots not tracked, not this time. ก็อย่างที่บอกว่าต่อให้ปืนพก เข้าแบบชิวๆนะ ไม่ไงก็ดูม่านนี่เขากัด Tough รี way to เทคไง recover for the remainder of GE. ม่านตั้งใจจะรีเทคแหละ รีเทคแล้วทำไมเล่นก่อน2 คนวะ อันนี้ก็งงเหมือนกันนะเพื่อน คือม่านอะมันรีเทค Really walk out though. แต่เพื่อนยิงแบบ Crystal ไม่มีคนช่วย smoked off. You don't just able to get one, but once again, utility Oi. not really favoring them. Crystal finding more Ow. shots. Kaide pulling all the way อุ้ up ย and down Yeah, onto well, it at the one end. retake He's up, managed to spot them down. wait, Goes for wait. the reload. Crystal up for the Wait. hunt. Also Ay. gets the reload. They're both running out of ammo. Just enough for Kaide to find the right Oh. opportunity. They knew exactly where Kaide was coming because he Kapag falls yung goal towards ba the niya? chokehold in that 2 versus 2, but you couldn't quite finish off the kills. And I Tan mentioned boksa for a som very, Kapag very ba? specific ไม่ reason เพื่อนน่าจะบอกโล แล้วก็ถือ Plants, โค้ด they ไต่ have สลิง recognition in that เมื่อกี้ moment สัง from เกต Global การยิง Esports, รู้เลยว่าโล and they คือมัน don't need พยายาม to จะปิด kind of ตะเบดให้เร็ว take ที่สุด the ไง fight over at the tower towards Kaide, but โอ้ they แพท do. เป็นช็อตนี้ There was ไม่ an มีคนยิงสแก opportunity น for ด้วย them เพื่อน to just focus in the 2 ตาย versus ง่ายไป 1.
for the slight timing to get on towards the spike, but instead trying to play on the lower HP จริง stuck ๆปืนพก scenario of Kaide ดู in the ไกลๆ2 คนไม่น่าโดดล Crystal งมาเลย cannot allocate the shots น่า to ปล่อย get the 1 versus 1. มันเกี่ยวยาก Feel like เพราะตัว DFM แรกไม่ had ได้ยังไง the ก็ beginning, ตายอยู่หรอก Global had the middle, but DFM had the end. ผมว่าแย่แล้วว่ะจี These rounds เฮ้ยเหยียบหัว going เฮ้ย Kai's เหยียบ way. หัว The ไม่รู้สึกเลยเหรอ draw near. Crystal มาริโอ though ไป trying ที to thwart it. เดิน Out แล้ว with the classic. นี่ไง They คลาสสิก trade. มาบอกแล้ว เอาไป Bobby สอง gunned down as well towards the back of the site, so a pretty clean เมื่อ plant. กี้เหยียบหัวแบบ Minimal เห็นได้ชัด damage เลยอะตัว sustained แบบ for ไม่ได้ติด DFM. พื้นมีวายงงไม่รู้สึก And เฉย Autumn just has his selection on where he wants to try and navigate for some damage here. Is it up through towards tower or นี่ towards screen? ม่านผีมัน Spotted มาก by โอส Cess คู and มาก even เลย just นะ finished off very ตี cleanly. ตรงบีเฮเว่นยากจัด Pickle rounds? The pistol ไม่รู้ round กี่ชั้นนะ is ดูดิ doubled for DFM. There's a green skin. ม่านโอสคู I wouldn't know. Forgetting. Is it going to be a bit of a bonus scenario, though, for DFM to look to try and take a series here and continue a middle bracket run? Definitely going to be too early to tell, but we know all of those watch party goers are going to be very happy for them finding these rounds, having a 4-round lead. Important one here that is going to be every member of DFM challenging straight towards this A ถ้า side เซต of ตรง the นั้น map. ชอบ It's เกิด going to รู be a ไม่ little รู้ bit เพราะ of อะไร a เหมือนกัน pressure cooker scenario for Harvey. Maybe even more for the guys อันนี้เหมือน over เมื่อกี้ at เหมือน Tower เกิดรู side. ป่ะน่ะ Oh, playing off for Ooh. the ropes though. Should help them somewhat, and there they go. เชี่ย เฮ้ย More เกิน kills, ไป perhaps for Paddock as Oh. well, laying out a trap. Eating a seed. เอ้า ฮัลโหล อ้าว Unfortunately, turnsเอา away ดี from ๆ second. I'm seeing a lot of mistakes at the Yeah. moment on these เหมือนอยากจะขึ้น decisions ไป to แต่ take ขึ้น these ไม่ได้ fights. โดนดึง แต่ว่าเอาทำได้นี่อยู่โพซิชันอยู่ It Position is D. a good push, don't get me wrong, but it always looks like Kaide was aware of it. Yeah, managed to Position slip D. in. Now holding the Defense. angle. All of a sudden, feeling the pressure to take the fight on against Ow. Autumn. He thought to TP, but that's where Kailangan Tommy niya He wag. goes. tried to fake it just then. ไม่กำลังวาร์ปหลอกกดออกแล้ว Awkward ไม่งั้น as heck. Sui la Crystal GE. coming back through. But this is where things could get really dangerous with 1v1s. Ow. Crystal, Hey, no! are we switching guns? โอ้ Javi now. เฉย Walking เลย on forward, looking for Cess. Where Oh, could he have ตัวกลาง gone? The Nightfall sent by Akame โอ้โหแล้วพี่ซีด clears เดินแบบ so much. มาสเตอร์คาร์ดอ่ะ เออ ดู Got ดิ the stars. Got Oi. The Muം wrong way.แบบ The barrel revealingเลย your location. You know, Say you were talking about the Mastercard watch party. ไม่ Conversely, คือเมื่อกี้ for the กด coaching เฟก was ด้วย right ไง underneath เดี๋ยวรู้ us. I can only imagine what Frost is going through. I feel ต้องไป like เนิร์ฟได้เรื่อง from ส the ลิงเนี่ย history that we've seen in the อุดร coaching ธานี booth ทำไว้ for อย่างสวย Frost, the sentence is แล้วก็ไป probably ทอนให้เขาเหมือน แล้ว กั เพื่อน น ล่ะ doing with some hand animations. Oh, That yeah. is เพื่อน a ทุ่มทิ้งหมดเลย extremely sloppy round to come through from Global in a โด lot น of ยิง those ฟรีหมดเลยดิ moments too. อืม Having second, having third challenges on ropes. Quick switching เมาเลยว่ะ weapons ต้อง going เข้า on ว่ะ around corners. ไม่ใช่อะไรเพราะโบนัสลาวด้วย เชี่ย เมื่อกี้ เสีย อุ้ยว งในล่าสุดครับ ล่าสุดแพทแมนโทรกลับมิสคอลฮะโดนบล็อกเบอร์ครับ From Frost in a ไม่รับเหรอ bonus round ไม่รับ of DFMs that they should have for all of หายละ the normal reasons of this game had no interest in บิลลี่ finding บับเบิ้ล that really sets them up here on this side to try and narrow the gap to victory. แอบรู้สึกโดนเรื่องไทามมิ่งด้วยเมื่อกี้อย่างออทัมก็โดน Really tough situation to be in, but one that they need to ออ find ทั a ม way แพท out เมน of. แพทเมนตัดสินใจไม่ดี These are the moments you need to make sure that you aren't scared as well. For those who might have just แล้ว been เมื่อกี้ joining เหมือน us, ตอบ this น้อง is going to be CC a ผิด middle หรือเปล่า bracket game too, don't forget. So the เจอ loser is not GE going เหนื่อย to กว่า be พี่ว่า in and out. GE They มั are น going to be in a lower แท็กติก bracket จ๋า and a bit of a gauntlet run to try and contend with for that third ถ้าเจอ spot. DFM มันได้ Santiago. มันได้วัดกันอ่ะ Winner I'll plays do against oneต่อ Full Sense as well, which น่าจะมันกว่า เจอ DFM น่าจะสบายกว่า ฟรอส Yes, they would have. But here we are. อืม It's ฟู good เซน usage ดี to เอ็ be มเจอ intercepted คือวัด up ไฟพาวเวอร์เลยครับ actually there to zap ดีกว่า out ดีกว่า the เจอ GE ปวด poison หัว cloud. So แผนของ เอ้ยเมื่อ เล่น กี้พอ เย ต้ อะ นข่าวดูคันเซิ แยะ ล ไป บ้าง หมด เลย Microphone it's activated. over there for ไอ้เหี้ยโคตร Crystal แสบ now as Interceptor well. Immediate rotations from Patman and the rest of the squad towards the B site. And well, it's wrong. Everybody เรียบร้อย gonna have to run on over มันเอามา towards the A counter side, Viper and ดี that's เหมือนกัน where นะ DFM ใช่ มันเอาเคาน์เตอร์ recognize พอย it's ต้น gonna be ข่าว weak เมื่อกี้ at that กู current ก็รู้สึก juncture. อยู่มันตั้งมันกดทำไม Fortunate though, because
It's เฮีย gonna โคตรแส create บ so many gaps. ด่านไหนมีไวเปอร์ผมว่า GE แม่งหยิบเวโต้ตลอดแน่เลย ไม่หยิบทุกด่านเลย หยิบทุกด่านเลยตอนเนี้ย บายก็หยิบใช่ไหม หยิบ ใช่หยิบทุกด่านเลย อูด้งตัวนี้เล่นตัวเดียวอูด้งกับซาวี่อ่ะเหมือนแบบเป็นแกนหลักของคอม เหมือนไวเปอร์ KO มันกินเลย คล้ายๆกัน แกนหลักเสาหลักอะ เสาหลัก Should be a little bit telling, right? G 2024อะ Just tells you that you ไว can't เปอ go ร์ defense. KO all It's the going to be a time dirty situation if you go รายการอะไรของเซียสวันนี้มีอะไรบ้างไม่ว่างครับพี่วันนี้พี่ตัวเคลียร์ธุระตัวเองนิดหน่อยฮะต้องขนของเยอะจัดเลยครับ Just a flash and an angle. He will be ไปหนึ่ง first pick, ถือว่า but ดีครับเอาไปหนึ่ง instantly traded now. แค่นี้ก็ DFM คุ้มแล้ว สอง and we've lost our เดี๋ยววิ่งไวไปหน่ เดี๋ อย ยวไว้เคลียร์อะไรตกก่อนนะเคาน์เตอร์เราไม่ตรงกับวาโลนะเดี๋ยวจัด เนื่อง ให้ จาก นะ พี่อเล็กไม่รับสายก็เลย No, but it's ทุกลี้ still ทุกลน one that's been intentionally left open. DFM quite aware. These kills could go really south really ต soon. อนแรกโทร Kinda มาไม่รับ quick ไง with the โทร trade. กลับ Javi though. เจอเขาเมิน Out เลย with ตอนนี้ Sheriff. You can immediately see the switch up in positions as well from Cess. Yeah. Not hungry enough to give a 1 versus 1 duel. 1-2 Try and play นะ this one with Yachts ได้ a เล่น little นะ bit. ถ้าตัดตัวในไซด์ได้นี่ได้เล่นเลยนะ Vision. And เอ้า also revealing locations. ยังไง Cess not นี่ไง able to take the duel. It's อืม down to ได้เล่นนะ a spike where Yatska มีดาวหนึ่งดวงนะเมื่อกี้อยู่ในตัว And then there was 11 for DFM. It's going to look to be น่าสโมกหน่อยนะ another ใช่ uphill battle for Global Esports to try and get back into this map, just likewise of Pearl. ทีมตึงไหมครับวันนี้ Microphone activated. ถือว่า Whilst เสีย the หายเยอะ evolution อยู่ is going แต่ to ว่า be ก็ on line การเงินก็ for น่าไม่มีปัญหา Yudotan. ดีเอ็ม We're waiting to see just what the evolution of a whole looks like coming in towards this one right now for Global Esports, because they had just felt, very below par essentially in the way that they've been playing this map. โอ้ยแล้วคริสตัลไม่ซื้อกรอบด้วยเพื่อน แล้วไม่มีใครเจอคริสตัลเลยเหรอ เฮ้ย คริสตัลไม่ซื้อกรอบเพื่อนมีตังค์ด้วย เก็บไว้เล่นวีสุดท้ายอะ ไม่เมื่อกี้เพื่อนเตือนแล้วแต่คิดว่า Autumn on a very ว่าไม่ต้อง ambitious ใช้กรอบ line อะ at the กูยิงแต่ moment, หัว but needs to ไม่ make แล้ว sure ใช้ he แฟนทอม doesn't ไง get หัว caught ไม่ with ตายนะ that, which he does นี่ไง not swing on out onto Yatska. But will it be advantages converted or Huh? not? He doubles on down. เขาเดินมาอย่างนี้เลย ถามจริงกล้ารักไก่กันเลยเหรอ Want to go back towards A, peeking out. ผมเห็นว่าเพื่อนเพิ่งโดนยิงคิดน่าจะไม่เข้าประจำโพซิชั่นไวอ่ะ Yudotan had to be careful หาย as ศอ that กเลยไง smoke เพื่อน did bloom. Would have พี่ been ว่าอาจ a จะว้าร์ป 2 ไปที่อื่น versus หรืออะไรอย่างงี้ 1. ป่ะ For a game-changing scenario with the showstopper, perhaps, but not quite the launching pad just yet. เซต้าสวนมัน Go อ่ะ on through further enough, ไม่เอา then นะ maybe 5-3 นะ that kill 5-3 could have been นะ it. It's 5 versus 3, and those are 2 advantage numbers for DFM, taking those as 2 versus 1s. It's good confirmation, don't get me wrong. It's a head spotted by Seth, not aware right now. Harvey taken down. This is looking to be a massive conversion round for DFM. Might even give them match and series points. ตอนนี้เป็น 3-2 Autumn เลย in with dimensional drift. A little bit desperate to look out for as much as possible. If Crystal can find the frags, but he wasn't looking the right way. May quick to respond, and now the flash goes out. It's just one guy in against the whole of DFM. He elects to save up for the up instead. You're up 5 to 12 now. That is a loss to the source moment from GE right there. Taking battles that they did not to, and the dimensional drift of Autumn saw May, confirmed May. And Crystal just looked like he มาต้อง didn't ไม่กิน hear ข้าว it. อ่ะอ๋อ I am speechless. Microphone activated. Not quite sure. I'm kind of not right now, because DFM are playing these rounds very wisely. True. They have, ever ไอ้ since เจอ we ไอ้นี่ forget about เจอ the อีเด first เวนถือ map, ว่าเป็นเลิกงาน I've งาน been a ดี lot ป่ะ more impressed by the way they've been navigating ดี majority of these rounds as มอ opposed ง to เอเนอ how ร์จีพอ GE คอนเอ have อา been. ร์ I mean, And I so mean, this is Ooh. this is the team that came into this with one of the worst Ooh. attacking percentages so far. Yep. They are on a flawless run on the Nah, attacking dude, side of it this split map at the moment against a composition of DFMs that is defensively strong. They just won a 3v5. They won a 3v5 versus 5. They did. It's pretty incredible. They're definitely doing things right, but for most of us on the outside looking in, I mean, we can only wonder what's going on with GE. Meanwhile, for DFM, this could be the rounds up out for Yatska now. It's 7 map points. It's more than they had in the previous map. And whilst you're on this forward line with the operator at the moment, you're just immediately getting the puzzle pieces played, forcing Autumn off the line. DFM a lot of time to cook with for themselves as well. Make sure you're not burning the recipe here. Ooh. Oh, well, things catching fire a little bit. Autumn managing to put it out.
อุ้ย Back in with a double peek เกือบ again. เอาว่ะ It's a helpful set of hands, don't get me wrong. นำเยอะแล้วประมาทไปแล้ว But I think a lot of people will be asking forจะโดนอี GE, ก where ด้วย was this a โดนแบบ couple of เมื่อกี้ rounds ปะเนี่ย go? Cess and Akame see จะ what ห่าง they ไป can sneak in and find, as the spike is technically in a unretrievable position right now if Global keeps on going forwards. แต่ซีดมี Cess does อั have นติ the อยู่ ultimate to pick it up, but you have to find advantages พี่ first ซีดครับผม before พี่ซีด deciding to utilize that. Yeah, it's way too risky for now. Up, still watching the angles though, and that will pretty much mean that this ใช่ป่ะตอนนี้ round is ตอนนี้พี่ซีสั่ง done. ใช่ไหม 4K ใช่ครับ for Autumn, all shots ซี one สั่ง by ซีสั่ง one. ใน DFM ซีสั่ง Yeah, all shots one by one at the end of the day, but it needs to be more of the team play, right? We can't just have moments ซี of สั่งเมย์ยิง individualness because we saw what happens, and I'll use an example on the flip side of the team. The May show last year. It cannot just be a one-man army attempt. It needs to be the ท่า rest เดิน of the มันสไน squadron มัน also เป้ามันแบบ lining ว่า up คลีน together จัด to อะ laser opponents. มัน We แท็ก are กิ้ง missing แบบ that at the moment. Yes, ปุ๊บ you ปั๊ can บ say ปุ๊บปั๊บ rounds by rounds. Don't get me wrong. It's always round by round in this game. But that's only your first on this defensive side. And we're eventually going to have a stack of ults from DFM to throw into the mix as well. Okay, that's a good little start though. Quickly responding to May's footsteps up ramp, but now where else do you go? Because DFM, that was all a ruse. Yudo Tan. Oh. Well, dispatch of Kai. Day in order with the op yet again. Make a อ๋อ min ตื่น of หรือเปล่า Cess. So this round looking a lot more of a premium tasting one for GE. Maybe in a เฮ้ย flawless variety as well, เฮ้ย which it will be. Very important for the เครื่องติด upgrades เหรอ and เพื่อน balancing เนี่ยถ้าได้ปืนพก of อะ the มันจะเป็นอีก economy ภาพหนึ่งตอน in เนี้ย these tumultuous ตึง times. เลยอะ ได้ปืนพกไม่เสียวิน 5-3 วินนั้นน่ะน่าจะตึงอยู่ ตอนนี้แบบจะสูสีอยู่แล้วเกือบเสมอแล้วนะ อีกวินเสมอแล้ว There are some timeouts that DFM can still deploy ults that they're still cycling up on as well. I mean, it's the latter for me, right? You shouldn't need massively a timeout to try and steady the ship at the moment, because for me it was just 2 rounds that Global have found with หาเมาส์เลยต้องการปิดเกมครับ Microphone muted. ไอ้ยเพิ่งเห็นน้องเจซีวันนี้คาริกจะส่งไอ้นี่ตัดผมละอินฟูผมยาวอ่ะ Microphone activated. to garner a bit of space, right? If they go to the A site, for example, it's getting past the main choke, it's getting up towards ramp, it's settling down, ensuring there's no flank. You're just stepping through the round as it plays out. Oh, look at the ults. How close they are to coming online for Yatsuka, for Kame. As I said, Prowler out first, see if there's going to be anything on the closer line with that operator. You'll hear the Interceptor to zap a little bit of this utility. ไปหมดเลย So ครั you บ start แต่ to วอ get ล a ก็ little ยัง bit of ไม่ a รู้ picture of who may be ไม่รู้เกิด playing จากอะไร around as things ผม start ว่า to มัน get เป็นเรื่อง destroyed. เซลล์ตอนไลน์อัพ Autumn's offline as well. ใช่ใช่ Not able to get on. พลาดไป อุ้ย เซลล์เดียว Yeah, not quite. Sesto พลา somehow ดพิกเซล still เดียวนี่คือ alive. แบบไปเลยครับ Sent out his paranoid และหลาย a little ทีม bit เริ่ early มจะ as ไม่ well. ค่อยแบบ Team trying to เอา go วอล off รู it, นะ but แล้วอะเพราะว่า unfortunately ไอ้ shot รู down นี่แห by ละมันทำให้เกิดปัญหา Now, บางทีก็ปิดไป towards เลย the อะไรเงี้ย back of this ง่ายกว่า cosmic divide, they just can't see too much into sight. Yeah, the timing comes out a little bit earlier from DFM there that it looks like Global Esports were ready for, but they do manage to find it nicely as Move song DI ครับ deep in, whereby Yudo Tan, rest of the team hitting the shots as well. จีซ้อมมาแบบเดียวนะโอ้โห Those guns. แม่งเก่งแบบเดียวจริง And you would feel like in this situation that the job is still not done. 2 versus 3. We go around the merry-go-round for DFM towards this B side as well in a very long ride. หรือว่าแมปแรกเราเจอแพทแมนตบตาวะ Towards Global here, เอ้า needing to make sure ก็ they ยังเอาอยู่นะ ไม่ใช่หมายถึงว่ามันยิงจนชนะขาดไง making แทนที่จะออกมาสูสีเบียดๆเลย guns เงี้ย up. มันคือกลายเป็นพลังยิงไง ใช่ 'Cause this should มัน shift เสกไง into a bit of a เข้าใจ race ได้ เกือบทุกราวเลย ไม่งั้นอาจจะแบบออกมา13-10 13-9อะไรเงี้ยอีกภาพหนึ่งมันจะดูบิด couple of ดู stars สีอะไร as เงี้ย well. แต่ตอนที่มาดูตอนนั้นประมาณ5 ราวแรกที่ไม่ได้ดู But อะ this B side แอบรู้ does สึกว่าเหลี่ยม offer แต่ละ a เหลี่ยม lot เขา of ก็ good แอบดีอยู่ angles นะ that DFM can อื hold ม วิธีการเล่นของเขาอะ have to make sure you do โพซิชัน not ในการ overlook ตั้ง anything. รับแบบการเล่นคือมันไม่ได้แย่เลยหายกราวบ้างเล่น
peeking. Ui. Hopefully trying to walk with one kill, but it's not going to happen แล้วพี่ซี today. ด Not in this round. โอเค Put คน himself เดียว in the right spot for this flood of alley. มันเดาหัวตัด I don't know though. Stinger โอ้ running out of เรียบ ammo. ร้อยครับโดนไป Yeah, ฉีก just เป้า quick enough with the flashes Can't coming peek with through. yo-yo. Well enough แม่ง for กระโดดมันเป็นจิง GE. โจ้เลย Another round on the board. A good spot if there's no haunt. Yeah. Let's be real. No haunt. Throw 'em off. Maybe it's a better gun. Maybe it's a vandal or something like that. Maybe they overlook a corner. We've seen players not check corners so far today. But it's good for GE. They hold on in their one at a time step that they need to go through. เฮ้ยแต่4 วิงก็มีลุ้นอยู่นะ Upcoming round ประ though. คองประคองไว้ What worried about? The upcoming one? Not every single ultimate is เลย on คิดว่า line ยังมี just ลุ้น yet. อยู่ไหมเพื่อน Not yet, not ถ้า yet. ตามมุมมองนะสปิดเกิดเห There ตุ was การณ์ some อย่างนี้ utilization มี as อยู่ well in that one for เคยมีอยู่ GE2, right? Getting that cosmic divide in. Unaccessible soon. Autumn getting closer towards the drift though, one away. If you need to deploy that, I feel like you're definitely going to ขอ have ให้ to สไน have ออ that ท่าม ready. ลั่นอะ So let's อ้าว see what this ทำไมไม่อยู่ ภาพ อุด้งล่ะ comes out for สไน DFM. ออท่ามลั่นมันไปอยู่ที่อุ Get ด้ง go กับเพื่อน mid protocol. With the อ๋อถ้าบอกยิง 1-3-1 ตัด hit เบื่อแล้วไง towards the B side of the เปลี่ยน map มุก as บ้าง well อย่ารู้ is ตัด going to ตัดทุก lock วิน out เลย Yatska's operator potential. Dive back towards middle. Wait out the talk screen. Smokes. Perhaps approach อ๋ through อ with ถ้ามันออ power. ลาวดีกว่า Bit of a different look เสีย towards กลาง the ไววินนี้ util as well on this B site. อันติลื้อเลยครับ Drift coming in for Autumn because they are feeling a little ห bit นึ่ง problem สอง in this round สาม already. How far up are DFM? The drift is not going to be เห็น able แค่3 ครับ to find any kills, any แล้วก็ rewards นี่ there. อย่างน้อยก็สร้างความปั่นป่วนดูดิเยเวนต้องถอยเลย Just อะ enough ปั่น information ป่วนนิด outside หน่อย middle to start to perhaps worry about the And it A side. stays DFM off from going คือ in ถ้าไม่อัน towards ติ the นี่อาจ fence จะโด more นได้และ importantly, โดน right? คืบ They're คลาน looking for some different angles to try and เอาอะ find some ซื้อ opening A ด้วย advantages. แล้ว A3 Haunt towards A main Come on. dodged, by the Oh. way. So there's a good window เฮ้ย here for DFM Slot to get free ramp สแกนไม่เจอเมื่อกี้ set themselves up for a drift of their own into this A แต่ side. แต่ยูรุนี่ละ Don't worry about it. Kaide Ui. already sneaked up ramp, spotting out Autumn. Into the site though, out of the drift, and that's exactly where DFM starts to execute. GG จีจีครับ Three players dead in an instant. GG เห็นแลมโดดลงมา So ใน these ไซส์ 3 ultimates, คนแต่ they หาย could have หมดเลย been waiting for all of them, but it was go time on the dimensional drift, scoping out everything. Akame can even rip in the Nightfall towards the screens and make you have a bad day here if you wanted to. ความหวังของหมู่บ้านครับ Guns อุ at ด้งกับ this แพทเมน point just not even enough. Ning Just song. Pat to try to do and lift up everything. สถานการณ์สิ้น He's หวัง got to work 1-4 around the pit. Right now, just trapped around elbow, and as soon as he เรียบร้อย peeks ครับ out, เป็น Seth DFM will deliver the GG killing เลย blow. แล้ว Final map ending. เอ่ยกับพี่ In this เจอกันคนละที fashion, it's ว่ามีภาพ DFM that takes it all at the end, 2-1. A lot of learning and Male. adaptations showed in the server. I feelไม่มี like on ภาพ the อ่ะ attacking side where needed แต่ the ว่ามีภาพ most กันเมื่อ as กี้ well ปึ๊บ from โดน them. เลย Very convincing starts ไม่ on มี this ภาพ one, coupled by the fact on finding ลึกๆ some ผมก็ great เชียร์ญี่ปุ่นอยู่ pistols. A couple of rounds, right, that แต่ also จุด go เมื่อกี้ใจมันเริ่ really มมา down to เล the ยก็ดู wire ดี that นะแต่แบบ tip over in a GE's ทำไม favor, but อ๋อ not a ท่าม lot กลาง of ส good ไนลั่น confidence ลั่น there ทำไม of ถึงไป security. The ให้อุ the ด้ง way this series started off on Breeze, GE แล้วเมื่อกี้อุด้งไปจับสไนบีแล้ว everything บี looking โดน good ไว for เปอร์พิษ them, right? Breeze ใครเป็นสไนไม่เล่น ลึกๆผมก็ชี้ญี่ปุ่นเอ้า เล่นไม่ได้เลยตรงกลาง ขอบคุณน้องอินโซล่านะครับขอบคุณเด่นนะครับ What ครับผม options we start to see? What would it look like for both of the squads there? You get in towards this final map. I thought it could go close. I thought it could go either way. I thought whoever เนี่ gets ยแปลก off ใจจริง with a very good คือถ้า first สไนอยู่ที่ออท่ามเมื่อกี้ผมว่าได้เล่นมากกว่านี้ด้วย ได้ตัดกลางใช่ไหม ใช่ คือได้ทำอ่ะ คือเมื่อกี้ผมเห็นเลยว่าอุด้งมันแบบไม่ได้เล่นเลยอ่ะ ยูรุอิสระกว่าไง ใช่ คือตอนแรกกับผมแอบรู้สึกว่าเหมือนแบบถือสไนมาหน้าบีคิดว่าจะมาตัดหน้าบีถูกป่ะ แต่กลายเป็นใช้ไวเปอร์พิษแล้วโดนยึดกลางปุ๊บผมเป็นอุด้งแม่งไม่ทำอะไรอีกเลยทำอะไรไม่ได้ละ ใช่เซต้าไปทีวันด้วยเหรอ เสียดายตัดสินใจอาจจะแบบพลาดกันไปหน่อย อะไรนะที67โอ้ยปี67นี่พูดน่าเบื่อ Join me over here. Yatsuka, this is your spot. Over here. Thank you. 네, 오늘 승리를 거둔 DFM의 야츠카 선수 만나보도록 하겠습니다. 승리 축하드립니다.
먼저 브리즈에서 워낙 G 그리고 팬맨 선수가 압도적인 경기를 보여줬기 때문에 오늘 좀 DFM 힘들지 않을까라는 생각을 했는데 역전승을 이렇게 가져가게 됐습니다. 먼저 경기 마친 소감과 함께 승리한 기분은 어떤지부터 물어보도록 하겠습니다. Congratulations, Yatsuka, on this win. I mean, with the way Breeze went, especially with Petman with 516 ACS, we thought maybe GE had your number, but you guys were able to reverse sweep today. So talk to us about today's game, your mentality, and how you feel about today's win. まずはおめでとうございます。 แต่ผม ブ เห็น リー สั ズ ญญาณ 1マッ จา プ ก 目では ว パッ ง ト กา マン ร 選 ญี่ 手の ปุ่น 活 อยู่ 躍 เขา も ดู あ ซั り พพอร์ตทุกทางเลย 敗れ ยัง て ไง し บ้าง まった อ่ะ んですけれども、安塚選手として本日の勝利を通じて、どのようなところがチームとしてうまくいったと思いますか？そうですね、なんか、ブリーズはもう全然惜しいところからめっちゃ完敗したんですけど、もうブリーズ負けたことは記憶から消して、残り2マップ全力でやったら、勝てるだろうっていう意気込みでみんなで裏で話して勝負に挑みました。So, as you know, the Breeze was not good enough for our team, but we just talked with the team, we had a discussion, we just have to focus on other two maps. But what were the talks around Petman? パットメン選手については何かブリーズ終わった後にチーム内でなんか話とかはありましたか？あんな強いやついるのはアンラッキーだって話してついにもう存在をリセットしました。 We just thought it was unlucky. He's too strong. 일단 1세트 크게 내주기는 했지만 그래도 끝나고 팀원들과 함께 얘기를 나누면서 2, 3세트 잘하면 된다고 얘기를 했고요. 특히나 그 팬맨 선수의 압도적인 활약에 대해서는 서로 어떻게 극복하자고 얘기를 했냐라고 물어봤는데 그냥 우리는 좀 언럭키했고 팬맨 선수 너무 잘하더라 쯤에서 좀 생각하고 얘기를 마무리 지었다고 합니다. 그러면 솔직히 오늘 맵픽에서 좀 독특했던 부분이 마지막에 헤이븐을 배나면서 스플릿이 디사이더가 됐거든요. GE의 스플릿이 상당히 승률도 좋고 또 내용도 그동안 굉장히 좋았는데 또 DFM은 헤이븐에서 굉장히 좋은 โอ้ทวิ 모습을 ตเตอร์ตล 보여주기도 กมากชอบ 했거든요. อ่าน 스플릿을 디사이더 맵으로 ไอ้ 유도한 รู 이유가 ปนะครับ 무엇인지도 มีน้องในช่อง 좀 ทำให้ 물어볼 ครับ 수 있을까요? น้อง Now PNG I wanted to ask you about the map veto because you guys have really strong Haven and GE, they have really good numbers and game plan on Split. But why'd you guys spend Haven and floated Split to be the decider? ちょっとバンピックについての質問になるんですけども、 DFM はやっぱりヘイブンが強いっていうところが強みとしてあると思うんですけども、最終的にそのスプリットがディサイダーのマップっていったなったところで、バンピックではどのような戦略がありましたか？バンピックに関しましては、そうですね、僕たちは、リドル組たちはもう本当にバンマップを作んないみたいな流れがあるんですけど、それにのっとって相手チームの不得意というのを選ぼうみたいな、自分たちの得意よりかは相手チームがより難しそうなマップを選ぼうみたいな感じで選びました。 So for our strategy, we doesn't want to create some ban maps. We just wanted to select some maps that the enemy teams are not good enough at. You thought their split was not good enough. 彼らのスプリットが、どちらかというとチームとしてはやりやすいなって思った感じですか？そうですね、僕たちのヘイブンのアンチピックになりうるかなとも考えたのでスプリットになったと思います。 Yeah, I thought it's gonna be anti-pick for the Haven about the split. That's why we picked. 일단은 DFM 같은 경우 오늘 맵 뱀픽에 있어서의 전략은 약간 우리가 잘하는 맵을 하는 것보다 지희가 좀 부족해 보이는 구멍이 보이는 맵을 선택하자라고 얘기를 했고, 사실 스플릿 같은 경우가 훨씬 더 DFM이 지희를 이기기에 적합한 맵이 아닐까라고 생각을 하면서 그 부분을 집중적으로 전략적으로 비교를 했다고 얘기를 하는데요. 마지막으로 좀 이렇게 새로 합류한 리드로더 선수들이 잘 적응해내면서 화력도 보충된 모습을 보여주고 있는데 다음 상대 한에임 하는 풀센스거든요. 어떤 점이 예상하는지 물어보도록 하겠습니다. Now lastly, we see players from Riddle Order like yourself adapting very well to the scene, showing an amazing amount of firepower, but when it comes to your next opponent, full stance. Wow, headshots, bang bang, it's gonna be a battle of firepower from the both teams. So what is your mindset? What are your expectations for the upcoming match? DFM に入ってきたリドル組の安塚選手と楓選手はもうとても活躍しているとは思うんですけども、次戦がフルセンスといったところで、火力同士の戦いにはなると思うんですけども、次戦への意気込みを聞かせてください。そうですね、本当に今日は僕のパフォーマンスがあまり出なかったんですけど、次戦フルセンス戦にはもうパフォーマンスを絶好調に整えて挑みたいと思うんで、DFM としても火力を負けないと思います。
次フリー節戦頑張ります。 I couldn't perform well today. Although I'm gonna be preparing for the next game, I'm gonna be excellent for the next game. So please keep supporting us. 오늘 약간 개인적으로 저조한 모습을 보여준 것 같은데 그 다음 경기 풀센스를 상대로 엑설런트한 모습을 보여줄 거기 때문에 많은 기대 부탁드린다고 얘기를 했습니다. 이렇게 해서 DFM의 야츠카 선수 만나봤습니다. Thank you, Yatsuka, and I will be expecting excellent performance from you against Full Sense, so best of luck. What a win for DFM. We're laughing a little bit because we're a little stressed about our build diff because there's a penalty at stake. So some players performed great, some not so much there. But DFM ended up closing this out, and I'm glad we got to, get that question answered and why they let Split go through. And, it sounded like they didn't want to have any, they didn't want to be trapped by any maps in the end. But at the same time, they said, geez, Split isn't that great. I wonder if that's a mistranslation or whether like the context is a little bit different. I mean, objectively, if they're rolling both Varel and PRX, their split should be very good, right? Well, if they're looking at it and they think they could win, and then they win 13-8, so well, maybe they're right, Yeah. Maybe it's just the way how they play, or something that they can abuse, that we did get to see. Because once again, similar to Pearl, so many first bloods going the way of GE. Yes. But DFM still converting rounds, so being able to convert that many rounds, even when you're 4v5, just means how much better you're actually playing the map. Yeah. Yeah, I mean, this was a big win from DFM. I think this is going to definitely kind of, what's the word, like make you believe more in them to get the win over GE and continue in the middle bracket here. I think most people would have had this as a GE win, and I can see why. I mean, GE is a very strong team at the moment, but DFM to get this one across the line, it makes me feel like they've gone from one of the lower tier teams in Pacific to actually being above kind of the middle of the pack. Yep. Yeah, exactly. I think there's a couple of rounds that they maybe need to scrape out some like reckless errors or some small mistakes. Then I definitely think they could be a team that's challenging to go to international events if they're playing to this level. Yeah, Yatsuka was even saying the next match against Full Sense, he plans to step it up even more. So you can imagine having that completion of your second duelist stepping up like that. That would be really deadly there. And we said this at the top of the show. If DFM beats Global today, that'll be a huge vote of confidence from all of us who are watching here at the stadium or at home. So good on DFM and Global Esports, of course. I think they have to go back and fix some mistakes, of course. You have 3 chances here, and they do have 1 more life left. What was interesting, though, we were talking about the veto and how it's used, and there was a moment that continues to surprise us and how you can use it. The interceptor. Yeah, this was pretty cool. We saw a couple of times that the Veto would put the interceptor on ramp for the fast ramp, but this time we can see the Viper orb actually get snatched out of the air by the interceptor there, and there goes your ramp default. Yeah. Right. What happens now? There's no more orb. You don't get it back. It's just gone. So you're giving Frost advice, and now you're airing his strats out on a map that he lost. Everyone else, be careful. Frost. I'm sorry, brother, but you got another chance. This is what happens when you put an ex-head coach on the desk. He's just going to start airing out your strats live on broadcast for everyone to see. That is not good news. I mean, it's kind of funny too. I think by nature of being a coach, you're just gonna, find all the flaws in your play, and because you're constantly trying to improve. So it's been really funny hearing Ewok do that. But as Mei is our MVP for the match. Maybe not surprising at the start of today, that wasn't the case. Mei was like a little bit slow to start, but he definitely picked things up. And on the map, on the second map of Pearl, Mei really showed us why he is that guy who comes in there and helps close things out when the rest of the team might be struggling on getting a couple of kills. So well earned, still, match MVP. And yeah, so we are going to get geared up for the second match of today, which is also going to be very exciting to me, DRX versus T1. So this is a very momentous day for us on the English broadcast desk, because it's the very first time we have Coach Termi with us. Hello, Termi. 안녕하세요. And welcome. And of course, Lime Tree to help translate. Now, I have so many questions for you, but first off, we had Solo here the other day, and we know you guys are ex-pro players together. He said if he's going to do skirmish, he wants to go against you. Unfortunately, that didn't happen today, but if you were to skirmish against Solo, who's going to win?
감독님 이제 저번에 젠지 솔로 감독님이 여기서 이제 스커머시를 한다면은 젠지 대 DRX의 코치님들끼리 나와서 스커머시를 감독님과 하고 싶다 했는데 오늘은 아쉽게도 못하지만 만약에 붙는다면 누가 이길 것 같나요? 글쎄요. 하면 반반일 것 같긴 한데 저는 뭐 만약에 하게 된다면 그냥 총보다는 재밌게 그냥 칼전하고 싶은 생각은 있어요. 네. To be honest, I can't really tell who's gonna win, but honestly, rather than a gunfight, I kind of want to have a knife fight with him. Oh! Oh, that would be really fun to watch. Let's make this happen one day, VCT Pacific. Now, DRX is one of those teams with an ever-changing roster, whether, you know, you want that to happen or not, unfortunate circumstances, but you always manage to do well. So I want to know, do you have a system in place, or how do you manage to achieve this despite all the changes? 이제 DRX는 매 시즌마다 좀 많은 변화를 주고 많은 로스터 변화가 있는데 그게 저희가 의도했든 아니든 이런 로스터가 많이 있었습니다. 그런데도 이제 꾸준한 성적을 많이 내주고 있는데 DRX만의 비법이나 시스템이 따로 있으실까요? 로스터 변경 관련해서는 사실 저희가 원치 않았던 상황들도 좀 꽤 있었던 것 같고 그래서 횟수는 사실 다른 팀들이랑 좀 비슷한 횟수 정도라고 생각을 하고요. 그리고 로스터 변경이 있음에도 불구하고 꾸준히 잘 할 수 있었던 거는 저희 코칭 스텝과 그리고 선수들이 이제 갖춰놓은 그런 저희들만의 시스템이 잘 돌아가고 있다는 증거라고 생각을 하고 사실 그걸 수습하기 위해서 굉장히 많은 노력들을 하고 있는 게 경기 결과에서 나오는 것 같습니다. 즐기는 것 같습니다. After letting go of the Israel responsibility and handing that off to Bane, I think Mako just overall feels more free on the stage, and having Bane next to him, obviously very energetic guy, very happy all the time. Just having that energy next to him, kind of just like it's almost infectious. Like he's just mimicking on that stage as well. Yeah. We've seen Bane's performance increase though, at least in terms of fragging when he's IGLing as well. So do you think you've found like the right balance for the team? Because as a vocal player, he's fragging very well. 베인 선수가 이제 IGL을 가져가면서도 좀 킬수랑 좀 퍼포먼스가 되게 좀 좋아 보이는 모습이 있습니다. 감독님 생각하기에 이제 IGL을 내려놓은 마코 선수와 IGL 가져간 베인 선수 이런 그 이제 논리라 이 책임이라는 거가 좀 더 알맞게 된 것 같나요 팀에서? 저희 내부적으로는 확실히 지금 방향이 맞다고 생각을 하고 있고요. 그리고 베인 선수도 IGL을 이번에 처음 하지만 베인 선수한테 굉장히 오히려 좀 맞는 옷이라고 좀 느껴지기도 하고 첫 구대를 하면서 IGL을 하는 게 확실히 베인 선수가 좀 더 편해하는 것 같고 자기 주도적으로 게임을 할 수 있는 것 같고 뭐 에임적인 부분은 베인 선수가 꾸준히 우상향으로 올라오고 있다고 생각을 해서 앞으로도 계속 기대가 됩니다. Overall, I think the team direction that we have is definitely the right direction that we all believe in. I think as an initiator, Bane IGLing as an initiator fits his style very well for us, and I think his aim has always been trending up, and it's just like exploding on stage with this new role as well. Awesome. And you know, for the last question, how are you feeling going to the match against T1? Do you have any concerns, or are you feeling pretty confident about today? 이제 오늘 상대 T1인데 이제 T1을 앞보고 저 이제 두려운 점이 있는지 아니면 키맨คู่นี้ 경기가 어떠실 것 같은지 간단한 소감 부탁드리겠습니다. DRX น่าจะเป็นมาโกะตอนเนี้ย 역대 전적이 저희가 훨씬 더 앞서는 걸로 알고 있는데 그때 저희의 실력이 더 높았기 때문에 전적상 앞서 있다고 생각을 โห 하고 ส่วน T1 ตอนนี้แม่ง 실력에 มันไม่ 따라서 ค่อยมีใครลั่นบ้าเลยอะมันเมเทโอแล้วกันครับ Overall, I think it will just come down to the players' performances, but our team record against T1 hasn't been bad at all actually. So I think we're pretty confident against them, but again, it just comes down to the third stage today. All right. Yeah, you guys have a great record. It's 6-0 against Yes. T1 there. So I think that's fantastic. Well, thank you so much for your time, Termi. Limetree, thank you for translating. It's great to have you here on the English desk. Thank you. You can put your headset น้องมูเชน here. สวัสดีครับ Good luck. Very cool. Very happy. มูเซนเดี๋ยวเปิดสายดูครับ finally had Termi here share his thoughts Yes. with us. ฟูเซนครับ We get to peek ตอนนี้เจอ inside the Detonation minds ฮะ of some of the Korean teams here on the Detonation English ไม่ชนะ Global broadcast มา of เมื่อกี้ VCT ครับ Pacific. It's not always a pleasure ตอนนี้ that เรา we กำลังจะ do ดู have, คู่ระหว่าง so DX เจอ it's great to T1 get some of ใคร that ชนะเจอ insight. Totally แล้วก็ agree, by ส the อง way. คู่ I นี้เห็น mean, ปะ the record ใคร is ชนะเข้า very มาเจอกันตรง dominant นี้ for DRX versus T1. At least inside of Pacific, one of the only losses that DRX had actually incurred against T1 in recent memory was a loss internationally at Bangkok, but at least here in Korea,
DRX has แต been กนี่ไม่รู้แต่บัตหลัง Oh, ๆแบบ absolutely. Now, he was mentioning theไม่ biggest ได้ challenge เลย for this year was หลังๆ getting หนัก Hermes and มาก going เลย through everything as quickly as possible because he got slotted in like really last minute there. หนั But กเลย it's ฮะ quite fantastic. He had Hermes is now ranked first in off kills. I don't know after the match that just happened, but at the moment, before today, ranked number 1 in off kills. For Oh, really? Hermes, yeah, I know. That is, I know. That's I quite just found out surprising. that stat. I I was like, I it's didn't realize he very was impressive. and getting that's- that much value with the operator. Yeah. That's really important for DRX because a lot of times those up kills are also going to be the first kills. แล้วดูฮุนมินดิ Exactly. And Hyunmin, this is a guy ฮุนแม่งสเต็ปอัพ Termi แต่วั had นแรกอะ mentioned before that the น่า very จะดี first ขึ้นเรื่อย match was going to be the lowest performance, and it would only be Yes. up from there. And he's definitely stuck true to his words. I mean, most people probably wouldn't have had the opportunity to see it, but I believe it was on the Korean desk. Termi mentioned the full sense game from Hyunmin was a bit of an anomaly. It was an off game, and they're not over fixated on it. They believe that he'll raise his performance coming into the next series, and that's exactly what you saw up against Varel. I think Hyunmin very strong on the rifle. He is a player that has opted actually a little bit because you wouldn't see flashback on the secondary duelist be the opper, but I think DRX is now similar to what you're seeing even in DFM and many other teams. Their star duelist is often the rifler, and then you have another player who likes to play the Yoru a little bit more, actually pick up the op duties. It does make sense that the Yoru is the one that picks up the operator. It's something that we had a little bit of issues actually even last year about where you have to swap around a little bit, and something with Team Secret where it gets a little bit weird because 1010 is the one that likes to op, but he's not playing the Yoru. So it gets a little bit complicated when teams have it figured out. Who's our primary op user? Put him on the Yoru. Usually it just turns out a little bit easier. Yeah, it looks like some teams are still trying to figure things out, and they need to figure it out fast because, T1 is one of those teams. They were the super team coming into this year. They ended up losing to Nongshim, and now they're in the middle bracket against all the other Korean teams. So, versus Gen G, they ended up scraping through. It was a 2-0, but honestly, things looked a bit shaky. And, you were talking about teams figuring things out, and I think T1 is one of those teams, despite having so much experience, they still have a few things they need to figure out. I mean, looking at the performance in the server, it's almost absurd to call this the super team because they're actually having firepower issues. I think Izu is doing a crazy amount of heavy lifting at the moment. Meteor's been very consistent, but you've had off games, Munchkin kind of flexing into some different roles, actually playing primary controller and a little bit more Omen, which is not what the direction they went in the off season at times. บัตหลังๆมันก็ head-to-head ปี against ที่แล้วยังโอ Bane, เคนะ I mean, you can see the วงเล็บ stats บาง are แมตช์ mostly ขึ้น similar, ลง but I feel like Bane is getting a lot more แต่ bang ฮุน for มิน his น่ะ buck เหมือน at แบ the บ moment เปิ than ด Munchkin is. เปิดทัวร์มาสีหน้าไม่ค่อยดีอะแล้วก็ฟอร์มไม่ค่อยดีด้วย Comparing the two IGLs แต่ล่าสุดเจอ before วาเรลเหมือนจะกลับมา you แล้ว would probably have Munchkin going in over Bane in terms of as a fragging Oh, of course. IGL. He was right? the fragging The IGL. fragging IGL. So, in credit to T1, or maybe in defense of T1, คาเป้น่าจะ yes, they ยาว only ซิก made แมน one เอาไว้คน change ไม่สบาย in เล the ย roster. อุบิเหตุ There จริง was a change of IGL and a change of coach. That is 2 changes that's really big. So for now, I am giving T1 the benefit of the doubt as a team that is growing. And a big reason why I'm saying that is because on their map pick of Bind, actually really liked them. They looked really solid. So what I'm thinking is, okay, if they've had a lot of time and they had a lot of time to prep, these executes look good, and the way how they played, they looked really good. This is their map pick. All right, some of the other maps still need some more time, and that's why they're looking like this. They're looking a little bit disjointed. Maybe there's less plans, and that's why we're seeing more individual plays in general. Yeah, I can definitely see that. I think Breeze was rough to watch. This Haven game really could have gone either way, but it was kind of crazy to me that T1 takes the dub with 2 players sub 100 ACS when it's T1. Yeah, I think both of you have excellent points here, and that could be the best case scenario what ตั้ง Ewok ใจ is describing โทรเข้าได้ here. หรือเปล่า The 2 other players we're looking at, these are old เดี๋ยวป้าโทรไป teammates with each other, Mako and Stacks, but the performance coming into this kickoff is hugely different, and besides the obvious role, differences. Yeah, for อ้าว Stacks, ไอ้ตั้นได้ไปตั้งอะไร it หรือเปล่า wasn't only the fragging. Unfortunately, Yes. we spoke about the Haven, right? Yeah, everyone, it's gone a little bit viral in the Valorant community. The ultimates, please use your ult. But for me, it was a little bit concerning the way he was using the drone as well and leaving the A site open at times. It just seemed a little bit strange in terms of how he was playing the Sova for someone that's so experienced playing the Sova. So for me, that didn't make that much sense watching it, because this is not a role, or this is not something where a coach needs to be teaching you anything about the Sova or having to explain everything. You're expecting him to just be comfortable. But again, what I'm thinking is maybe there's not that many plans in place yet, so we're just seeing more of the players like
maybe a little bit more confused or doing their own thing. Sometimes we just see Munchkin walk down B, right, which he has done before, but That's just what please do Munchkin it does. at the right time. And if your other guys, you talked about firepower issues a little bit. If you're having some firepower issues, right, which the Genji of past did not have, if Munchkin is doing this mid walk and he does go down on an important gun round, all of a sudden you're standing a chance to lose that map, or just the half running away with you, unfortunately. Well, I mean, that's where, you know, teams like Genji would either have really good 4v5 plans or you'd have someone individually go crazy. And I don't think T1 had as many options to kind of bail themselves out a little bit. เพื่อนยิงมาหรือเปล่า we'll take a look at the map. เพื่อนยิง Vito มาหรือ here, เปล่า you do have Split being ยิง picked มา up แบบ by กด DRX, โทรแล้วก็วาง and then Bind will be selected by ได้ T1. ถาม You were เพื่อน just หรือเปล่า talking about how โทร you มา like หรอ T1's หรือว่า Bind ยิ so งมา far. So the other one was also, I liked DRX's split as well. Both of these teams, I put them in the same bracket of like a little bit growing pains because they changed IGLs, right? So anytime anyone changes IGLs, I feel like you would need to give them some benefit of the doubt, give them some more time. And both of them looked really good on their map picks, and both of them went for it again. So I'm expecting to see, and I'm hoping คุณ to see ย่า good จะได้ maps of เล่น Valorant for the เซิร์ฟ first ใหม่วันนี้ Breeze is a little bit concerning อ๋อ though. T1's Breeze was not good against น่าจะได้ Genji เล่นนะ just เพ the ราะว่า other day. They did ดอ get ฟูไม่เจ็บ outclassed a little bit. And DRX are running the exact same comp. Once again, it'll be a mirror that they've already lost to Genji, and you've seen DRX already overcome full sense in a game where Hyunmin on the Jet really wasn't doing anything. In fact, Buzz also had a rough game on the Jet, and we were all also kind of discussing how we're not really sure about Jet on Breeze. So I think Texture is really the only Jet in Pacific so far. I mean, Jing was decent, actually, but Texture is the main Jet that has really taken over a map of Breeze, and some of the other Jets have actually kind of struggled on the map. DRX Vito win, maybe? Vito win? Did they come Maybe on? slightly. We will break that down more later. This has been a split, prediction here on the Talent Squad. I know at least two of us have DRX on the cards. For all those reasons, seems like a lot of the pieces are together for DRX. But we're going to have to wait and see as we send it to the stage to welcome the two teams. We got DRX facing off against T1. Hello เออ เห็นแมปแล้วเป็นไงเลยสปิดบายเอาแผ่นที่แรก กี่กูอ่าน And ข้อความอ today's ยู่ match สปิด features บายเหรอ two huge Fanny names Sạcไม่ได้ in the Korean Bye. esports Bye. scene. We've got DRX facing T1 today. Now, DRX is feeling really fresh this year, T1 ว่าบายน่าจะ especially ไม่ให้ with มัน Bane หนัก at the helm as their IGL. And it's a huge T1 contrast มันเก่ง to อยู่ the แล้วบาย opponents where you have Munchkin, who was the original fragging Bye. IGL. But Bane, we were talking about this earlier, he just feels like he's just making a lot more impact. He is certainly having tons of impact, and the calling's been really solid as well. And as long as that can open up Mako to do Mako things, I think we'll always have a super scary DRX on our hands. Yeah, we did see some IGLs in some closer series earlier kind of falling by the wayside after stronger fragging performances as well. DRX extremely well-rounded squad at the moment, though I don't even DRX think Bane needs to keep over-delivering as he has. Yeah, that's the fantastic part about DRX DRX, and DRX Termi กันเหรอ felt very confident coming DRX into 2-1 today's match because แล้วถ้าวันนี้ T1 แล้วถ้าวันนี้ has บัฟมา never ล่ะ been เพื่อน DRX in Pacific. ไม่มา It's ไม่มา a 0-6 score between เรา them เจอเกาหลี and มันมี DRX. แรงนะ But they มัน have มี a แรงฮึด little อยู่นะ bit of change วันนี้ here. We have a different คุณวิน coach. แต่หลบคุณยืนแล้วตะโกน joined the squad, and while they are the best definitely team, still yeah. figuring a lot Who of is things the best out, team they in still Korea? have the most experienced ขอคืน rosters here in ขอ Pacific คืน currently. Yeah, it's very different circumstances. Kick off last year. This was the grand final. It went to all 5 maps. Buzz got 100 bloody kills across 5 maps, you know. T1 after that, they go on to win Masters Bangkok. Now you're seeing these teams
fighting in the middle bracket. A lot of these storied Korean organizations within Pacific are really struggling to find their footing. Yeah, if there was a time for them to break that streak, it probably is now, because both teams are showing some growing pains. And if T1 wants to really show that they're going to be ready for kickoff and try to qualify to Santiago, they need to take the win against DRX here today. ลองทีมลง Yeah, มา they เนี่ยหรอ also, I'm sure this is something, if they get this notch on their belt after 3 years, I think this will be a huge T1 vote ก็ยังเหมือนเดิม of นะไม่ได้ confidence Abyss moving forward that they are doing the right thing. Now, we have the map ไม่ใช่ด่าน draft ชอบ here. You know, we get to see any of the skirmish, but if you're going to pick 2 players from these 2 teams to skirmish, who is it going to be? แต่ก็มี It's gonna be Hyunmin and ทรง Buzz, 2-0 อยู่นะ unless you guys just pick someone else. So Buzz ended up winning this out, and I อั hope นนี้ that's ทร a งมาจาก good ทีมไหนชนะ sign DRX of Buzz's performance today, because it was left us a little wanting after the last match. We have been seeing a little bit of บายมันก็ with Buzz so far, and when Buzz is fragging, and you บาย mentioned DX ก็ that ได้อยู่นะ 100, if he's fragging, then DRX was definitely going to have a little bit harder time to deal with him. Well, Split is a good place to start. He's already dropped 30 on Split earlier on in this kickoff, so that'll be very จ confident ริงๆ ตอน to นี้ start him off on the นโย race. บายซูเปอร์ Hand ทีม in อาจจะต้อง hand พับ with เก็บไปก่อน Isu ดูจาก Yoru โซน that's ห been ลายๆ covering โซน time ตอน and นี้ time again. DRX comp swapped after this หมด match ยุค didn't ซูเปอร์ go ทีมละ super well for them the first time they played it, and they've been looking ไม่ actually ไง pretty ก็ clean on the มันก็ double ยังมี teaming. I love the way มัน they กลม move กล่อมไว้อันนั้นน่ะ information on defense and just allow them to inform their decision making. For me, DRX is one of the best. สองคอนโทรลเลอร์ Does your information นี่หา matter? ข่าว They're กับ gonna หยับ have ครับ they're gonna DRX get tested to see if they can actually ต้องการ hold ข่าว down the มาก site. And once they can prove that they ยู can เบม hold ชนะ down the site, they can ครับ handle the fast hits. เลือกจะไม่ Then เล่น we โย maybe รู้ see ครับ that info game come into play a little bit. I mean, I think that's exactly the game plan for a T1 who wants to start out on attack. You saw both Buzz and Izu dominating opening duels. Yeah. That's going to have to be something that DRX are on top of, and they've แต่ already สเตล shown โด a น few of ก็ their tendencies เคาน์ in เตอร์ that โยรู้ split ได้ game ดีอ they ยู่ played the other day with exactly this comp. Well, both of these ไอ้พวก teams จังหวะ are แรกต้องออกมา definitely เล่นคนเดียว feeling the น้องไปเทสสวัส pressure ดีครับ today. You know, they are in the middle bracket. You want to make it through and get to Santiago, because both of these teams have already lost lives, and you only have 3 in this kickoff. Now, I'm very curious how this is going to be ending up. I know we have split predictions. Ewok, you ended up going for T1, right? I did go for T1, in yes. Korea I do think this Ui. map, however, should be going the direction รื่อง of DRX. Oh, wow. I actually really liked Hermes. เน้นเจาะจงเลยครับ his ว่า Viper ดู on ลิส this ดีกว่า map. I think he looked the รู้ best เลยว่า here. รู้เลยว่าพูด So ถึงใคร I think this one should be going DRX. Who but is overall, the มีครับ Well, น้องเม I ฆ agree มี with that prediction is มี that โห we ด are มาก definitely going to เลิ go ฟ the เลิ distance ฟ in ล็อก today's กับ series. ดาวหลอก As โห we ด send มากเล it ย over to our casters for the first map, a split. Please take it away, Quack and Komodo. แต่วันนี้ถ้าบัตมันลั่นหรือว่ามีลั่น Thank you very much, Des. อาจจะ This มี has ลั่นอีกรอบหรือเปล่า definitely got to go the distance. 2 teams, very stark contrast, red versus blue as well, but also with the compositions right here, double duelist versus double initiative. Komodo, what do you got? What have I got for this? I mean, I think it's more the story of these 2 teams that we would class in a Titan kind of bundle, right? But is it going to be a Titan like a god, or is it going to be a Titan like the Titanic ship that sunk? Because we are in the middle bracket. One team goes down. We already have Gen G go down as well. Are we seeing Nongshim Red Force be the best team in Korea now? Honestly, No. แล้วทำไมทางภาคทำกันล่ะ 2 strikes remain Have a for the shot teams fuse. on the stage. I'm sure you had a great time yesterday watch partying as well. But ล็อก we'll กัน see ทั้งฮอ how เลย this อัน one นี้ does pan out. วัด He's หัน turning มอง things หน้า on เลย เฮ้ย onto this split with มองข้าม DRX on the มอง team. ข้ามไปได้ยังไงเดี๋ยวต้องมีลั่นมาหน่อย See, I think's fair, of That's how course, about which Nongshim way Red? this goes. If we've got some smart, informed decision making, or if we have a little bit of sloppiness. We've had some rockety starts from both of these teams so This far. match is a rematch And I think for me as well, it really is going to come down to Pacific Crack coming 2025 into kick this. off กลาง Very ไฟนอล I think important to highlight as well that it's going to be some different ways in which the formulations of these teams are impacted as well, right? You got ตอนนั้น IGL DRX differences, ช you got นะ player ป่ะ differences as well. But you've got, on one hand, seasoned vet joining T1, rookie รอบ joining ไหน DRX, ไอ้ and with Pacific what kick off Termi ปี highlighted for us 2025 earlier, essentially 2 days. แล้วก็ Which is crazy. ทีวัน This ก็ is ไปชนะคืน massive ที่ early บัต things เตอร์ for แบงคอก DRX when you consider something like that. That's the sign. Hey, gotta remember, new coach for T1 as well, you know, getting to step up the promotion through. But right now, what's gonna happen around middle? Hermes, of course, the เป็น rookie เสียงจัด staying tucked away inside of the Ui. smokes with a frenzy. He does find one. Buzz though Ui. dives forward. กล้า แล เล่ ก น กันไป จัด Careful here because of the susceptibility towards the tower play, and he's going to have to start to fall on back. There's pings on the ปิด floor มุม as well. He's got a guiding light, but he needs some teammates to be able to ส help วย him ละ here. Yeah, can't quite find the shots for now. Just Ui, toss the ui. bird, but still Ui. the team falling Oh. all around him. He's run out of Ui, trời. ammo, and Mê T1 gets their chiều.
away with the sight. That is เบ not น the way that you want those bullets to be เบน shooting ไม่ out เอา of that เลย
เป็นเรื่อง ใช่วันนี้เป็นเหนื่อยอ่ะ เมื่อกี้เหมือนข้อมือจะอ่อนล้าไงไม่รู้ Attempt at least. Hermes is so darn low. Mako, I don't know. Might have some positioning, but น้องบอลสวัสดีครับ does go down to Hermes. 2 from T1 doubled up. Yep, the fact that Hermes finds 1 on 17 HP required. Elbow. เอาว่ะ Flash ไปเด is โอ over ว่ะ as well. Oh, and just as you mentioned it, unfortunately still goes down at the end. ยากแล้วแบบนี้ Mako looking for some favorable พี่ moves, ไม่ but ให้กี่วัน T1 aren't บัต giving ตื่น up. ครับยิง Nada. 40 ตัวต่อแมตช์ เอาแล้วไง One shot. นี่ Just one shot. All right. He's got still a lot more to go, and the spike's not going to give it up to him. So โอ้โหยังเอา this round, unfortunately, is going to be done. T1 should be Mako. taking it, but Mako's going to look to drag down as many bodies down with him. T1's way. They won't be holding on to any of those upgraded pistols. Deep dive โก into ง the ตั้งแต่ pockets ไม่ for สั่ง the นี่ยิ่ง secondary เล่นยิ่งดี round. ใช่ We'll see who is going to be Oh. really taking some leads. Because I think when Being- I look at this one, right, where we are seeing already having occurrences But on this I map, saw. already having game plans. ใครเป็นคนเลือกสปิด I think for me it's Ah, not so DRX much as a composition and anti-stratting and เจอ such. I ฟิก think ยิง for เกาะ me สลิง it's ยิงไป more เหวอเลย having your players really being a piece of the puzzle แทน today. ที่มันจะยืนยิง Making ตรง sure ไอ้ we're นี่ all getting the frags, making sure we're all แท่นอะ going for the อ๋อ trades, ที่ตรงแท่นยืนใช่ไหม เออ playing on the back เข้า of ใจ huge เข้าใจ advantages, อย่างน้อยยืนยิงก็ยังแบบ things. กระสุนมันได้เกาะกลุ่มมา and following in the meme using ตัว ults. ก่อนสลิง Certainly not going to be dropping much today, not in this round as well. Izu managing to get out safely. Quick smokes, though. Yeah, it's good timing on it. It'll stave off any further aggressions immediately. What could be a trap behind the dark cover. But as soon as it does start to fade out, let's see if Buzz is up for the challenge. Oh, Kurt falls and instantly, well, not quite the perfect headshots, but he still gets it at the end. No, paints him a little bit like Mona Lisa, but hey, still a pretty picture in the end. You got the kills, so it's fine. We do like to see โอ้โหแล้วให้บัต Buzz วางด้วยดิ smiling หรือ2เม็ด as well as when he's angry. So 2 players left for DRX at least. แปลกมาก Back to heaven. ดูเป็นระบบแปลก อืม But แล้วบัต ultimately ก็จะเดิน down ไป hell ยิง soon, you would assume to be put 6 feet under, freeing Hermes แน่ just น the อน classics. ๆวินาบัตมีอันติ ใช่ Flank play บัตจะพ coming ยายาม on หาค่า out แน่นอน as well for the challenge of stacks. Who, เหมือนสแต็กจะได้ว่ะ let's be honest, wasn't having a great Stack time doon in di. the previous series. Right now, though, with the Spectre, อืม we'll give him ได้ the หนึ่ one. งหนึ่ง It is one more than, 0 and 8. So you take that. T1 going to double down here. Hermes going to be holding onto the Spectre for a fight right now to see if anyone is hunting him, but you would assume maybe even wanting to ditch that. จริงๆบัตไม่มีเกาะบัตเดินแรงได้เนี่ยตายก็ไม่เป็นไรนะ Which is exactly what he is going to do. ไม่ทันแล้ว Because ออน not ตี gonna อ่ะ beat him. เออ Actually เนี่ย wants กลายเป็น an ไม่ได้ upgrade อัน from ติ the Marshal หมายถึงว่า himself, เดิน so- เดินไปต่อให้เฮอร์เบสฆ่าตัวเองก็ได้อันติไง I wonder if Dur he lang would haveได้ made it had he ไม่มี not เกาะ turned อยู่แล้ว around for maybe fist bumps. Who knows? Yeah, that's a good point. Disregard. ว่าเหลือ Toto, 3 เม็ดว่ะ T1. Good start on your opponent's map pick. That's what you'll take here, and this is the challenge now to see how the Con la first tua. gun round plays. Standard Viper walls over towards the A site. Freeing is going to be over here as well with the Vito, which we are, the Tejo, which we are still seeing a liked agent selection from the guy that kind of put him on the map originally for our region. The abuser, one would say. I was always very impressed by it, but it was a strong agent. Now a little bit stronger with the buffs that have come to เอา the เลื่อ kit. หลอกกลางนะ จะทิ้งบัตไว้หน้า That's บี what this double initiator composition is about as well. T1, though. Yeah, not going to be seeing any over aggressions to go through a little bit of a main play. No Oh, guiding hey, lights cut in the nói một hot flash nào. variety to permit a bit of a deeper fight. And still holding on to the paint shells as Hyunmin as well, which is going to be Oh. interesting to see how he wants to Good layout. deploy this. You've got some timing on the wall before it can go back up. That gets Hyunmin back on the โอ้นี่ดูที line. วันมันดูเนียบๆไงไม่รู้อะใจ ใช่ เย็นใช่ไหม One เน้น want จัด no อะ business รู้สึกได้ in เลย the ว่า A เหมือนแบบ site การ anymore, เล่น it แบบ would seem. โคตร Only ใจเย็น Meteor to potentially be inserted for a flank later. Think better of that and draw rotation towards this B site where Marco still holds the Microphone paranoia. เกาหลีโดนดิน้องมันจะบินเกาหลีช่วงนี้หนัก Gun in his hand, and he's been มีหน่องจิมมาดูดี thus ช่วงนี้ far. Microphone activated. Good angle to hold as well. โอ้ย Anticipation for Hermes now. ถ้าอยากรู้ Hermes ข่าว comes เก็ in บ to นะ check, but unfortunately willนั่น eat ไง too much damage, which would be very telling for
Bane to hold just Ui. exactly. Bane. Mako Oh. as well off to โกก็เอา Garage. จัด And there go the Deal. salvos, completely flushing T1 out into the open, where unfortunately they will meet their doom. Munchkin able to hang on by a thread. Gets the spike down at the very least. Special delivery as well, though, and unfortunately that's where he gets completely lit up. Yeah, there's still a little bit of damage though dealt in the round for T1. Bane, Hyunmin falling, a plant as well. So you get a couple of extra credits going into the next round for T1. I also do like the fact that DRX are not overcomplicating things on this defensive side, looking for too many aggressions early when they do have the mass advantages of weaponry and positions, and also utility that they're not really baited in drawing out either. Holding on to a lot of that. I noticed a bit of good timing for Bane as well to gather information off the Sky utility. So as long as you are picking up these little bits at key time marks, it's nice. เฮ้ยแล้วเบน GE เบนไม่ซื้อปืนเหรอ ซ้อมมาแบบเดียวครับผม See what T1 can. โหดแบบแรก Swap some weapons เบนบอก around. จุกนี้เขาไม่ใช่ปืนกันแล้วมาสั่งอย่างเดียว Judge in the hands of the ที่ right ตกใจ player. นึกว่าไม่มีปืน For T1 as well, I mean, this is the one that we're really curious about. They've seen what the defensive setups are. In fact, two of the players have been coached by Termi, so. Well, Hermes already a little bit susceptible in previous rounds, taking these fights in the vent, so he needs to be very careful on how he would navigate this one. Having the judge, you would ทำไม assume RTX ผมมันดีดแก้ครับ อาจจะวอร์มน้อยไปฮะ เพิ่มวอร์มเพิ่มหน่อยนะ retake style variety น่า towards จะดี the ขึ้ A น side. Well, you're hoping you've either got ปืนยังไม่อุ่น Hyunmin alive with you, and maybe even taking out some opponents to steal some weapons. 50 seconds to go. This is going to be an all 5 to A ก็ for T1. ก็โหดอยู่นะ มันลั่นหลายคนนะน้องเพน Shot. Ooh, crouched. ใช้เด็กก็ลั่นดาสุกะก็ดี ไม่ต้องโฟกัสเมย์แล้วตอนนี้ หลุดมาคนเดียวดิบัสอะ They're also getting tagged down, as you mentioned. Yep. 5 HP Lord, onto site, sure, but at what cost? The rest of the team from DRX just hovering around, waiting for the right time. I mean, this should just be as simple as a flash in Boom. from Marco and from Bane, perhaps. Meteor overplays things for a free frag for Hermes. Yeah, it felt like he needed to, I guess, but, you know, what happens? Buzz, at the veryปืน least, ที่ดี doesn't ที่สุด have ใน showstopper, เกม but he's way too low to use it. So, flash from Mako, lined up, and now going in with blast pack. Showstopper ripped anyway, just to try Showstopper to ซื้อแล้วโกเอา force ดี their opponents to respect it, but Mako โอ้ still swinging it anyway. โอ้โหแล้วโกแบบ Munchkin มั่นใจอะ alongside Izu. On the other end of the site, Mako will be quick to react. Izu trying to sneak forward, but he hears the tap. The pressure is on. Does get one tap off of his opponents, but the spike still getting stuck. He actually manages to take them one by one. It's a Red Bull clutch to knock it as a home run. Well, that is a big, Izu ไม่เดิน big play ไม่เดิน from ด้วย Izu to come through. ดี A ใจ bit of wonder at the end that he ไม่เดิน does เมื่อ fall กี้ to the spike. Celebration priority, I ไม่เดินดิ guess, เมื่อกี้ at the end of the day. น่าลืมป่ะ There are ดีใจอยู่ worlds, there are universes where that can actually have some problems going forwards, but a massive 4K and the น้อง clock เซฟ for สวัสดีครับ Izu on the side of T1, where you actually think the retake is looking pretty sensational from DRX เด็ด as จริง well. เข้า They มา find เจ all อ the ช็อตเด็ดจริง advantages, they find โอ้ the โห near spike defuse เรีย in บ the ร้ air. อยครับ The only คัดโชว์ไปที way you're probably having the safeguard in that situation is if there was maybe a dark cover on the smoke to ตาย protect the defuse. Opening sit down though from Hermes onto เฮ้ย Izu. แปลกว่าเด็ก He's been getting more and more confident with the mid peaks. เฮอร์เมสเอาให้ไว้ตอนนี้ Where'd the gun go? Or เอาปืนไปทิ้งยังวะเนี่ย Anyways. Not the start that you want for T1. เราทำเกมต่อครับ Hermes maybe getting a little bit overzealous here as well because อุ้ย Marco's not going to be able to get any sort of quicker trade. That's that gun. น่ารอมาโกะไอ้นี่วะมาทั้งสองคน It's irretrievable. unsettling. And you don't see anything from T1. เอาไปแล้ว All of a sudden, they just นั่ go นไง on through Garage, especially อ่า the flash that นี่ไงเจอคลาสสิก it was meant to slow ดู them แลซี down. เกอร์เลย They still อุ้ย break on through. Nades อุ้ยแล้วโดน will break apart the โอ้โหโดน formation เด though. ด So one into Garage, one to try to retrieve the spike. You almost feel like you've got a TP out of here of Munchkin perhaps, although by the timing and the sit back onto the site, he starts to get it all done with Meteor, and they strike to try and fix things here. Freeing though, there's that outlaw. It was Izu's. Wants the other gun, but Herd? No.
just waiting for the spike. Meteor should have. You never quite know อุ้ย what's ต้อง happening คี on โร่ the หรือเปล่า stage. 10 seconds left, and now freeing, beginning to peak. Shot's not quite perfect though, but the special delivery. Oh, he would have had a slight timing to be able to find him instead of bringing out that โอ้โห util. Munchkin just grabbed him. มันกิน A คิดไว recovery ทำไวปะล่ะ for T1 in that จริง round. ว่ะพี่เอ้ย incredibleว่ะ confidence coming out from Munchkin. T Oh, the patience 20 from them in that 2v1 as well, waiting for the dark cover to make sure that by the นี่ timing เบสมัน going on down, เดี he's ยว not นัด pushing มา out วะ from เนี่ย the alley ปืน because his teammate can't protect him on all of those สี lines. น้ำเงินมาเลย เป็นไปได้ Tower, flag from alley as well. Too many. A lot of util to potentially get the job done. 4 versus 2. DRX can't hold the fort of B. มันกินว่ะ Timeout. Timeout to come out from DRX. มันกินมันนิ่งจังวะมันกินมันนิ่งจัดอ่ะ Defensive side. แต่มันกินมันก็สไตล์นิ่งๆอย่างนี้ตลอดแต่ไรอยู่นะน่าจะเห็น DRX แบบว่าเทคเอาพื้นที่สักทางแน่เลย โดนT1เล่นอย่างนี้เล่นยากนะเนี่ยโดนทะเลาะดีกว่าสปอนเซอร์เยอะจัดเต็มไปหมด T1 ไหม Most favorable, ร่ำรวย but ร่ำรวย ต่อไปนะ Unfortunately, เสื้อ does หน้า happen ยาวแบบยาวกว่านี้ sometimes, certainly Although, with this เกือบไม่ timeout. พอ with the damage that's been done, T1 Oh, begging a little bit for some coin in this round. So they're just going to be down onto a Munchkin buy and a Buzz Bucky. A single satchel though, it's not going to get you too deep into the side if you wanted to try and hop on in. ตั้งใจยิงขู่เลย have some more. No, you may not. Corralled off, especially utility coming in, but also baited out. They need to be really careful that he didn't rejiggle on that line. Just spotting out the toes of Munchkin. มีอัน You're ตี not sure นะ what ฟรี weaponry is around the corner, what investments do lie here. Thank you, love. Hermes. โอ้โห Well, he's going to give Munchkin a bit of a ก็ headache. รู้ว่า That มี gun เสียง is ลูกซอง retrievable. รู้ตั้งแต่ The แรก next แล้วไม่ใช่ soldier เหรอ to วะ have at it. เหมือนมันจะไป ไม่อยาก เล็ง ว่า ตรง นะ สลิงอะเมื่อกี้วางเป้าสลิงอะ Trap as well. Now you got garage control as Marco. เป็นเรื่องละ Due diligence for the Omen players to be pushing into their on this map on the defensive side. But what else do you do? Guiding light towards tower, confirming nil presence currently. So you start to formulate a bit of an idea that T1 are still up the guts of mid. You see tower control. You've got a bit of a to and fro trap up at the tower where required for Hyunmin and for ไป Hermes. เจอฮยอนมินนะฮยอนมินยิง1มีอัน Otherwise, ตี just นะ really looking out for whoever might have picked up the rifle, and that's โอ้ย โดนปะ Slightly ปืน revealed อุ้ยอ้าว now, and สับ Oh, ส that's อ funny. ง Growler play. Oh ทำไม my อะ god, you're absolutely right. You have a judge. You That can't could be be bringing out real, yeah. utility in that moment. You have to just roar with it. And Armageddon had to be layered down. 10 seconds to ต้องให้รู้ให้ยอน force มิ the นยิง spike แล้วอย่าง plan. เงี้ย Just freeing in the corner. Can they really push Oh, on Luffy. through far enough Oh, to get it Hajime stuck? Ying. Freeing denies every สองได้ปืน possibility. ด้วย Despite Buzz's kills, Oh, unfortunately, wow. the round is over. Yeah, but he will be getting that plan to get one step closer towards the showstopper as well. So you Yeah, do do it get out a of little here. bit of a promise that you want to find that in the next round, and you should be promised to find it. Maybe a Viper's pit in the mix as well. So very close round at the end. Had the tail end fights gone a little bit of a different way. 5 seconds to try and get the plant down. Freeing at 30 HP. Should he be ถ้าเมื่อกี้ถือลูกซองต่อมีหนึ่ง Maybe you ศ do พ get แน่น the อน plant down and it น่า becomes ได้ a บัต different เลยแหละ ball game. อืม Nicely done at โดดยัด least หน้า for มาเมื่อกี้ DRX to be able to, well, not slam dunk that, but maybe you call it a buzzer beater. Either way, though, next round up and now straight up through ramp. Confirmed information, of course, and bullets looking to line up to a face. You start to get a little bit claustrophobic in the sight, you would think, for freeing. เอาละอย่าให้ได้เข้าไซส์แล้วเรียบร้อย Cover goes down, he is isolated.
Still looking for the right position to play though. Nightfall does get sent through. Unfortunately, he will have ต้อง to ให้ just ต้องให้ไฮจอนบินตายก่อนไม่งั้น teammates กลาง arriving ไป all น่าเหนื่อย around เลย him, but not quite the อุ้ย opportunity แล้ว that เฮอร์เม he สลง wants. มา Hermes will go diving in. Hyunmin with a showstopper as well, but นี่ไง doesn't จ่ายไป quite แล้วเขาเอา connect. ไวเปอร์พิทันที So Pit ร้อ now ยตามหมา deployed. เทศ T1 regaining some control over the site. DRX not พลัง backing เมทิโอ down เลื้อย just yet. ยากละ โห3-3 ยากเลยไวเปอร์พิทด้วย Trailblazers been spent as well, so Mako, Hyunmin holding on to the utility that they have. Try to line things up, flash across into the pit, get some dives forward. We've already spotted out โอ้โห Stacks. สแต็กเล่นข้างนอกคนเดียว He will unfortunately hit the deck. เหงาเลยดิคราวนี้ Where could the อ้าว final two possibly be? Izu tried to thwart it with a pop flash, but Bang Izu. triangulates wall bank through. แพ้เฉย DRX managed to make the situation workable. You think at the end there, TikTok, you got to get a wriggle on DRX. แต่ภาษี2 ทีมนี้มัน Very ดู patient in เท่าๆกัน trying to นะผมว่า navigate that retake. อืม Paranoia มือ used กัน really ผม nice ว่า as well เหมื for อนมือ mine. รู้มืออะ 2 cents. Unfortunately for freeing Nightfalls, วิ which ดี is โอ why พ he ยายาม can't ดึง hear the ไวเปอร์พิทให้นานที่สุด exit อะ of เข้า the ๆออก Dimensional Drift of Izu there. รู้ว่าจะโดนลื้อ By the way, I was also kind of wondering for Hermes. Maybe I'll get a เข้าไป little ที bit โดนเลย worried for Hermes. When does เสีย he enter timing that หมด pit with that judge? Does he get immediately shut down? Or does he find some damage? Did get the ladder, so nicely done. Good retake for DRX to settle the advances here as well. T1 need to find this round, otherwise they'll see DRX get the tied scoreline. เสียงหลุด It is possible, especially the half bite coming through. Stealth drone is clearing so much information over at A for the current time, but you need to get a boogie onto B. อ้าวแล้วตีไม่ตาย Just enough ร for อด Mako to stay alive. Perhaps the Shroud ได้ to เล่นเลย stay หมด away ได้ from เล่น the เลย showstopper, but also Bane alongside Hyunmin. เอาละได้ Just ตั้ง on the ได้ตั้ง side, ตัวละ coming through into the choke point. It's Meteor left, and unfortunately, he's not quite able to get back into the fight. Bane feels the rhythm in that round for sure. Showstopper of Buzz not getting the job done as well. Very low HP. Marco was left with the heals good enough that he can send Meteor packing. 4-4. ไม่ใช่แค่วันนี้ครับ Tie things วัน up. ก่อนก็ลั่นสุดของ That DFM อะ was, of course, a bit ช่วงนี้มา of the lower variety เพลง purchase อินเกมยิงกำลังมา so เล they ย should have the weaponry to go at it again in this round. Bane, I think I have the same sentiment as a lot of people and DRX fans at the moment. It is looking like a better oiled machine at the moment for them in their adventures going on forward with the changes that they're doing. And Marco, of course, every time we get cameras จาก on ตัว him, seems สำรอง a lot เข้า more ออกเข้า happier ออก too. แม่งกลาย More เป็นอิ animated. นเกมเล่นดี Usually มู Bane, ด the ดี big ด้วย vocal presence on the roster as well to get everybody situated. But if you do get ต everyone อบแทนความ situated, เชื่อใจครับ gorgeous. Oh แต่ตอนที่มันเหมือนเป็นที่มาเป็นสแตนด์อินมันก็เหมือนแบบมูดมันดีอยู่แล้วนะ อืม เบนนะ Bane as well, one away from the Seekers, which could be quite large. รอบนี้ไม่น่าหลุด to แล้ว garner in this round. เบนอะอยู่ Stealth ยาว drone once more. ไม่หลุดแล้ว Use of some good เพราะ looking ถ้าหลุดก็ rounds มา for โกะก็รับ freeing. ศึกหนักอีกอะ อืม He's รั putting บภา out ระ Meteor อีก at the moment, so there is a มาโกะแปลว่า possibility อย่างนี้ to ดี do กว่า what he does best. I don't know. Yeah, he has been spotted. No fuel. It's hard. Not enough. Start to get red. Yeah, it's always 4-1. He needed that wall to actually get out. Come on, come on. It does draw a slight rotation away from middle for Hermes, Oh. by the way. So ดู imagine เป็น if คน there was a เพื่อ bit น of ๆชอบ timing for T1 ใช่ to waltz on through. It'll get re-picked มูด back up ดี right นิจี้ now ดี because ultimately T1 need to come out with ใช่เลย a big decision. Where are we ending? Unsure just for now. It's straight up the guts of mid once again. Slowed down by Hermes. Oh, he could drop Also. a pit right now and make it super interesting. เฮ้ย Whoa. เอาดีวับไปหน้าเอเหรอ Okay, Munchkin. เอารวบ Want ไง to split up the forces. อืม Can't สอง have สาม to. He needs a way to get a paranoia into the back of sight for his รอ team พ to ลา get นอนใน through ไซ heaven. ด์ให้เพื่อน No. Hermes up around screens. Still holding on to ไม่ everything ดี that ดีอยู่ they've นะ got. It's all down to the fights as T1 just looks to waterfall down. เอ้า 10 seconds left and นี่ Hyunmin ไง does not let them เฮีย pass. ไม่สุดในซ้าย ชัดมาก ไม่ ครับ หมด มีระเบิด ไม่ต้องระเบิ Spike being ด tapped now off to the highlight. swing. Fourth มาเสิร์ฟ kill หน่อย in the มาเสิร์ฟให้ round. เด็กเขามีกำลังใจหน่อยกิน โอ้โห Munchkin's just not gonna let him have it. Not at all.
Doing the job for DRX to get it done when freeing. เรียเคลียร์สบายอ่ะ Not on the back มา of แล้วตื่น side, แล้วดิ pressured. Microphone activated. Incentivized to go for a bit of a peak. Very late in the execution for T1 as well, and you really don't afford yourselves any ให้กับเบน space ชอบกดเล่นกับ to แท็ pick ก up เตอ the ร์ 4 slack. วะพี่ You got 2 satchels to throw วอ around ร์ม as อยู่ well if you wanted to, but really it's just the crosshair. คู่นี้อย่างนี้เลย Getting the spray รู้ down, มือ getting the job done. 5 เบ seconds น to มันทำ go. ไมนะ An open มี plan น้อง attempt บอ from กเบนชอบกด Meteor. เล่นกับแท็กเตอร์ Because you last saw him จริง in หรื the อเปล่าเนี่ย early. เราไปดู Think he might แท็ก still เตอ be ร์มา there แล้วเปล่า as หรือ well. เรามั่ว You got slim pickings on where you แท็ก want เต to อร์ try มัน and จะ get มี a good plant. Does not work คน out. กดด้วยอยู่แล้วคนหนึ่ง DRX lined up on 5 right now. Take the lead. เริ่มต้นมาดี Force ๆ T1 แล้วตอนนี้ timeout. เงียบไปแล้วทีวัน Yeah. Certainly needing to right the ship right now, having lost the แล้ lead. วเขาเล่น2 อินนี้มามันแบบเมเดโอมันเหลือยากอ่ะมีตัวหา Yeah, ข่าว Meteor 2 not ฝั่ง really ทั้ง getting เอ too ทั้งบี much in terms of the lurks either. Always being ทำเอาตัวเหลือ checked. เดินเล่นยาก Like เล for ย me, some really good timing on either stealth drones and boom bots at the moment. There's some good awareness on how to be layering them down at crucial times. You got Bane off on the other side as well with his flashes used not as a flash but as confirmed information. They're playing a very informative game at the moment, DRX on this defensive side, which now you got to start to see this recognition from T1 come into play as well. Look at the way that these rounds have come. Defuse, time, defuse, kills, time. We cannot afford for T1 to have a lot of these rounds go down to the wire. They need to get in. They need to get in your face and hitting their shots, which, to be honest with you, a lot of us were begging for, but had yet to see. เอา Oh, ตรงกลาง well, เนอร์เมสไปโดนตัด careful what you might โอ้ wish เราไม่ for. เช็ค โอ้โห Look at the flash! Oh my Oh, God. go. Just could not see for the love of him. โอ้โห And all of a sudden, it's just freeing and Hyunmin left, but hold that thought because Hyunmin still has a lot more to say. ยังได้เป็น Turns หนึ่ง around เมื่อกี้ though. Stacks managing to find square on picture perfect shot, freeing. Just wants to เออ probably เกือบจะอร่อย มาโกะไม่ชอบกินของอร่อย I อ่ะ see a couple of shots from T1 just there. And I guess แฟ Beggar's นทอมนี้มัน Reward คุ้นๆนะ comes into play. Pistolas getting the job done. นึกว่า EMEA Damage control, maybe even Microphone ill-advised. น้องเมริส You สวัส get ดี a ค little รับ bit hungry for Microphone มัน activated. ไล่เป้า Armageddon. And what does it do if you gift a kill over towards the side of T1 here as well? Stacks picking up the Nightfall. แบ่ง He's ไล่ far เป้า away. คล่องดีเว้ย Meteor getting a kill, คล่องดี removing the gun. อืม Looks alright. ดูแบบฟุบปั๊บคล่องแค You ล่วว่ also องไว kind of want to hold on to some of these ones for T1. So a round stolen after your own timeout. Freeing might นี่ not ค่ even อยๆ survive. เลื้อยนี่อ่ะ เรียบ เป้า ร้ แบบคล่องแคล่ว อย ว่องไว Reacted just ค่อยๆ enough, เลื้อย but other than that, ดูดิมันโห very well said. Thrifty to วาง be เป้า picked up โค for ตร T1 โคตรเดือดเลยพี่ to stop the advances of DRX. สอนสอนไปที High scoreline yet again, close to a Yeah, couple well of done. turning point ults if you can garner them into the next round. Because it's going to have to be orb control, it's going to have to be an early fight. If you want to try and pick that Nightfall up over at the attack side of things, I'm looking towards freeing as well. You want to get that Armageddon online perhaps here. เจ เจ อ อ ดี DFM ครับผมฟูเซนเจอ DFM ฮะ You also don't necessarily need to when you've got that Microphone showstopper activated. from Hyunmin placed at the right point. If Hermes wants to drop this pit as Hey. well, where are you? Microphone ไม่โดนน้องสลิป Putting วิ่ง that? แล้วมุดไป แค่ เลย คิ ด้ ก วย ออฟ Microphone activated. Oh, not sure just yet. Yeah, well, you're going to have to get a wriggle on towards this B side. Right, and ready right now. อ่ะแล้วเรียบร้อยเลยดิมาโกะ It's all again with the executes. พี่โกะโดนอะไรโดนพาราน Off อย the เหรอ flashes from Bane trying to คุณมี thwart เนี่ย it, เพิ่ง but มาปีที่แล้ว unfortunately ความ not ปิง enough, and one by one they start to trade the showstopper, even 2-1 นะ deployed, but only able to bring it down to the 1v2. Freeing did pick เดี๋ยว up โชว์ the สต็อปเปอร์ Armageddon ด้วย in this DRX special delivery มันไม่เห็น and โยรู้แน่เล salvos. ย How เก่งขนาด vintage นั้น do we start to get at the moment for him in a 1 versus มี 2? อันติครับ Reckon. ใส่เปล่า มีไกด์เนี่ยแต่วอ Said he 2 wins it เม็ or ด he doesn't, right? จะใช้ไหม Abilities to possibly flush out his opponent's Hey. positions. Oh, look at Meteor. เอาแล้วไง One positioning. Unfortunately, so swung at the quick. wrong Hey, mate. time. ไกด์เน็ต All it took was one tap. เอาแล้วโดน He's ด้วย tucked in the worst possible spot as well. It's the Oh, first one that Ow. goes checked. เขาเฟก Oh no. โอ้เรา Might ชิ be ง เฮ้ย false information โอ้ freeing. มันเช็คไม่สุดเลย Unfortunate as Izu appears What? out from where he thought he cleared. That's a good sharp shot on towards Meteor, but the fact that Don't Izu fake did have a เจอ gate เฟ crash ก available เอ้ย at เจอ the เฟกไอ้นี่ right เทเลพอร์ต time. ไปที to เฮ้ยมัน real เกินไป take it มาก or ตัว to นี้ fake it. It just throws พิ มัน สู ก จ ด น์ เร็ว a bit ด้ of วย a แหละ spanner in towards the Grey Matter there for
For old Freeing, who can't get the job done in the end, didn't go for the full clear on the back of the special delivery. So he would have wrapped him up and posted him. น่าจะจริงๆฟรีอิงน่าใช้แกนเดสโวมากกว่า 6 achieved for ใช่ T1. คิดเหมือนกัน Last round of the half. มันจะได้เคลียร์สุดนะ ใช่มันเป็น ลงแม่ง2 ลูกเลยลงไอ้ตรงที่เมนลูกนึง สักที่หนึ่งอะ2 ลูกสักที่แบบว่าด้านในลึก ไม่ลงที่โยรูวาร์ปเลยแล้วก็ที่ยืน ครบเลยอะ อ่านขาดอะแบบนี้แรงมุกอะ Being caught in เมื่อ a กี้ position individually. แค่รู้สึกว่าแม่งมีการเดสโว2 ลูกเลือกใช้แค่สตัน At least from Bane, just trying to any sort of reaction. T1 will stay away from it. And if you just want to try and maximize things here as T1, you settle for a little bit, you start to have a little bit of this control that you've relinquished, gathered back by Prowlers perhaps. Stacks can drop in a Nightfall. Izu's one away from the Dimensional Drift too. As I say that, he'll pick it up. ยิงเสร็จเช็คต่อครับมีอีกไหมมี You crack me up, man. แล้วจ่าย Looks like they're going to start to ยับเลย compete for this middle positioning though. Both teams going in for it. Buzz โอ้โห coming out on top, but it's still a กลายเป็น 2v2. เสมอตัวเฉ Mako ยเอ้า wanting to โปะ peek out. He's cleared out the information, sends out the flash to hold them back. It's 30 seconds. You can buy so much time right now for DRX as well with the Armageddon and with the salvos. And I love the position that แต่เห็น Freeing หนึ่ง does ยัง slot ยากอยู่ into. Doesn't need to commit himself to the ramp play because the longer that T1 take, the แต่เหรียญ stronger นี้ครับ this utility becomes. ต้องมีสักตัวนึงฮะอุ้ยสวยละ If he finds a shot, but unfortunately just revealed for now. มีอันตีฟิง Looking for the right time to use utility. Will he too get late. caught out with it? Meteor. Oh, that was ทำไมอ่ะ He missed the foresight on dropping that down early for Freeing. landing on the plant. He's missed the timing, Freeing, which feels a little bit uncharacteristic given his history on this agent. Now Marco. เรียบร้อยยากเลยอย่างนี้มาโกะ มีที่โอโดนก่อนโกะโดนละ It's possible to toss out a progression smoke, but Meteor's too slippery. So the first half ends 7-5 in favor of T1. Well, a couple of those rounds go down to the wire again for T1. A very slow approach towards these attacking-sided plays. Do like the little fight that DRX try to give back to them in towards mid. เป้าหุ่นมินแม่งเนี่ยแหละ In the ซิก realm เน of เจอ an ร์เลย opportune position to play from deficit, get back into the round, but when push comes to shove, it's the little micro components, the micro mistakes one could argue in these situations as well that can get the better of you. Which is also why, I mean, all the little things result in this 5-7. Still relatively even, but it is T1 that does come out on top. A couple of rounds in which they do explode or execute into sights, and DRX just not quick enough to react. And a lot of the plays that have come through from ตั้ง DRX แต่ as well to gather ตั้งแต่ the หลับตอน advantages เจ in อ that ฟูล half เซน are มาหลังจาก actually นั้น in มันก็ form เริ่ม of ตื่นนะฮะ Hermes, จนมิ right? น He gets 4 opening kills. And a lot of those conversions that ริ่ม T1 กลับมาแล้ว actually do have to try and bring on back in from deficits at some times. A lot of those mid fights that he's able to find, I actually almost rather him play a lot of those judge rounds given how much control of mid T1 were trying to do and how quote unquote easy it would be for him to fall back and play some cheeky angles against the A site on the endeavors where you know Meteor's going to be lurking in and such as well. So with all that said and done, มีอันติเท things โว will ด้วย flip over. ได้ Now DRX have to try and see what they can do on the attacking side of their own map pick to bring things back. Controversially as well for T1, you get the pistol round here, you get the second, you start to extend out your lead, you อ๋อ start ไม่ได้ to เชียร์ feel ใคร a ครับ little วันนี้ bit more เติม DRX ไป confident ครับ perhaps. จิตลาเอาแต่เกาหลีเด้อพี่ ไม่ได้เชียร์นี่ใครก็ได้ Microphone activated. Early info off the rip. So you've got the right positions poised for success เขา here แพ็ for กกันอยู่ T1. 3นะ โอ้โหมาเสิร์ฟ Unless ครับ we just run into Ow. take the fight. They had the flash, they thought it was good enough, but unfortunately that's where two of Oh, their oh. key players fall. Oh. Meteor พ trying ยายามอย่างหนัก to dance around โอ้ to โห stay alive, but still not enough. Look at this entire DRX Yeah, yeah, army yeah. just พยายามอย่างหนักเหมือนกัน claiming this B-side on the pistol. That's just death by a Give it thousand to cuts Alpay, at the end of I'm that sure. one, it feels like for Classic. T1. Classic. They're just getting classic, they're just getting tagged, you're flashed, you're salvoed, you're ดูดิแฟดมันเหมือน overwhelmed ว่า by DRX's forces. I thought that they had enough to go for the pump flash plays for sure. Yeah, but on the back of that dark cover, you get in front of that, and it's holding around the box, holding around the smoke. Hitting your ระวัง shots อยู่ as แล้วอะดิ DRX.
not being scared เพราะเหลือตัวเดียว to เป็น take ปืนพกมันวิ่ง advantages ยัด when เลย your เฮ้ยข่าวหน้า opponents 1ลงแล้วตอน slip นี้ up when you get on top ซานดิเอโกมาสเตอร์ซานดิเอโกเริ่มแข่งวันที่28กุมภาถึง15มีนา in the map right now attacking sides for both เย้ยไปนะ able to get in front of the B โอ้ย main ไม่ได้ไป you probably don't even ตาม want เว to ลา contest this ตาม right โซน now อเม if ริ you กา are ใต้บ Kevin. วก6 ชั่วโมง But he's gonna 6 ชั่วโมง try เหรอ oh should have spotted Munchkin just at the end of that it's alright แต่ just น่า a จะไม่ดึ classic กมากกว่าทางเงี้ย skedaddle on out of there พอได้อยู่ it นะ is ก็ just เริ่ม a สมมติ full แข่งมันต้องเริ่มบ่ายๆปะ lean เริ่ม to this บ่าย B site at ถ้า the บ่าย moment, โมง but 6 ชั่วโมง ก็เริ่มเย็น ทุ่ เลย หง ทำไมเวลามันดีจังอะ Hermes ถ้าบ่าย ใช่เหรอ สาม อเมริกาใต้เหรอ feel too ถ้าบ่ายสาม confident ก็ trying 3 ทุ่ม to find the ถ้า timing เขา to บอก waltz 6 ชั่วโมง in อะ towards A with only อุ้ย the อเมริกา ghost ใต้เวลาดีอย่างนั้นเลยเหรอ it's definitely ถ้า going เริ่ม to บ่าย be สามก็ a 3 ทุ่ม big call for DRX to just ensure he's มันต้องเริ่มเวลา inserted ที่ there ทั่ว to โลกแบบ stay เป็นก as ลาง an option for ๆโอ้โห later มันโคตรร้าย good enough option might not even be necessary ถ้าทำวิ่งไม่มีใครมองกบสักคน so much fake TP repeat at some point Izu โคตร coming เปร in ต to เลย investigate but that's where he will fall การ the เล่น only มันกวน reason why ตีน Hermes แน่ does pretty much go through towards A is ตัวปลอม because of ตัว that ปลอม confirmed information แต่ตัว that จริง Marco อะนี่ finds towards mid Bane gonna get out of วิ่ง that พีพี and now it's Hermes time เน้นเออแค่ยิงว่ะ all of a sudden โชว์ท่า Marshall killed the finish นิดนึง tied up score fantastically played DRX ถ้ามันคุณมีเวลามันฟิกยิงมันแบบ a slight sliver there but they didn't สเต็ป go เดียวจัง full หวะ balls เดียว to the ฟุก wall มัน just เป๊ะ they จัดอะ actually have enough credits in the coffers to be เหมือน able to have a pretty muscle memory good มัน bonus round if they ฟูล want เวล to เต็มอะ ใช่จ heavy ริง investment here as well makes things a little bit interesting for me but how chewy is this round going to be and how expected are T1 going to be around some sort of trap play nothing too far for DRX though เอาง่ายๆอยากรู้ว่า standard off B lane มันจะเริ่มที่ไทยกี่โมง immediately push เวลา Munchkin มาตรฐาน back อะ and unfortunately for จะได้ him ทำตัวถูก no heals like Bane has up on the sky so that is damage delivered and set in stone Marshall and a Bucky Bulldog as well for DRX as the weaker weaponry still potential though susceptible wallbangs as well Munchkin will unfortunately have to 5 bail ทุ่มก็ไม่แย่ the majority of T1's forces then to come back in to investigate into B Ui. especially Garage they get hit by the Trailblazer yeah but from what you see as well it was the expectation that they were ready to go for a play of their own T1 back in towards main and now it's just a exploration for DRX up through mid Buzz also tagged to half HP we're คือ starting มั to นโคตร chip ไทยฮาร์ด away อะเจอเจนจีเสร็จมาเจอ at this DRX ต่อ T1 health T1 department Hermes well he does find the กำลั wrong งเลื้อย timing เลยไม่ towards the ไม่ได้ A หัน side มองอะ removed from the equation the เ cut ม wall เมื่อ over กี้ at ถ้าเข้า B มุม ไม่ ได้ รู้ เล่ ไม่ น รู้ ๆ เหมือนโดนอ่านขาดนะ yeah fully revealed Oh, DRX but- strategy Ui. then อุ้ย so อุ้ยบัต all for T1 to try to set things up unfortunately utility not quite Oh, landing in fine. time ดี Bane นะ and เขาไม่พลิ Hyunmin กจังห will วะ still แร be ก able to break them อยู่ยัน apart อยู่ยัน Buzz หาย claims ขา แต่ก็ ว ตาย เมื่อ อ กี้ ยู่ดี so it's still a 2v2 at the end plan goes down special delivery for freeing what's your ricochet look like or Yeah. what's the double call the โอ้โห double swing อีซู It อีก doesn't แล้ว matter as Izu lays them to rest ridiculous ไม่มีอีซูจะอยู่ไงเนี่ยวันนี้ Two ที่วัน kills in the subsequent อิสุจัดให้รัว coordination จากให้กีบินแล้วเนี่ย โอ้แล้วของดี Some good damage at the end of the day for DRX. Don't ถ้า get ไม่มี me อิ wrong, สุ but นี่ T1 ตอนนี้สกอร์ the ให้อ round ยู่ that ป they ระมาณ should be gathering no matter what. เก้า Get เก้าหก on by and the extra investment จริง 96 going to impact the แบบไม่ econ เวอร์ of DRX either. They can go again. They can keep things really cool in the contest on this map of Split. They'll be finish off in the last series. We start off มีเพื่อนมาแทงก่อ for น this. มันไวเปอร์มันยังดีกว่าอยู่ครับผมมันต้องเนิร์ฟให้ มั แบ น บ จะไวสวิงทั้งคู่เลย ให้ดีกว่าไวเปอร์ถึงจะมีคนเล่น Microphone activated. Yeah, one will carry on, but one will carry on into Paper X that is looking quite vulnerable at the moment. After yesterday, who knows? กูอีเดอะเบสทีม Next round though, DRX อยากให้มันยืน Able to buy back อย่า up, of course. ให้โกะยืนเลยดีโกะเป็นคนก้าวร้าว How hungry do you feel at the moment as Izu? โกะน่าจะยืนแบบมายิ้มๆแล้วก็โบกมืออ่ะเหมือนแบบคนหาเสียงอ่ะ In the mix. ผมว่าบัสมันหมั่นแฟลชแบ็กแน่เลยตอนนั้นอะ What do your spidey ที่มันยิง senses ศพกัน say ใช่ปะ that lurks around the corner as well? ต้องมีเลยต้องมีความใน Very ใจ passive อ่ะผมใช้ approach คำ for นี้ both แน่ of these teams ว่าแฟลช currently. แบ็กมันยิงศพกันตอนนั้น Waiting to see เขา who เรียกว่าต้อง will มีความใน fight มีความ first. ในใจแน่นอน โกรธอ่ะคนเคยมาแทนที่เหรอ Well, it will be. Been spotted after ไม่รู้ ที่มันแย่งโลนอ่ะ destroyed before you แย่ง can โล ไม่รู้ spot ว่า them. เป็นในแมตช์หรือมีกันมาก่อน น่าจะเป็นใน Got a แมตช์ bailout strategy. You can't Please, break those Fed Back, birds no Fed Back. more.
อยู่แล้ว and he gets shut down.
ไปแล้วบอส Quick แบบ punish. Perhaps a launching pad for คนชอบ DRX โดนเทโจน to ใหม่ the site. มันเล่นได้หลากหลายขึ้น Hear that ได้ judge สแกน though. ด้วยโคตรดี มันโผล่สโมกมาแล้วกดส 40 แกนเลย seconds to go. โค Do ตรแส you บอ่ะ decide to retreat or try to bully your way โอ้โห in? ใจหนักโอ้โหใจหนัก Omen and Raze confirmed. Showstopper. That will be สอง the bully's 1 แลก 1 tool. นะอุ้ย นี่อ่ะ Oh, Wow. the judgment. Come on. Oh! Come on มาแล้ว Instant flicks back to back. He takes down 3. He's sending them to the moon with that one now, บัตร Hermes. ตื่นพี่เลย He's just going to get the message, unfortunately, a little bit too late this time. 1 versus 3, Spike, ungatherable. 10 seconds to sit and hold, and D1 will come away with the round after some very sharp shots from Buzz. Incredible reactions coming through. แล้วบัตมาตื่นวันนี้เฉย ดูมาทั้งทัวร์ Drift as well. Both these teams needing to be aware of the fact that you Oh. cannot let the spike, the time โอ้โห that you have to plant that spike be in your Oh my opponent's God. possession, essentially. ดูดิ Remember that time exists and go in with a lot to spare to pick up the slot. อย่างคม It's a lot of work. ไม่มูดมันดีจังวะทีวัน Resets the economy of DRX as well to make things a little bit more problematic, and T1 to achieve double digits first and foremost. So we'll see if that does come into fruition as ตอน a นี้ว่าใคร different ไม่ได้แล้วไง look มึงจะว่า right now for DRX over to this A site, which they really เดี๋ย do วต้อง not มาดูว่า favor in เขาจะให้ history of ที this วีเริ่ม one. แข่ง One กี่โมง plant จะ last ได้ time ดูว่า on A, 9 on B. ตารางเวลาไม่ออกมีแต่วันใช่ไหม Love that secondary site. Microphone activated. Well, this time we'll see what they can really garner. Right now, getting hit by paint shells. Mako looking for a possible TP across. Does manage to upgrade to a weapon, but out into the open. Nah. Big Bang, Gunman, Big though, at least able to trade right back, but look at how T1 are still maneuvering around back and forth. The trades coming through. It's just Hermes left. He manages to get away. Perhaps into the Timing. crosshairs of Izu, though. Unscoped. Jiggles trying to คน bait หลอก out the เลย shot. คนหลอก นั่นนะนั่นนะ นั่นแน่มีปืนนะ You just โด can't. นล็อกไปหมดแล้วอะ No, there's no escape here. อุ้ยเกือบ เฮ้ย There nearly was Oi. an Either escape. Munchkin or Izu. There Tom nearly Sung was an Yin. escape. เกือบเป็นเรื่อง Gotta be remembering, folks, that there is an activation time on Poison ชอบ Clouds ไอ้การ as ที่แบบ well if เอา you ปื want น to โผล่ try and คน get ตี a น Hail Mary TP in towards the site. There's also a lot of corners that you have to be aware of. So, unlucky. Mark, as I said, แต่ for ถ้า T1 being picked up ที here. วันชนะแบบนี้มีโอกาส 2-0 Everyone เลย getting นะ caught in มี the โอกาส2-0 utility at the wrong moment. Does get a little bit chaotic around the site. Needing some good crosshair placement. Some good comms in amongst that chaos as well. There is a timeout deployed, by the way, in towards the next round. So we get to have a bit of a chit chat with the coaching staff. For DRX, refiguring out the approach on this attacking side. And for T1, well, doing all right so far. So just pick up a little bit of this later game and we're good. โดน Because the ไอ้ตัว expectation ของ will เทโฮ be มันบัฟอะไรบ้างนะ DRX also take forever to get ไม่ได้เล่น to นา this น back. คนโดนติดใบแล้วก็สแกนเหมือนโซวาโดนสแกนอะแป๊บหนึ่ง It's always methodical. แต่ระยะ ไปสแนปช็อตทีนึงกันละ Now, perhaps ใช่ needing เป็นตัวเรือง a แส little ง more ที of นึ that ง to ใช่ไหม execute อื not ม ใช่ quite แต่ว่า what they would have liked. ระยะลดลง ระยะในการสแกนก็คือ But as สั้น you ลง mentioned, for T1, แบบความกว้าง everything is ที่มันติด hunky-dory ใบ้ with ใช่ปะ all the players' individual performances ติด starting ใบ้ to เหมือน flow. เดิม Perhaps ไม่หมาย not ถึงที่ always ระยะความ seeing กว้างอะ every ที่แต่ก่อน single มัน one. จะกว้าง ไม่ มากเลย สแกน คือ แคบลงทั้งสแกนทั้งไอ้นี่ Got เป็กครับ Izu, got ก็เก่ง Munchkin, เธอเป็นเป็ก got มันเอาไว้เล่น Meteor แบบ still หน้าสโมก Microphone แต่ผม activated. ว่าอย่างนี้ดีกว่าเพ เป็ก ราะว่า ด้วยโยรูด้วย เอาจริงๆเราไม่ต้อง เป็ก สั่ง กับ สเปนเราต้องการ ถ้ายิ่งเปิดตำแหน่งเรารู้ตำแหน่งไงถูกปะล่ะ 30 kills. แต่ก่อน Izu, แม่บางที I mean, ทำงานแต่แบบ technically close behind, ติดใบ้ second หลาย on คน the จริงแต่เรา scoreboard ไม่รู้ for ตำแหน่งเนี่ย T1, but further down the line in แม่งดี the ดี kill ดี department, รู้แต่ ได้ไง ส น้อง แปม จ๋า ไม่ได้มันเอาไว้เล่น now แบบ with the สโมก operator แล้ in วก็ hand on this defensive side, เออ might เข้า be ใจ able เข้า to ใจ get ผ a ม little bit more on ผม that ไม่ได้เล่นเท tally. โฮเลยไม่รู้ไง แอบ เห็น Fordham แอบแอบ Fordham เริ่ม was ยูรุ doing หน่ some อย damage with it for ๆโดน GE. ที่กลับไม่ได้แล้วแม่งโดนสแกน Hermes as well, the op โดนส leader. แปม Might have been overtaken for ก็ the มัน previous ไว้ series, เคาน์เตอ but ร์พวกนี้แหละโยรุ see you later. แคมเบอร์ Up in the wall. ไอพวกที่เล่นคนเดียวชอบเล่นคนเดียวอ่ะเจ Gotta อ fix that ส one, เตล please, โดนมา Hermes, นี่ next ช็อก time. แน่นอน Still managing to somewhat slip through though, but T1 is aware. Unless it was the other one. And if it was, Meteor fix that. Oh, that's that well, so this is that one. Attackers. Sometimes
Hard to tell. Well, the call will แต่ be เช็ค for ไม่เจอครับ DRX แสดงว่ายังไม่เดิน เข้าหน่อยป่ะ This one, obvious. Ramp orb at the right timing. จะเอา Stealth ไง drone มันต้องไปแหละ looking forward เจ as อโดน well เฮ to โจ remove นี่ the ห้าม TP, ฝืน but เลย it goes off yonder, and DRX ตายมาหลายลายแล้ว There's บอก a เลย little bit of time to pick up ฝืน here โดนเฮโจ in เนี่ any ย scrappy affairs. It does look like it's going to be a 5v5 retake. Showstopper though. It's gonna be pretty ปัดเมียน tricky ติด้วย position as well. However, บอกเลย for ว่ามีศพ DRX, Hermes tucked underneath. Bane beginning to go off on a bit of a journey. I don't know how much time that's gonna take. So we'll start off with initial artillery onslaughts. Snake bites in a common position. Chunmin popping off. Buzz answering back with a showstopper and easily drop shot onto sight as well. Hermes still tucked underneath, but finally sussed out by Buzz. Bane shows up at the last second, but it's way too late. Mako, what have you got? The spike has been defused. Stax is just going to go for the old Ferrari peak in that จังหวะ one เร่ง to รีบ make โดน sure วาย that สวิง we've ให้ got เรียบ time ร้อ on our ย side. ทำกับเพื่อน Toying เก่า with ได้นะ Marco there as the spike is defused. 4 on the trot for T1 on the back of that timeout, looking good to try and close on this defensive side. The op getting some value in there, the trade game as well. It's an opportunity for Hermes, finding the gap in amongst the walls, but at the same time, when those walls are up, he's out of play. He can't help the team, can't look for the trades when his teammates start to fall. Stinger by from DRX right now on this map, looking to send it straight into your face. You almost feel like you got to bully your way in through this wall. Now that the salvos do lock Meteor out, you will stealth drone through TP as well. Try to establish some control in towards this site. You're going to have to look to go further, perhaps. Freeing only has that Armageddon. The rest of your utility is pretty much null. Yeah, I've spent so much. Izu does have Dimensional Drift as well in for the retake protocols. May as well use it. 5 versus 5. You're going to get this one started now. Ooh. Oh! Hey. I wasn't expecting this. Oh, I don't think he's been checked. Oh, no! Meteor. What a shot. I need Meteor POV on that one. Unbelievable blunder, but also amazing from Meteor. Still, though, onto the side. The Stingers are still stinging! Somehow! It's just Buzz left. Out from ramp. He's looking for the right angles, but running out of time as well. He's starting to feel the pressure. Lines up the first shot. Unbeknownst to him, though, Bane now spotted at the end. They're starting to peek off one after the other. Buzz completely overwhelmed by this DRX with fully equipped Stingers. I mean, we know who has showcased the strength of the Stingers before. คุณวินโคตรตื่น And there's a reason why sometimes he saw the body just come out of the wall. Inconsequential at the end though, as the round does not get picked up by T1. Stingers even at a distance. You try to wrangle that spray. ยกเว้นช็อตเนี่ย Looks atrocious, but you คุ get ณ the วิน job บอกว่า done. อาจจะ That ยัง doesn't ก่อน matter then. 8, 2, แต่ระยะ 10. มันไกลจริงเนี่ย แก้ตัวอยู่แก้ตัวอยู่ 11. Sorry. Try to find 10 first for DRX, and then you start to feel a little bit of the pressure for พอมันหาย T1. ป่วยฟอร์มมันก็กลับ Go มา down onto a lower variety รู้ buy เลยว่า right now. ป่วย So อะ Buzz แล้ว maybe ค่อย have to ๆกลับ figure มา out over at the B side with Izu here, as they will go for that orb control and put very deep pit over to the A site. แต่พอกลับมาปุ๊บเพื่อนไปตอนนี้ Outlaw Herd as well should give them an idea รว of บกลาง how ว่ะ DRX are positioned. They start to peek out towards middle, wanting to investigate. I mean, as DRX, you're probably just not even playing around this pit at the moment. Go for a bit of a mid-B split. That's the general situation, but that's the expectation as well for T1. And they rotate 4 members over to this B site. Stealth drone gone, Trailblazer now. Starting to see some minimalizations of some good utility วิโหถ้าจรวด for มาพอดีเป็นเรื่องเลย DRX. ปั๊บขึ้นไป Potential ult as well. นี่ไง They want to execute with it. เช็คด้วย But will at least check out towards the back, so one less problem to worry about. There แล้ว goes มา the จะตะลวด showstopper. เรียบ Izu ร้อย จะโคตร quick เย to อะ respond. Buzz out from เขามี heaven ตัว has สอนนะดิ perfect line of sight อยู่ outside 4 of the choke point, so DRX feels like they can't make it through. วิ่ง Somehow รอดเฉย the showstopper does not kill Mako, Too shallow. but he's still ไปป่ะ alive วาร์ป and นะ kicking 20 วิ 20 seconds. 20 วินะ Still looking ก็ไม่วาร์ป way ตอนนี้ back into the site. Stacks out with classic. ไม่ Izu ต้อง out วาร์ป from แล้ว behind. Enough อุ๊ย damage done. อะไรโก้ And this round should be gone. Not โกะ unless ต้องวาร์ปนะ Mako ถ้าโกะ
truly pulls off ไม่ทันแล้ว a miracle ไม่ น่าทันแล้ว starting ไม่ทัน to แล้ว get surrounded Komodo ตาย Mate, it's 2 HP. It วับ doesn't ไปเลย matter เซ if ฟ they're ปืน whiffing their ถ้า shots มัน right ขัด now. ได้นี่คือแม่ง They ระดับ know พระเจ้า exactly where he can be. They hear no TPs in towards this mate. They know he's got to push out ไม่ of รู้ว่า this เจ็บ at some point แต่ in time. โพชั่นมัน This อัน is เป็นดีกันเลย easy for มาจ Izu ริงๆแล้ว as he gets the 3k in the ล้อม end. จับอันนี้ T1 will hit โคตร that point ใจเย็น first. easy for Izu well said and that's just exactly how T1 loves to operate despite having a slightly weaker buy. It's incredible. It's another Thrifty at a tail end of some pretty crucial times as well, right? It was the Thrifty in the first half that kicked off the 3 in a row to end us, and that one will put them on map point. The Viper's Pit making things kind of out of the thought process for DRX to go over towards the A site, so they are just forced to try things over at B. Just does not work out. So many corners that your opponents can be dancing around, that you can angle around. Stingers put to good use, pistols put to good use. 4 chances ไอ้ here ก for บมันวาร์ T1 ป to ขึ้นเฮ take เว่น up ไป this แล้วไปเล่น map. Really big chances, especially with the guns they have bought up now. คุณลอกแบบไวอยู่นะแบบเนี้ย Now looking to take Poi the lốt, challenge poi to wáp, DRX a poi little wáp. bit deeper than they might like. Incentivize you to have to Trailblazer or Stealth Drone to clear these corners. Prowler going to give you an idea. There can be a bit of a deeper line, so we'll go trade for trade in the drone sense of things. And the flash เฮ้ย being ข forced ยับ out ตัว as แล้ว well. เห็นไฟ Nightfall ไหม now เนี่ย comes in. Ooh, ยัง just completely throws a wrench into DRX's plans. The Ui. sprays will do GG. wonders GG for ว่ะ T1. Munchkin Yeah. lapping on the จบ two. Absolutely discombobulates you, and now Right. it is a Home flank alarm. that is starting to close the curtains on this map. You would assume Marco already used from the shadows, by the way, so he can't even grab that สงสัย spike อยู่ and get out of there anymore. You need to see ไม่เดินด้วย shots collected for DRX here, and almost a massive fumble for T1. The only shots they can possibly find out from heaven. Unless Mako can somehow, okay, maybe string up together with them. เอาแล้ว The กลางโบก pathing is ดี the ใจเย็น only ก่อน way อะ you get out of this for DRX at the moment. The pathing that they are เลือก taking. ถูกทางครับ Eventually, โอ้โหแล้วเลือกไป Meteor บี will recognize this แต่ as เวลา well. รู้แล้ววะ Because you've already รู้ got แล้วรู้ one, แล้ว the รู้แล้ว spawn being held by Ease. เฮ้ยไม่มีเพื่อน No smokes or anything that เพื่อน deployed เอ there. หายเพื่อน And again, you รู้ are ใช่ไหม kind ต้องทำไง of okay. Giving them the sight มาอีก right แล้ว now in a 5 แม่งตัวปัญหา versus จริงๆนี่ three. เรียบร้อย อี But โซเป็นหนึ่ง It's going to make that even ฉกระ better. หว่างทาง Making it a 5 versus 2. โนโฮปอยู่แล้วหนักกว่าเดิม ถ้าคันนี่ดิสแบนเลย โน ฮะ โน As พิ soon ก as เจอร์ Meteor ว่ะ cleared 50 out Rams, Diss ban เลยนี่ this round was now unfortunately almost Ban. done. No DRX picture ว่ะ just trying to hold on to this thread อ้าวแล้วทามมิ่ง desperately right now. โอ้โห Okay, เมเทโอ Meteor แต่ละ still ทามมิ่งเขา carefully flanking, โอ้โห skulking. It's not even needed. Hermes โอ้ onto the โอ้โห site. แล้วยิงตัวปลอมไปที Executed by 13 Izu. 8 13 to 8. เดี๋ยวแทนที่เขาต้องดิส T1 แบน takes อะ away กระโดด DRX's map pick. Yeah, เล่นโคต feeling ร a เฉียบ little, ทีวันวันเนี้ย a little bit too Microphone muted. หรือว่าอะไรครับเฮ้ยใครที่เติมเงินวาโลนะครับ เติมเกมโทรศัพท์นะครับ ตอนนี้ Pay to Win กลับมาแล้วนะ กลับมาสปอนเซอร์นะครับฝากเติมผ่านลิงก์ด้วยนะครับ YouTube พี่พิมพ์ไว้ให้ด้านบนนะครับ YouTube พิมพ์ไว้ให้ด้านบนทวิตไนท์บอทจะบอกเรื่อยๆนะครับ แล้วก็พาโนด้านล่างนะ ฝากด้วยนะอันนี้สปอนเซอร์กลับมาแล้วนะฮะ แล้วก็ใครยังไม่ได้กดติดตามซูปฟ้านะครับซูปฟ้าคือซูปอันใหม่นะครับ อย่าลืมไปฝากกดติดตามด้วยนะครับ มีแจกของรางวัล แจกกิจกรรมอะไรเพียบเลยนะครับ มีดรอปอะไรพวกนี้ด้วยนะ แจกเมาส์เดเดอร์ V3 แจก P5 ด้วยนะ มีแจก True Wallet ด้วยนะฮะทวิตลิงก์ไว้ให้ด้านบนนะครับ ตรงพินนะครับ YouTube เดี๋ยวพิมพ์ให้ พี่ก็ใส่ตลอดน้องซีรีส์สวัสดีครับ ตอนนี้ใส่ได้เลย แต่เอาชัวร์กดลิงก์ก่อน คือกดพี่กดผ่านลิงก์มันก็ยังเป็น VPR 1 นะ แต่พี่ไม่ได้ถามเขาว่าพี่ใช้โค้ดเดิมหรออะไรเงี้ยอยากเติมเกนชินใต้ไปของโอ้โหของอังเปา ขออังเปาไปเติมเกม
ซูปผมเข้าไปไม่เคยถึงช่องพี่เลยโอ้โหคือถ้าเราไม่เลือกภาษาไทยเนี่ยเราจะนานมากกว่าจะเจอพี่ครับเพราะว่าเราจะแวะไปนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยนะละลานตาแสบตามากเราลองเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะไม่ไม่ก็กดลิงก์พี่ก่อนเอางี้กดลิงก์ที่พี่ให้ก่อนใช่ไหมกดดาวติดตามพี่ก่อนรูปดาวเฟเวอร์ลิตคือติดตามแล้วเราค่อยออกไปเที่ยวแวะนู่นแวะนี่กดดาวไว้ฮะ ผมหาพี่เอ้ยมา3 วันแล้วครับวันนี้วันที่4ลิงก์กดลิงก์เลยเจอเลยนะเข้าตรงเลยแล้วเดี๋ยวเราค่อยแวะเห็นปะ A lot of the time. Just every time if they're thinking, okay, Theo just cleared everything with the drone and he's gonna call. ฝากด้วยนะครับซุปติดฟ้านะฝากด้วย There's nothing we can. เพราะว่าบางทียังต้องสตรีมโอซิที่ซูปนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงนี้ช่วงต้นเดือนด้วยเดี๋ยวอาจจะต้องสตรีมที่เดียวด้วยนะครับ So if they're getting into side, เดี๋ยวไม่เจอกันนะ is กดติ having ดตาม good ไว้จะได้ success on รู้ post plans, and then the retakes on the defense side looked really good as well. So T1 just looking overall way more clean. You said already, yeah, they look pretty good on split already as well in the past. So right now, I think this is more of a T1 that we've been expecting, and I think this is why they're getting paid the big bucks as well, because they're clutching and they're getting multi-frags as well, which is very difficult for DRX to deal with at the moment. Definitely. But DRX had their own moments as well, especially with Hyunmin there getting multi-frags of his own despite not winning the round. Yeah, both of the Razors went pretty nuclear this game, both 300 plus ACS, and Hyunmin well and truly back in form in kickoff last year, coming in as a rookie, arguably the rookie of the year here in Pacific, although I don't believe he actually won it at the end of the day. He was my rookie of the year at least. He started off the tournament on Raze on Lotus, and I feel like ever since I saw him play that game, I knew he was sick at the agent, and you've seen him put on an absolute clinic here on Split as well. Yeah, this performance at Champs also really showed that he can do it against top opponents. So I don't think there should be too much doubt on him, especially after maybe the first series he wasn't too hot. Since then, he's been looking really good. Yeah, but on the side of T1, like you said, this was just the cleaner win ultimately, and I think it's because we have multiple people stepping up to the plate here really well from Izu and Munchkin's clutches, especially on attack side. I mean, this clutch really set the tempo. DRX should have won this round. It would have been 2 apiece. They would have broken T1's economy, and that could have been a different story. Here's Munchkin with another 3K, ending up winning a 1v1, which continues to stream T1 ahead. Another 1v1 won by Izu towards the latter stages of the game. So you see, T1 is a team that's famed for having players who are big game players, who can come up clutch time and time again, and you saw a lot of T1, you know, multi-frags and BS in that game to make the difference. But I will agree with you. I think towards the later end of that game, things were very back and forth. Initially, it was like 8-8, 7-7, but right at the end of the game, they had a very clean streak of rounds, which weren't necessarily down to individual plays as much as they were down to macro. But that is a big difference, though. Remember, we spoke so much about when they played against Nongshim. Those rounds were going all the way of Nongshim, right? We talked about all the clutches. Nongshim kept winning so many clutches, and T1 looked kind of out of it. And I think if we replay the same thing, and DRX have the clutches that T1 had, right? If they have that Izu clutch, which is at such a pivotal moment in the defense half for them, if it goes the other way in that 1v1 as well on the B side, I think maybe DRX have a หลงทางยังพอทนหลงไลฟ์เกาหลีที่พอเลย winning those rounds and having your players really clutch up in those moments, it's so important. And that's why we see at the moment Nongshim is already, they're trying to go to Santiago right now. And for T1, if they're trying to go to Santiago, they need these moments to happen. Because if the margin's so small against the teams, pistols and clutches, sometimes that's what it comes down to. I mean, they won a Masters event off of those things largely last year, so... It's true. I mean, not to take away from the Brilliant Trophy win, but yes, that was a large contributor to it. But Ewok, you were also talking, we were discussing this a bit.
the double duelist versus the single duelist, T1 actually was swapping around with this a bit, and it looks like this is what has been working for them. Yeah, for them, I think at the moment it looks really good, and then also specifically for this map, when the matchup goes when they're playing the double duelist against the DRX comp, where they're playing this double ที่ไม่ได้ initiator. เบื่อข้าวพี่มันแบบ It works really well for them because they มี feel เรื่อง comfortable ให้ how คิด to เยอะ play อยู่ตอนนี้ against it. They've played it in the past, so I think for them, if they can just take มัน from จะกิน experience, ข้าว which ไม่ค่อย they ลง do นึกออกปะ have, and that's กิ the น big ไม่ค่อยอ talking ร่อย point กิน we แล้วแบบ spoke about. That's why กิ they น have ไม่ลง stacks on the roster, right? เว That's ลา why เรามี potentially เรื่อง DH ที่คิด is อะ not here because they are trying to take from experience. So I think potentially that's how the roster is coming out. So I'm expecting them to see them take that experience from the past and bring it in. I mean, that's definitely the point, right, of having a super team is for the experience, if not some superstar rookies. But they're definitely ดี going ครับ to ถึงช่องมือสักที experience route. จั Now, ดไป Bind is going to be the น้อง second นภัสขอบ map, คุณมากครับผม and T1 อย่าลื has มกดติด picked ตาม this ไปด้วยนะฮะ map. They have a good history here. So, how are you guys feeling about how Bind, especially for T1? Yeah, I mean, they could definitely win the series here. They did win against Genji just the other day, although Buzz didn't have the best of times on the waylay. They were still able to get the game across the line in pretty clean fashion. DRX have also beat Valorant pretty hard on this map as well quite recently, so it's not like this is a terrible map. These two teams are very familiar with each other, even with their current iterations. I mean, this is one of the more, not necessarily T1 DRX. I mean, you could argue org-wise, Genji DRX would be towards the end of the tournament, but these players in particular are so familiar with each other and so familiar with each other's styles that, you know, I don't think you're necessarily going to get hard read on a map here or there. Familiar with the comps as well, right? And that's, once again, it all points back to pistols, clutches, right? Those big game moments where you have a multi-frag that we saw from T1 mostly in the previous one. So I think we're going to have to look out on Bind for those moments again, because those moments are going to change the map and change the series outcome. This must be very exciting for T1. With all the experience playing against each other, again, T1 has never beat DRX, and they are one map away from doing so. So I think they want to do everything in their power to finish this match here. Yeah, so let's see what these two teams come up comp-wise on Bind. Previously, you did have DRX playing the double duelists, I believe, and it does seem like they're going to see on the Viper is just, we couldn't deal with him. You think usually the Yoru is going to be the issue of just solo walking you and getting those first kills. For us, it was Meteor doing the same thing, and for me, sometimes he just gets absolutely unleashed on the Viper. So right now, DRX needs to be a little bit careful. You know, I really appreciate you being here, Ewok, and you know, not soon after reliving your กดติดตาม traumas เพื่อนกดใช่ครับผม as our queue against ถู these กต้อง teams. ฮะ With that, we are. I know. Thank you for sharing it. But we are going to be sending it over to the casters and seeing if T1 can have their very เฮ้ย first เพิ่งเห็น win ของภูมินะ against ภู DRX มิเซน in ภูมิเซน Pacific. ภูมิเซนเจอดีเอ็มดีกว่าเจอ GE Like the desk mentioned, could it be? There's a real potential for it to happen right here. Mirror Comp's all about as well. Well, except for one, 2-0 จริง the waylay for the Razor. We'll see what is going to happen with this one. I think for me, extending on what Ewok is saying, if Meteor is going to get the better of them on this Viper right now, is it going to be an extinction level แต่ event? กูเจอมึงไงเนี่ยวะ It's น่ะ also around the corner, กลับไปรับ so we're going to have to see if that's going to come out to play again. ยังไงจะให้ That กู is ไป going to be ช่วยยัง a ไง fun เดี๋ยวรอ one คุยกันก่อนก็ได้ regardless of which way รอจบนี้ this ก่อนมัน plays ได้คุยสะดวกเลย DRX, as also highlighted, แต่ opting to start on the เล่น attacking จบไว้ side. น่าจะ We'll ร see วม if they are going to be ได้ able to ก็ dictate the pace here or เสร็จ not. อะไรยังไงก็พิมพ์มาแล้วเดี๋ยวรอคุยกัน Result that we just saw on split, not quite the one that they would have wanted. They are โอ้ว่ะ hanging ดันเลยครับ ดันเลยไม่ปล่อยให้เล่นวันทีวันดัน3 It's แล้ว all โย the รุ information ว้าไป that ส you มทบ need ครับ to figure out this round. You've got a double flank happening at เบ the นสง moment. สัย Bane is going to have เชี่ย a แล้ว field ดัน day มาแบบ trying to แล้ว figure ดัน it ไล out, น์ and กำลัง it's คื just บ going ค to ลาน be the แล้วดัน wrong ลายนี้บอกเลย situation บน for ศัตรูจะโดนนะ Marco. เฮ้ย Aware. โอ้ระวัง เฮ้ย โคตรเร็วเลย Just find first blood. มึงยังก็เห็น Should บัสบอก he ว่าสง expect สัยว่า another? เพื่อนเก่า Is. จะมี Meanwhile, though, ไอ she's สุ down towards Babs. พลาดซะบ้างไอสุ Flash อ้าว out for DRX. They're the ones who come แล้ว out with this little exchange. ไหลไปบีเรียบร้อยแล้ว Marco เป็น was absolutely DRX aware. default โหดจัด The second flank was going to be probable there. อุ้ย And you don't even need to care about Meteor in this round either. Freeing hanging around to dispatch of him. เฮ้ย It วง is ใน a มา pistol เมื่อกี้ round that goes DRX's way. เขาบอกใส่โลโก้ทีมเลือกแมปผิด Fashion.
They plant their feet, they hit the shots. ใส่โลโก้ อันนี้แมป DRX ผมว่าร้านนี้อร่อยมาก The one that I'm ใช่ really thinking about. I mean, familiarity on both sides for DRX to play this passive. This time working out for them. Yeah, caught in a reload, caught with knife out. แม่งดีฟอลโคตรโหด Okay. A little bit problematic at the end there for T1, but early days, of course. Well, T1 should be somewhat discouraged. 2-0 นะที่วันว่ะ Explore แต่ too DA much ก็ now. ส่งเอา We เรื่อง had อยู่นะ double duelist on ดี both ฟอล of เมื่อ these กี้ sides, and we still play 95% of the clock. Microphone activated. Yeah. Well, Korean teams, what are you going to do? And at the same time, อาจ it จะ is 1-1 มีเฮอร์เม relatively สช่วยยิง early, แบบนี้ but just not having the arsenal for this upcoming round. รอดู Hoping that DRX walks into their right clicks. เราจริงๆมันสูสี 1 นะ 10-minute mark. เหมือนรู้มือกัน Gate นะ crashes usually expire. Going นี่ for อ่ะ a play. Great allocation หัน from มาเข้า Hermes. หัวด้วย yes Paint shell as well. เมื่อกี้เฮอร์เมสไม่ได้เล่นเนี่ย Initial position. โดนล่ามโซ่อยู่จับไวเปอร์ เล่นไวเปอร์ Mollies and seizes to เล่น cover. ก็ใช้ไว Does, เปอร์ well, is a little bit Phun-phun telling cái này. while they do Vài get the pơ của spike mình ạ. down. T1 เอาฟรี still ไปเล่นไหม ไม่เหมือน For the มันเหมือน opposite รับหน้า movement. ที่ต้องคอนโทรล And ตรง I กลาง don't really ไง think it's going to มัน come ดู when เล you ยเล่น consider ยาก it as just the classics at the moment, unless there is a ต้อง huge ติว slip เพิ่ม up from DRX. ใช่ดูวิธีการเล่นมัน Sky ดูแบบเล่น Smokes looking ยาก to ไปนิด retake. Ui. It's just Munchkin with an initial tap. The rest of DRX all the way around. A couple of Bulldog and Marshall kills. Yeah, well, again, we got to remember as well that we have seen a bind already between both of these teams. It was the one for DRX that they managed to find โอ้โหเป็นทอม victory in 4เลย against เหรอ Varel for the decider. That เน้น was เน้นเทรดเนี่ยเพื่อน quite destructive attacking side at half as well in a 9-3. And for T1, I mean, they did คุณ technically มินจะ best ไม่โดดเดี่ยว Gen G. ครับแบบนี้ How do we feel about that? Gen G currently as well, trying to, you know, integrate Zinx and figure things out with Blackia taking reins and stuff. So it's a very interesting time for a ดู lot คอม of โบ the teams สวย in ๆหน่อยเว้ย Pacific. บัสหยิบเวเล Trying มา time, perhaps. They're looking to earn their นี่ลูก spots ศิษย์แนท in a middle bracket now. แผ่นทอมน้ำเงินไปเลย ฉัน นะ ทำน้ำเงิน Get knocked down. T1 with the buys this time. Yep, playing a 2-3 with your กลายเป็นส Yoru กิน and ที่แบบ quick rotate if ไม่มีเอฟ required เฟกต์อะไร towards the ถูก B ด้วย site. กลายเป็นสกินราคาแพงไปเลยแนทจับบ่อย Are in a pop flash play in the showers. The Hermes does escape in. โอ้โห Turned away, so he doesn't get hit by a headshot. But still, the rest of the team looking to Ui. explode off of it. Ui. Unfortunately, quickly caught. Meteor, Munchkin,ยิง they're น all กเมื่อกี้ prepared. เดี๋ยวนี้ All the บินออกมา mollies at the right เดี๋ยวนี้ spot. ไม่ได้แล้วใช่ไหมเลสอ่ะ นอกจากนีออนสไลด์ก็มีเลสนี่แหละ ตามมาติดๆเลย เขาเรียกว่ายิงเป้าบิน Player advantage for Oh. T1 Oh. coming in towards the bonus round of DRX. You've got a bit of spotting from Bane over through B long. You've got the B side. Sorry, from Stacks. You've got the B side of Buzz being held. They're going to have a bit of a challenge at the moment. Technically, it is spotting from Bane at B long as well. It's a little bit ไอ้ premature. คืบคลานมาแล้วฮูก้า Information nonetheless. สแต็กรู้ว่าเอ้ยเอาบัส Trying to เห็น work แล้ว off of it. Buzz Doing a thing. trying to go Ui. off for a quick peek here and there. Lên nổi, Refresh back lên into nổi safety, and nữa. he's gotten what he's looked for. Meteor, the rest of the team เรียบร้อย arrived. ไม่ใช่ปัญหา Just enough for the flawless to come แต่ through. ฟอเรสด้วย Yeah, การเงิน from ดับเบิลนับ the original kill, you wait for quite a while, and then they all happen almost simultaneously. I have a feeling that we're going to get a lot of rounds like this, perhaps. Oh yeah, it's เวลา gonna โบนัส happen ลา all แล้ว the ตัด time. ตัดปืนไม่ได้เลยนี่ไม่ดีเลย Well, เนี่ย we'll wait and หนั see. กเลย No เรื่องการ bonus เงิน rounds ลาวหน้าก็ยัง secured มีตัง by ค์ the team that finds the pistol and the second thus far in มัน this ยิงเป้าบิน series. จริงว่ะ DRX being able to buy up now. We'll see where they want to try and lean things at the moment too for the showers control and a bit of a crunch play, well facilitated by T1. Buzz and Izu Đồn do tao get lọt the hai job done. Even bloody hungry for some more. Oh. Saturated. Marco should ดู be สโลว์ให้ dead. ด้วย โอ้ ต้องทำกับโกะขนาดนี้เลยเหรอ คือถ้าฆ่าโกรธต้องทำอย่างนั้นเลยเหรอ Ridiculously dead to rights. That's a hell โกรธ of ง a ง play. โกรธท้อ Continuing to peek out B long as well. There's just โกบอก no ไม่ต้องแฟดก็ได้ chance, no opportunity for any of the DRX players. คือแบบ I เอา mean, ชั Bane วร์จัด just อ่ะ twiddle thumbs. โอ้โหเว What อ are, ร์จริงครับ what other sayings are there? ทำมานี่ทำมา Podcast? Not even. Nah, don't really need time for that one. Another very clean round to come through from T1 with a very decisive game plan call off the rip.
See, DRX playing out these defaults, playing out for a little bit of the showers control. If you do have these calls ripe and ready, you've got so many different options in how to deploy this utility as well. When the Yorus are going through the showers, when you've got the Waylay going through the teleporter. ให้สแกนเป็นตัวล่อด้วยนะ going for blind sides through the very small แก window. ทำงานปุ๊บบัสก็ระวังตัวฮะจับสุด good. นี่ได้เห็นแล้วคอมโบสวย Methodical. Next run up though. ประตูนี้ไม่ได้เลย Find นะ yourself a bit of half by Stinger, Bucky. ประตูขวาเนี่ยเหรอ I mean, it can always be a bit of a hazardous round, but it really อุ้ย เก่าจัด needs ช็อ to ต be นี้ layered well by วิดีโอ DRX. บอก And so มา far อีก it's ไหม not. Especially not when Meteor is just able to go off of swings like that. Buzz sets up, refracts back. The rest of the team is ไม่ใช่แม่งลงปุ๊บ meanwhile ซอมันโบ๊ะก็ T1 outside of Bams. They นึก are ว่าบัตจะเล่นมุกเมื่อกี้ Well, ไม่ cleaning มีเหตุผล hands ที่เราจะ at ต้อง the พุ่งเข้าไป moment เลย in this one. หา DRX ข้าวอะ อยากรู้ว่ามีกี่คน Marco, ถึงสอง see เลย what can เมเลมัน potentially come ได้หลายอย่าง out อันนี้ก็ได้ from that โอเค weapon. You're covering ยากเลยครับ all bases DRX of flank potential and rotate potential as well. Munchkin's position is just damning. ดับเบิลดาเมจ ดับเบิลดาเมจบนล่างไม่มีภาพเลยถ้า To พี be ออก honest มา with you though, Munchkin's position is the one. If อย่าง out มาก of ก็ได้ any, แค่หนึ่ง you อะ kind เดิน of ก็ have ต้องโดน the เทรด เดี๋ยวโกดสแนปยิงล่างสะบัดบน up as T1. เอางั้นอีกเหรอ Haven't really gone through the cave at this moment in time. ลงอัติแม่มเลยไหมโก โกบอก อยู่นะเหรอ Either way, DRX still relatively Oh, pinned wow. down. Wow, I'm just wow. going for a wild swing, hoping for Oh, the sa best. pay, may It doon, ah. does reap them some reward. But what more? With 20 seconds left, the off angle on an outlaw held by Easer. เกมนี้มันน่าจะยิงมือแล้วลดดาเมจอะนะ Convert โอ้เท่าไหร่ดีมือ skill. Take it at the end of the day. ก็ยิง T1 เหมือนยิงขา will find the round in again another kind of unanimated round after the initial fights. See what damage that น่าจะยิงโดนมือแล้วไอ้นี่ลดมากกว่า we wait ไอ้คู for ลซี่ the อ่ะ rounds to essentially meet its natural conclusion. ไม่สมจริง But เลย within that damage, we'll see if it's going to have an impact or two. Get a little bit closer to some of the ults as well. For ยิ the งโดน players, มือ the แล้วปืน players ก that ระ get ตุ the กใช่ไหม kills for the players that meet demise. แบบเป้าบาน And อะ DRX at the same time as last map. Oh, you're but a right. different score. พี่นั่งเคลียร์หมดแล้วไม่ติดแดงสคริปต์อะตอนนี้ เป็นไง ชิวอยู่ เปิดตลอดเลยนะ ก็เปิดบ้างปิดบ้างลืมก็ไม่เป็นไร อันนี้เปิดปะ เปิดอันนี้เพิ่งปิด แต่ก็แดงทุกคลิปแหละ แต่ก็สมมุติเราดู สมมุติเปิดมาอีกวันสตรีมวันใช่ป่ะ ก็อีกแท็บหนึ่งก็คือไล่เคลียร์ไปทีละเพลงพอจบแมตช์หนึ่งก็ไปดูว่าจบยังจบไปนึงก็ดูว่าจบยังก็หายไปทีละอัน อ๋อ แต่ เขี ว่า ยว ระหว่างที่มีคนมากดดูอะระหว่างนั้นพี่จะไม่ได้ไง เอาใช่เหรอ ใช่ เอา มันจะไม่นับในสมมติ With ผม a ไปดู slight พี่ different แล้วผมโดน flavor โฆ as ษณา opposed to what T1 will ใน with ระ the หว่างที่พี่ Waylay. ยังไม่เอาออกผมไม่ได้ละ Operator's going to come out for Izu this time. You got a drift and Oi. convergent paths play available too. Should you need a อะไร retake วะ this time, โห though, ดร้ายที่สุด going to get จริง see a little bit more เอาใหม่ action nice and นี่ต้อง early ปิดทุกคลิป over at the B side of ดีนะมาเล่าให้ฟังก่อน a longer play down and deep. Haunt destroyed off นิ on ด the นึงก็ line. ต้อง ต้องเอา เดี๋ยวก็ชิน Success พี่ rate is โอ้โห Good. Oh, Hit, bang hit. on Komodo. He's hunting down for a Go second, ahead, but that's where hit, Hyunmin will hit. shut him up. ไม่จะโดนอีกศพ too eager for that. And who would you rather see fall in this situation? Izu for T1 or Bane for DRX? I feel like Bane being แล้ว alive ไอ้ชิบหายเอเดินอย่าง might เนี้ย have needed to be a little bit more worked on. At least you get the space up long for DRX now. You've got nothing in towards Hookah, ไม่ however. ทีวันมันมั่นใจว่าบีลองจะเข้า Thinking about it. เพราะว่าห้องน้ำเดินไกลเหรอ I'm looking at the radar, mate. Look Yeah, what's 2 happening players inside in the A Lance. side. We've got 2 players in Lance. That's crazy. Are they aware of Meteor's flank? This is what you're checking for at the moment as the drifter. You're clearingให้ out เพื่อน of the เนี่ย teleporter is safe. And now it's the time for Meteor to activate super early, which I believe Frank has กลายเป็น actually ว่า spotted as Meteor well. So ไอ้ you นี่เลย probably want to be triple แต่ว่าได้ playing, โพซิชัน flipping อยู่ the หนึ่ง map. Taking out Meteor before you even go for that one is nice, but you Ooh, don't even do Meteor. that, Marco falls. ฝืนจัดอะแต่ก็ได้เฉย Crazy shot from ถือว่า Meteor, but at least the pink ช็อต shell เมื่อกี้ is ไม่ได้ over ที่ตายฟรี there. นะ เกือบหลับกลับมาได้ Unfortunately, ช็อตนี้ they do lose a bit of initiative. Well, this is กินมา just ไว gonna be ด้วย a Buzz conversion pass over towards the Lambs angle if gotta I've be. ever seen one. มีเกือบ Perfect ไปรุ่น line ครับ for it as well. The Prowler initial
แต่มันเป็น Scouting. มินล็อกอยู่ And now it just เฮ้ย goes โอ้ out. โห พลาดได้ครับ Half of the โอ้โห side แล้ว munchkin coming through off of it as well. Buzz able to กำลัง regain ดู forward คุณมิน after กล้องสับไป Sax สับมา falling. เมื่อกี้ คนเดียว Only one left is Freeing with 0 util. He's ที่ล่าสุด hiding อยู่ไอ้นี่ไม่ inside เหร of อ the smoke, อืม hoping to be able to spring forward. เรีย As บร้อย he's tabbed, he เอา just ดี goes off all of a sudden. โชว์อีก That's สูตร what ได้ปะ keeps ล่ะ on Buzz. Still full health. เฮ้ยอะไรอ่ะ Fires off a warning shot onto Ui. that shorty. Comes back in on a Yeah. different angle, but Oh, Freak still yeah. snaps Yeah. on. The Red Bull clutch for DRX. Timeout feeling more favorable อั for นนี้ them. มาเซอร์ memory เต็มไหม So they are Clean going to จัด love เต็มไหม level that เต็มไหม one เนี่ย in the piece at the moment. สกิลวาง Red เป้า Bull อะ clutch ไอ้ comes muscle memory on อะ out. ทั้งวางเป้าทั้ง Your ไอ้ own นี่แบบฟลิก timeout ดู working แบบ a โอ้โห treat. นี่ฟีมันเดือดมาก T1. I felt like it เป็น was ไหมผมว่า going ฮันยุนมินน่า to กลัว be กว่า a good retake. I felt like Meteor was red, แล้วผมนะ dropping ลูกฮันยุนมินดูน่ากลัวกว่า Keen the กว่า Brimstone. You're Yeah. losing access to some post-plant utils, some orbital strikeage as well. อ่า So I จัง actually หวะเมื่ thought อกี้ T1 ก็ would ต้อง come ให้ to เขาแหละ poison the right positions, especially with that convergent path. It was a 2v1 at the end as well. Just จังหวะคลัชเลยพวกนี้แต่ขอต้องอย่าลืมว่า Good clutch rate. ต้องอย่าลืมฟีกมันเล่นไซเฟอร์มาก่อน coming มัน around เป็นตัว now. คลัชอยู่ DRX แล้ว go ไง back to มัน holding น่าจะ out ชินอยู่ slow defaults. สมัยก่อนเลยอะ Wanting to hopefully avoid Izu, perhaps. Well, the operator out again, of course. So you want to try and figure out where he's going to be positioned in a line that Hermes needs to first and foremost be aware of. ให้ข่าววีลองก่อน Push stacks back, just with the presence of destroying the Prowler and a Blocking. progressive Yeah, smoke of fire. your own. There's Izu. I mentioned Hermes had to be careful of it. Ridiculous. Freeing as Yeah. well on the chopping board. 2-0 นะ Diced up. Second one. Buzz at the same time also went peeking a little bit outside the teleporter. Not seeing too much outside of A short should inform T1 as to where DRX are. You got the rotations already starting to come from T1 as well. Some extra time being bought by the smokes being deployed, which you just have to disrespect here. They'll fade at, what, the 15-second mark, essentially? You're not waiting to 15 seconds to go. You're calling it early. You're at deficit here. เดี๋ยวนี้เขานิยมสโมกอย่างนี้ล่ะ Unfortunately, they Smoke didn't do that, so เอาขึ้นใส่ T1 look to ง่ายกว่า close in on the angles. Not even able to break สโมกลึก out มัน of garden. ฝั่งรับมันยังได้เล่น And this Mumun is going to yer be na. massive May as lang well may for tooth T1. lang The eh. fact that they hold onto the pit, they hold onto the dimensional drift, build up to closer towards a couple of the extra ultimates. Buzz he gets a little bit too hungry for that one, as Hyunmin now will try and hold on หลัง to เมทีโอ the นี่ weapon เลื้อยหนักกว่า and แนท bring a showstopper into the next round to เอ hold อ on. We've got a เลื้อย lot แบ of บ ultimates. เจตนาชัดเจน DRX อุ้ย use as well, and for poor old Hyunmin caught just at the tail end of the next แอนเหมือน round. แบบว่าแม่งเลื้อยจนเป็นไอ No คอนิกอะ access to that gun. โดนเขาดักไปหมด Yeah, Hermes shoulder peeking out. เนี่ยสไนยิงเข้าศอกตายอ่ะผมว่ามัน Definitely feels like Important. you're angling to try and remove this operator from Izu if he's able to find some great comfort on this Yoru op. Not going to happen anytime soon, though. Sheriffs, a couple of sheriffs for DRX. Yeah, well, I mean, that's why there was such importance on holding on to that Yeah. weapon, right? Having something to be able to utilize in this round. He's dead first. Hermes falls second. Buzz gets all the extra information. Kaleidoscope's back. I was hoping for a little bit more. Damn. It's just pistols. Good time to go fishing. Or not. We've already caught a couple. พี่เอ๋ยถ้าพี่มีสกิลติดตัวแบบว่า Jump spot out. ไม่ว่าจะเห็น towards ใครอยู่ me หน้า as จอ well. พี่จะฟิกจังหวะเดียวมันแม้แต่พิกเซลเดียวพี่ก็ยิงโดนจะโหด See if you can find Munchkin. if he อันนั้น keeps ก็ his head open. อาจจะเดือนละ300อะไรเงี้ย But เดือน he's just going to deploy these smokes and play on the back with his teammate as Ay, ay. Freeing Oh, is getting classic toyed with Freeing. by Buzz. Some happy feet action. And he was indeed too close to the edge. อุ้ยยิงเรียก 2-0ไหม And now you 2-0 just ไม่ know เล where ยตร the งนั้น last guy is. as เดือน well. 2-0 ว่ะ Funko. That's a 5-3 nice แล้ว little way to say hello to your ex-teammate. แล้วบอก Another เลยว่า force ตอน round บุ to ก come ที through วัน from น่าจะเจอคอม T1 โบ though. แบบ They are certainly นี้เห็น starting แน่ to manhandle DRX on this map. They need to find a way to get back into it. Perhaps find a way to บัตมันตื่นจริงนะพอเจอ do เกาห the ลี early round pressure. Either Izu on that operator or Buzz โคตรชอบ potentially เล่นพวก all ตัวที่ around. แบบมีวาร์ปอะไรวาร์ป It's กลับ the เข้าวาร์ป age-old มา thing เล่นแบบ about Biome, isn't it? โย When รู้ you're เว playing เล a อัน composition ติฟินิก that only has a slight little change in a duelist here or there, it plays the exact same as it always does in จัง these หวะไม่ life เซอร์ไพรส์ comps. ดิ
It's just how are you finding opening engagements and not slipping up for the remainder of these rounds. เตียนติของ DRX โอ้โหคอมโบ เตียนติแล้วยังไงไม่ให้ใช้อ่ะ โอ้โหคิงเล่นก่อนเลย A different little look because คอม it's โบ not นี้ the คันได้ double ทีปะ play เนี่ย down, but it looks a little bit สแกน cooler with the refractability. ไปหลบแฟดหมดไม่มีคนยิงสแกนไง นั่นน่ะดิ You just call it so well, Komodo. I mean, คอมโบ bang ได้ทีป on เลยใคร again. คุ้นๆอยู่ And now what do you do as DRX? It's a copy paste scenario from the เตียน past ติ couple ไม่ได้ of ใช้อีก rounds. แล้ This ว time it's just not the operator that's opening up the situation for T1 to try and โอ้โห close. คอใช้วินนี้โคตรเฉียบเลย Yeah, it feels like you do have to just kind of wait out the early คือถ้าปล่อยให้ค portion อน of โทร the ลก็ round, but ยากไง at the เดี๋ยว same เล่น time ยาก that ไง costs ซับ you เลย quite a bit. Meanwhile, for T1, the way that they're executing these เอาเรื่องจัด early set plays, it's แม่ incredible. งซื้อถูกทางด้วยไง Yeah, It's I mean, always so well rehearsed. the thing I talked about earlier as well, right? You're playing a double duelist deployment. When are you doing something a little bit more aggressive and trying to maximize those sort of potentials that the Yoru with ต้อง their exit ต้อง ability เซฟเลย and the Waylay with their เพราะ exit วินหน้า ability ยังไง does? ต้องใช้แอนติ Perfect time ต้อง to เอา do that when DRX start to feel like they've got an idea of what's happening at the beginning of these rounds. Getting the operators on the line, that doesn't come out. There's a different look to it. Catches them completely off guard, and they have to just go for the save. Try at it again. This is the situation where I think to myself as, you know, for DRX, do you consider a second timeout in the first half, knowing that you are a map down, โอ้โห knowing that this attacking side of yours, เป็น you เรื่อง know, ละ you want to get further than in this current path? It's a good 9-3 question. It's a really big conundrum. I mean, oh my goodness, if you were Termi, what would you do? Your T1 ก็ opponent เต็มกราฟ stepped เหมือน up กัน your เพื่อน score as well, but you kind of feel like you might need to, because if you don't, you're just going to start to lose grip of it even further. It's going to start to slip further away and away. Well, the save call of 3 there is the right call at the end of the day for DRX to be able to have another challenge and go at it อเมริกา without ใครบ้างยัง needing ไม่ได้เช็คเลย that coach intervention. But you do start to wonder how long do you hold on ที่ to ผม it? ดู Because if it is something like 9-3 and you drop that pistol in secondary round, well, that might just be the series and you're down into the elimination station. That's a elimination station. I like that. Well, we also do have ultimates slowly coming up online now for almost everyone once again. Izu can be a bit self-sufficient, send out the clone to be played, get yourself on the offline, flashes and gate crash to get out of dodge as well. Needs some teammates to assist him potentially, but does just do it by himself, and he can even go at it again. Didn't retreat completely to A, still here to reinsert himself. DRX have, for their control, a bit of long, and Stacks just try walks NRGC in, 9 catching Hermes. I thought he had a line for Nightfall, but actually the peak instead. Now on towards where Buzz is. And the rotations are already coming through because you just found what the kind of play was. Virgin paths to scout. Perfect timing on the dimensional drift to figure out if it was an angle for a little bit of a later B lean or figuring out if it's A. And you're trying to keep many T1 members over at this A site right now as DRX. 30 โอ้โห seconds แล้ว to บอมไป go. ดรอปมาเนี่ย You gotta bully yourself through เก่ากับใหม่ครับ อุ๊ยสแตท ยิงเกมเก่าเจอยิงเกมใหม่ Who's looking to redeem เกม himself ใหม่ as โดน well. โอ้โดนจับตายเพื่อน ถือว่าใช้อันติได้ดี And quick สามอัน rotations ติ coming เมื่อ through กี้ now from T1. ลงมาไวเปอร์พิทหรือเปล่า น่าจะกลาง ต้องกลางนะ ต้องกลาง มาด่วนๆครับ ก กลางเรียบร้อย เฮ้ย คอมโบของจอย Incendiary from Munchkin though, จะเชื่อ cooking Hyunmin alive. โอ้โห Pit for pit and Waylay out going in. โอ้โหแล้ว สวยละ Covers so much as well. As Bane just hope to look for as many kills นิ่ง as จัด possible. นิ่งจัด Spamming through. นิ่งจัดครับ Unfortunately, though, it's going to be the trade, and at the same time, for Freeing to spring his trap, Mako managing to hold his โอ้โห own. เหลือฟีงคนเดียว Time ticking away. T1 just ตัว hoping เขาเปิดตัวเขา to เปิด find นี่หว่า Freeing at the right time, but Freeing goes off again. Munchkin gets the kill at the end, sticks the defuse. It's a different แล้วคัด outcome อีกนี่ this time. เอาจัดเลยนะฟีง Munch เนี่ย King in that moment for the 3K. Not sold too hard on sticking around for A. A necessary requirement though for the chances of DRX to get Freeing เฮ้ยแบบนี้ into ไม่ค่อย the ดีนะ site เดีย to ว put เอ็ม that นี่ออก pick อีเวส down, เซีย but นติ in เออ the tail end อะไรนะ execution of ออ trying อิ to นเวสเซียน protect ติ the นะไม่ได้วินนะ spike จบ does แล้ว not work เออ out in นี่อออิน amongst เซียนตินะ the goo on the site. ออบิทัล
Quick shooting crosshair placement in the end to get the job done. 7-3. Stingers ตัว for ท็อปเปอร์ DRX. เมื่อกี้หมดตัว A bit เล of ย a pacier one perhaps up through ไม่ได้ a วินด้วย short required. As Izu with the operator. An opportunity. He can have at it again, being at the right ผ spot. มบอกเลย His teammates all around him as well. Ultimate's still on line 2, and it's just going to be further shots being found. Picture perfect, sharp and precise. Pea shooting gallery out here. Yeah, especially with the guns that unfortunately DRX had. It's just Bane left with a little water gun, squirt. It's going to pick up an upgrade. But he's still got a lot more to do. I'll let you say that if they're using the Blast X skin, but they're not. Yeah. Or the Blob then. Or Neptune. Yeah, Blob. Would have been nice, but either way, this is pretty much a done deal. 8-3. Yep, and this is why I throw it back earlier on as well. Are you deploying a secondary timeout in this half or not? เกมเร็วอ่ะ To have another chat as DRX, because it could go to a 9-3 the way they are playing. Well, T1, they are playing this defensive side. I guess then perhaps for the DRX coaching staff to put a little bit more stock in their defensive side. But if that doesn't work out, then oh boy. Last round and a half. Nerve-wracking. You got to try and break this streak here. 9-3, more problematic than an 8-4 always, but we'll have to wait and see what does happen. Operator rings out. Zach's pressured out of who does have an answer with the Nightfall. You've also got the orbital strike from Munchkin. Izu, not so much as dropping the ball in that situation. It just rolls a little bit for him to recollect. พอควักมามันก็มีเวลานี่ไง Is he still going to be looking around the corner somewhere on the side, or should we go somewhere else? No matter where, you have to consider every angle dirty. You have to clear everything right now. It always takes up so much time. Look at Buzz. Yeah, well, Hermes is going to probably Pinocchio around the corner with this operator. And it might very well be Buzz to find it. That's the clone. Shot, baited in. Can Hermes find the very important kill right now? อุ้ย Center mass. เอวผิวอยู่ตัวนี้ Perfect square on. Instant reaction with the orbital strike from Munchkin, however, so it does buy a little bit of time for the rest of T1 to get in close enough. Nightfall as well. Stacks landing a shot backside. The rest of DRX trying to break on through. And you got to wait through all of these flames so that you are going to be able to carry on. All the health comes on back right now, and it is going to be a scrappy fight. When you look for the plant to go on down, not going to be able to deny it มัน though. ไม่โยนสติมปาดเลยวะ Neither side has any more utility จังหวะ left, นี้ so it all comes down to the angles and the peaks. Smokes just waiting to fall. Very late flank from Meteor here too, by the way. To work out time correctly, but for now, DRX able to stand tall with the angles being held. Bane, Hyunmin, Mako, 8-4 and all that's left. Meteor, fortunately, took a little bit too long, just as you mentioned, Komodo. And not opting กำ to ลัง go งง for อ a ยู่ไอ้ 3-2-1 Poison peek Cow มันไป together, โอ้มัน play วางไว้ for ไหน the วะ round, play for the spike, maximize your chances here as DRX to, well, gather a very, very required round. 8-4, as I said, necessary here in terms of a 9-3. And Meteor, well, I thought for a second we're going to be padding some stats and going to save the gun for the next half, but we do all end. And it is the 8-4 scoreline here that DRX, again, desperately needed. Better than 9-3 at the very least, and well, would you look at that? Hermes is the one who was somehow, somewhat able to be the one to open things up. I mean, it was very required, right? When you got that solo line, if you're playing that Yoru kit, use that clone to its best potential. Which he does to then find Buzz, and the rest of the squad can really focus on trying to establish a spike plant. Flip it up.หลับมาตั้งหลายวัน ตื่นทุกวันซะด้วย ตื่นวันนี้ บอกแล้วมันจะมีพลังแฝงเจอเกาหลี
Microphone น้องโว muted. สวัสดีครับ Good. Well, we'll see as we head back into the No, I second didn't. half. Hyunmin. Oh. Well, Hyunmin's not too bad. Not too bad. I had like 3 comps I was deciding on. These Right. guys, they only have 1 comp. They play it again. But now are they actually playing it in the second half here? See what the differences are going to look like right now with a very stalled start. I'm looking at my watch, the round timer. I mean, these teams probably need to do that as well from history. But we'll wait and see. Prowler to push back in Hookah. Spike looking to lean towards this A side at the moment, where by timing, Hermes is going to have to ทีวัน make มา sure เฉย he's เลยวัน aware นี้ of บัส gate คืน crash. ฟอร์มวันไทย Rising with the frenzy in close งงเลย proximity. Blindside as well. Let it expire. ปกติบัสหลับทุกวันเลยอ่ะยังไม่มีวันไหนมาเลยวันนี้มาเต็มระบบด้วยวันนี้งงเลย Microphone Oh, activated. wow, in with the saturate. Hermes, though, able to respond, just เอา stopping วันหนึ่ง Izu แรก as หนึ่ง he tried และ to pass. Gunman now springing แล้ว forward, มิน finds ให้ 2 shots to 3-1 his ครับ opponent's back of skulls. Do they know that Munchkin is already here, sneaking through triple? They 1 do not 2 1 now aware. แล้วมีส กลาย โม เป็น ก รูเดเบิลเลยทีนี้ Two plants ได้เล่นเลย to be established. Spike planted. Look at him, though. Sneaky มีมินโคตร beaky. เก่า Does ถู Munchkin กแล้ว expect that he ไม่งั้นเพื่อนเล่นยาก managed to back off just in time? เอาคนอ้อมหลังซ้ายดิ It has to anticipate a possible double โอเค swing. เคลียร์หมด Just continue toปืนโผล่ watch หน่อย the ไหม smoke, or at least to obfuscate himself away from the อุ้ย angle. Finds อุ้ย the first pop. And here comes free. He was ฟรีอีก Kraus. แล้วคู่ป And รับ he just gets on the right Nice. line. In the passive play, taking the fight, knowing that his opponent might read into that being a bit of a fake tap. Talked previously about the difference that a 9-3 would be in this map as opposed to an 8-4. Gathering that pistol round starts to make you assume that things can get a bit closer now. And แต่ by กระ the โดด way, ข้าม I ไฟ mean, เลย DRX doing better with pistols โค as ตรโห well. ดมาโกบอกช็อกเลยอย่างงี้ Two for two. There. So a bit of a breath of fresh air buying up now. But also back to the defensive systems, the defensive defaults perhaps. Hero gun for Buzz. See if fortune favors the bold in this situation, because Hermes is already on the line with the technical weaker scoped rifle. Just a bit of a trade of information for now, while Meteor skulks forward, gets Ui. marked by freeing. Does some great damage with that bandit, don't get me wrong. He would have loved to be able to finish the job though. Yeah, unfortunately because of that, now it's going to be layered on with Gunman on that Bulldog. He's back in around, maybe waiting for the toxic screen to come up. It's just a very reserved defense at the moment from DRX at this A side as well, on the expectation that it might just be a barrel roll in towards the front side of this site. Yeah. You do see that from DRX a lot though. Now that they have confirmed information, What a they will great react in seize. kind. Yeah. ของ Boombot ยัง is อ the ยู่ one ค that รบเลย goes ว่ะ off too. 20 seconds to go, T1. If they can get a plan, Oh. it would be good. Kill there from Meteor is alright, but now just stacks. 15 seconds to die. He's going to do it in 2. ปืนฟรีไว้เด็ Great reactions coming out from DRX, just waiting out all the intel, piecing Oh, it law fee. together, and there you have it. A beautiful wombo combo of a seize, a boombot, snakebite, everything that you have. Maybe you call it cookie cutter Valorant, trying to maximize a bunch of this utility and gather the good โอ้โห reads. คอม But โบ now ส we กิ need ล to see ไม่ these ต้อง teams ทำอะไร start เล to ยนะ dig deep. You ต want อน to เด็ try ก and close ไบ this โด 2 น over ซีด to T1, or DRX want to try and Windows push หรือว่าจะ this มีแบบ through สาม one แบบจังหวะนี้ breeze. เฮ้ย Oh yeah. อยู่ที่วินนี้แหละ อยู่ที่วินนี้แหละใช่ โอ้แต่ปืนแบบน่าลุ้นอยู่นะเนี่ยดูดิ เอารอตัดตัวละนัดอะ มีเอาหลอด มี แล้ว สาม สไน ตัว ด้วยมีออฟด้วย ก่อนเล็ก3 คนอ่ะ The operator as well over on DRX's side is มี gonna ภาพอยู่ be นะ
Very interesting to see if this is expected. You know รูด that ปืดรูดปืด Outlaw was in play. So that's got 3 targets. เอาแล้วเฮ้ยแล้วยิงแบบให้เขารู้เลยเหรอ He did ว่าออกสไน finish มา fire off a shot. Yes. He's using the ไม่ได้ scare เซอร์ไพรส์ tactic เลยแบบนี้ of the เรียกว่า opposite ยิง play. ขู่ You นี่ need to really clear ได้ all ยิง of your ขู่ lines now as ไม่ให้เดิน ยิงขู่ซะงั้น กลายเป็นยิงขู่เฉย There we go, prowlering forward. Portal closed. สไนมา Armies ซะ have ด้ towards วย speed long now, though. And is the better stacked site for DRX. อุ้ยอะไรอ่ะ Spotted. Yeah, it's a cheeky little shot towards his เอา body. ใหม่ Now they're just going to try and layer all the utility on towards him. Hits the TP. And his own one towards the A site. Marco, though, not going to be eaten by the utility, or rather, yes, he is. The C's going to be getting him, but the incendiary buys time before they can get in towards the site. Now, T1 look to establish นึกว่ามันจะกระโดด big เข้าสโมกไปเลยเมื่อกี้ หูมันดับไงมันติด Pretty ปื much น a ขา good foothold over the site established as well, Komodo. Oh my Don't see goodness, it, that was Miguel. so quick. You know, Hermes is just saving this operator right now. The rest of the Wait. boys try and remove some of these guns from T1's possession. ต้องปล่อยว่ะอย่างเงี้ยต้องปล่อย เซฟ ตัว อ เอ อฟ ง ด้ มี วย อะไรใช่เซฟออฟด้วย Despite the positioning from DRX, which you know, ใคร was อยากไป pretty ไปเลย good, เฮอร์เมสบอก still completely sussed out by T1. The experience speaking volumes right now, and spotting freeing out by เบนน่าทำได้ดีกว่านี้ว่ะ shoulder. Oh, he goes in for it. What the Marshall headshot. I mean, Freeing has so many chances to just line up where Meteor was on that line. He did not budge. Yeah. Yeah, T1's not going to have any more of that. Toxin screen down. First buy round for T1, and the bonus for DRX not going the way of them, but they will retain this operator, which is going to be a necessary item, you would say. If we look at how Izu was piloting that over on the first half, it was paramount to a lot of great opening rounds, and then save situations, finish situations that you just know how the round is going to end. So we've got a good challenge for Hermie at the moment to continue with his op prowess that he was leading on before last series. Not actually sure if the likes of Autumn did overtake him. Jordan ครับอู้ At the end. Well, we'll see. Ops still in play, like you mentioned. Guns being bought back up as well. T1 needing to keep all of this in check. And it's just immediately getting all of the space over towards Showers with the haunt through the teleporter. Oh. Sending Munchkin away towards short, but if you're trying to waltz on through, you need to make sure that the music isn't a countdown for your death here. Freeing on a shoulder spot. The info is here, and this position is too hot. Yeah, snake bite, get out. Does give T1 quite a bit of space to work off of, though. Hermes, meanwhile, good little jump peek coming out from พี่เคยโปร Stacks. แกรมค้างบ้างไหม Prowler should โปรแกรมอะไร confirm it, so the whole โปรแกร team ม now ใน just คอมอะไรสักอย่างหนึง being cautious เฮ้ย around ดิ these แล้ว corners, เราเคย around เปิด these เทค angles. เมนเจอร์มันแล้ว Pumpkin เทคเมน break เจอร์ through มันค้าง lamps, เลย but Freeing manages to Ui. hold his Ơi. ground. Double kill. ตอนนี้พี่ค้างเคยพี่ค้างบ่อยนะ Dead in คือ their ออกไปโล tracks. ละครั้ง Spam on towards Izu. แม่งควรจะต่อต้าน Very นะแต่ไม่เข้า unfortunate ร่ว to ม get out of เฉย here. It does good work to get it away with one. ค้างเสร็จปุ๊บมันกดอะไรไม่ได้นะ Stacks ก can't ด finish กด any ฟอร์สปิด other คอมอะ opponents as well. Yeah, Itผม starts to ค้าง become ยา a ว bit เลย grim แล้ว for ส the ตรีมก็ chance รันอยู่ด้วยนะ T1 to protect this ง spike, ง and now งง Freeing จัด is แต่กด multi-fragged อะไรไม่ up. ได้เลย Izu has 1 HP. The Ui. job is done. The defuse is there. สูสี DRX แล้ว find คุณ a เที่ยวมัน pretty ปา clean บีคอนกู้เว้ย hold. สูตรใหม่กู้ไว You do start to wonder as well, should you as T1 look to play for a little couple extra picks before trying to force a มันมี plant? เวโต้มากันสกิลใช่ป่ะถ้ามันมีตัวละครที่แบบกันกระสุนด้วย โอ้โห แต่ไม่การสกิล I mean, I think แต่ไม่ we กัน kind ส of กิล see เอา why การกระสุน the ดีกว่า น่าจะ coaching โกง staff กว่า of DRX, you know, Termi, มาเลยใช่ I think มาให้หมดเลย why they ให้ didn't 7เลย call that timeout in the ห้า first น้อยไป half. Oh, well, there goes T1's. อื้อหือต้องกลับมาอุตส่าห์ชะล่าใจกดชะล่าใจปิดเพลง ต้องกลับมาซีเรียสแล้วเหรอเนี่ย
picks as well. DRX could potentially be giving those to you if the op isn't in play. So that's why there's going to be a very big importance on removing the op from the equation at the moment. But the real question is, how do we do this? How are we getting him in a spot of bother with a massive advantage for ourselves? Microphone muted. Microphone activated. Especially the composition that you do have. Hyunmin also with Showstopper online for a possible retake right now. Well, Bane needs to back out. He had any idea of what was around the corner right here, he would think better of this one. It's good to see that only one member of T1 does destroy that Prowler, but now they want to just ramp up towards this site immediately. There's Hermes. Stacking it into the site, unfortunately. Not quite enough clearing like you would have hoped, Oh, Komodo. nah, Unfortunately, T1 will have to hang around, especially with the mollies tossed at their feet. Everyone has relinquished control of this A site at the moment for DRX, and unfortunately, แน่นจริง the เมื่อกี้ opportunity window has closed for T1. No fresh air. Swinging on through that Oh. one. Oh. Meteor finds อยู่ดีๆก็ Marco. ออกมา Looks to เสิร์ฟ tell the เฉย tale healthily. เดี๋ยวมันไม่สูสีไงพี่ วาร์ปหลอกหนึ่งทีครับให้ตื่นเต้น จำนวนเท่ากัน Still โอ้ leaving Meteor to lurk around. ได้เปรียบบ้างก็ได้ Mid-round calling becomes paramount for both of these teams at the moment. What do you feel like might be coming over towards the A site? What can you do with this wall at the moment as Meteor to allow Munchkin to get in? There goes Hermes. That's how you dispatch the operator. But ว่ากลับมายากเลย DRX by his lone ตอนนี้คนยาก self สุดคือ over วิน at มิน this A site, put himself จะมีโจ in ซอปเปอร์ the right position. 20 seconds to go, by the way. If he finds Munchkin, นี่อะ which he does now, priority to deny this แล้ว plant. ดึงเวลาครับ The rocket may very well just do it, locking them out of the showers. เอาแล้วโดน Sealing the deal onto แตก Stacks. Hyunmin looking for 4. เล่นหนึ่งคน เมทิโอมันอ่านแบบว่ารู้แม้กระทั่งถ้ากูแข่ง And he ก็ไม่ finds ได้ it as well. เล่นดีกว่า I could not have said it better myself, Komodo. You are the superior caster. คุณ But มินเลย yeah, ครับจัง this หวะนี้ entire round just played out all โชคดี thanks ที่มีโชว์ซอปเปอร์ to เมื่อ one กี้ guy, Hyunmin. He's All really- because of his positioning. Really bailed them out of the situation there, to be completely honest with you. When Hermes falls on that B site, it could have been the way in which that you crumble at the moment, Hey. thinking that we've got no space anymore. That's why it's super important that Hyunmin is just able to จากหน้านิ่งๆ showcase, ใช่ไหม you จากหน้า know, นิ่งๆเก็บอาการตั้งนาน a very concise play, a very smart decision in that moment. Doesn'tการออก overplay his hands, knows that time is คุณ his ยังไม่ friend. เฉียบอ่ะปีนี้ And it breaks the economy of Foul back up, T1 game here foul. as well, as DRX are looking to equalize. Perfect opportunity to do กู so. แตกเลยเมื่อกี้ยิงบอลสุก้าเข้าไป T1 definitely needing a change up in their game plan, but not quite reading it just yet. Unfortunately, this time, the 4-1 being read. Bring them down. Just keeping an eye on timing on a bunch มั of น this โคตรเหนื่อย utility at the moment for T1 DRX that แข่ง T1 are เกา going ห to ลี have to try เจอ and เจนจีแล้ว figure เขา out a มาเจ little อ bit เดีย later อีก on. ต่อ You still got the คนบ้าน sniper เดียว for กับ Hermes doing เจอ damage บ้านเดียว getting กัน on เหนื่อยก strong ว่าเดิม lines that DRX are happy to เพ let ราะมัน him เหมือนแบบแม่ง hold เล่นแล้วแบบ comfortably. รู้กันอยู่แล้ว มันก็ต้องเล่น Over ที่แบบว่าอัน rotations, ฟินิกกว่า early เดิม long information เหนื่ as อยกว่าเดิ well ม that they're happy to give up if they need to and buy time with single sky smoke deployments to keep refreshing. Of which Marco เจอ only แต่ has ตึ one, ง so he can pop that down at the right timing and lock you out of hookah yet again. อ้าวแปลก Anyways, ๆอ้าวแปลก เป็น ๆ เรื่อง the sheriff shots landing square เป็ on น this เรื่อง time. 30 seconds left. After a round กำลัง like จะ what ตี we เส just มอ saw, you wouldn't โอ้โห think that they would drop ถา it ม like จริง this, but lo and behold, now you've got Nightfall set into sight. This is not what the Prophet foretold for DRX at the moment in a ประเด็น very คือตัดไป superior ได้หนึ่ง round. แล้วด้วยนะ5-4แบบอีโคมันยังแพ้ Sudden round, which Japan. should have been DRX's. จะโดน They เอา will เนี่ย still แตก push บอล Yeah. forward, though, Ui. but now Yeah. slowly getting spotted. Stacks low HP will Eh. fall. Buzz with ไม่ converging มีอันตีอยู่ paths. บัส They're expecting it though. Look at the reposition that they start to come out with. Now the pit มั protects นไม่โดน Hermes. นะดิ Still, just play for time, perhaps enough. One enemy Might do remaining. the trick, Okay. Buzz. Really low, but he looks to play around with Oh. refract. Hey. Jiggy. Is that still enough time? Goes back in. Bud. Spots him by the head. A thrifty pull out of nowhere. T1 once again extends their lead. Legitimately, Yeah, there is yeah, no yeah. other agent that can do that. เก่งเฉยวันนี้ You miss your shots in that pit, you are dead to rights. Even as a Yoru, you have that, you know, ไม่ได้ time ครึ่งด้วย to นะ activate. Maybe one could make an argument a chamber could, but do you have the rendezvous at the right location? It's on a dime that Buzz is able to drop that refract in the right spot, and having health, it does not matter.
You hit the shot when it's a time pressure moment for freeing. And a thrifty comes through for T1. No equalization on the scoreboard here. DRX again have to fight tooth and nail on this สงสัย defensive T1 side. ต้องใช้ซิกแมนจริงๆแล้ววะ Hermes does have เจอเกาหลีบัตลงไง dive in from Buzz. เจอทีมประเทศอื่นให้บัตลงนั่งสำรองเดี๋ยว ไปนั่งดีกว่าใช่ไหม The team though going to start to make their way over to the side as well for DRX. แต่ถ้ามานั่งคิด Starts เอา to go ใคร down แท for น Stacks. Hermes sending it in, denying Izu in a 3v3. ไม่ใช่โอพลากลาง Ridiculous. Still though, Spike ตรงพลัง in their hands. T1 will get down เหลือ nonetheless. เก่ง Hermes goes into the แต่ mental ว่าโดน drift as well, so ตี he เคา needs น์เตอ the ร์ team ว่ะ start to be able to back him เฮ้ย up. เราไม่เจอ Bane แล้ว with อู้ a แล้วดูว่า siege มันคิดว่า lock โดน that เด็ in. ด They ไปเลย can มันเจอแล้ว try มัน to play รู้ for แล้ว this one as they ตอน push แรกมันนั่ง Meteor out of the ไม่ pit. ได้ They're trying to หัน laser beam onto him. ไม่ไหว Managed ว่า to มัน do มี just a คม bit, but still Buzz. บัตร All around the เอา corner, อีกแล้ว he finds a ซ้อน third. มาดิ Munchkin still alive as well, perhaps undetected. Now เล่น inside of Bath, นี่ but ไงเรียบร้อยแล้วเป็นบัต behind is where Hermes doesn't expect Buzz. ยิงไม่หยุดเลยครับ He's got the But full also bird's Peter, eye view at the you moment, got doesn't he? Mala Multi-frag Yao. on multi-frag in those past 2 rounds. Massive moments from the big man in Buzz. From the opener to the closer as well. He has been absent previously. He is certainly making his name known in the server today. Absolutely sensational บาจัด and sharp. 5,200 ว่ะ Both in decisions and in mechanics. And it becomes real rocky right now for Ooh, DRX yeah, as yeah, well, yeah. doesn't it? Deploying that timeout at what feels like could have been the nth hour, but it's not over. There's still an opportunity to take this in regulation for DRX. It's not like T1 are on 12. It's 11. Still, though, I do wonder what the economy looks like after that one. Despite Hermes' best efforts, walking through the snake bite. I mean, sometimes you have to risk it for the biscuit, right? Yeah. You know, when that pit goes down, if you don't deny that spike plant, there's a bit of a reset time that your opponents do have to get comfortable in that post-plant scenario. So he does his due diligence to be a bit sacrificial to deny that plant. It's a great play, but all for naught in the end. Unfortunate. That's why I'm wondering, how will the next round shape up? T1 continuing to buy up, continuing to have their way with things, especially Buzz just wants to dive in like that again. Yep, you asked about the economy. Oh, no. Big batch of buckies. Komodo. It doesn't give confidence, that's for sure. But with how long sometimes these teams do take in these rounds, time to jump. It could drifty here. Did see T1 pull that off, so yep. Hermes is certainly window shopping at the moment. See what he can spot. He got it. อุ้ยแรงจัง That's the one. Look at the layering from T1. Stacks. Trying to back up his opponents. It's really important. แรงมาก At the same time, Meteor. ภูมิแตกเลยเมื่อกี้ ระยะนั้นเปอร์เซ็นต์รอดสูงนะจริง แรงมาก For Meteor right now is he does just need to take this super slow, clear every single corner, leaving no stone unturned, and just recognize that Hookah is dirty for his team. As long as that's communicated, it should be a very easy job done here for T1. Even if you are going towards Hookah, you can prowler this. ใครบ้าง Exactly what they do. อยู่แล้ว Quite คุณ go ย่า to แท the น right กู corner initially, but at least they still managed to find the trades necessary. So, Bane in with Bane. เอ้า Bane เบน line up the shot. 1v3 now, just a bucket. โอ้โหหกดิเนี่ย There for Bane. Finds that one with the คือ bandit. ถ้าตัดได้ที่ภาพเปลี่ Maybe ยน a เลยนะ tenable ถ้าตัดได้ scenario แล้ว for เก็บ Free ปืนแบบ to ไม่ทันอยู่ดีว่ะ this one, but now แต่ว่าก็ยังเบรกได้หนึ่ง seals ไง the เก็บ deal. ป่ะ อืม มีจังหวะได้เล่นอ่ะ 4 series points มาตร to การเป็น close 2-2 this to earn their first Pacific win แต่เมื่อกี้ยิง against ไม่ตาย DRX. แต่เพื่อนไกลยากอยู่คิดดูละ Momentous if it does happen in the upcoming round. แต่ตอนนี้พลาดไม่ได้แล้วไง Fantastically played all throughout. Buzz stepping up. Would be a painful one to suffer if you are on the side of DRX, but otherwise, พันหัวเลยเป็น we'll see what this buy can do for the team with blue. Poison orbs being set up for now, but at the same time, DRX, no ops, no nothing, just the rifles. Trying to peek 3-8 around, นะสกอร์เดิม waiting out the gate crashes once again.
Gotta พี่ make เอ๋ยเข้า some 2 คู่ really เหรอ big โคตรตึง decisions here as DRX, or maybe you have to เข้า cut ไป a เลยอัน couple นี้ of corners. เข้าไป No matter which เข้าไป way เล you ย think about GE this one, it is gonna be กลับเลย awkward. นะ เดี๋ยว Well, he'sเข้า all ไปเลย trying to apply some pressure for now at ปวด least. หัวเลย Dimensional drift into sight, immediate smoke ปีนี้มัน drawn ไม่ out. ค่อยดีนะ Here come สถิติ convergent ต้น passes ปี as ไม่ well. ค่อยดี Perfectly catches T1 onto one. Mako into the T1 corner though, tries to play ไม่มีที่ around, but ยืน unfortunately ไง cannot go turret mode. It's gonna be Stacks pushing on บาดเจ็บ through. คือหมดสิทธิ์ Munchkin as well covering the back ผมจะ ends. คำเดียว หมดใจ That ที leaves วัน Free บัตแม่งอย่างระเบิ alone ดฟอร์ม and cold. He wants to go Oh, for the Bud. smoke, but he can't. Spike getting planted as well. He will just take a little peek, but คือ unfortunately that's where ก่อนเริ่ม Munchkin ทัวร์ was ให้ทีวันเนี่ยเป็นเกาหลีทีม decapitated. โนหนึ่ง 13 to 8. แล้วบัตแม่งไม่เคยยิงเลย Doubling ไง it down, 13 to 8 on both of the maps as T1 find a pretty ก็เลยเลิกให้ convincing T1 victory แล้วพอเลิ against กให้เป็นไง DRX. วันที่บัต Such แม่ a งยิง tenured team from Korea here. Third at champs. มันมีพลัง Kickoff งาน winners มันมีพ now ลังงานอะไร facing หรือเปล่า a เพื่อน lot of elimination series that they need to have a gauntlet run Hey, to come go you never to get Masters unbelievable. Santiago. T1 will ก็เฮติก continue ไงหม in ดใจคัม this แบ็ก middle คัมแบ็ก bracket จริง and a bracket that พอ no วันไหน one ขี้ has เกีย been จ able เหมือน to เมื่อกี้ predict. เหมือนเมื่อกี้ที่มึงกับกูพูดไง เฮ้ย สปิดมีภาพนะ 12-8 คัมแบ็กได้ทีละวิน แม่งเอาเลยแม่งโยนเลย เอ้ย เป็นเป็นเล็ก เอ้ย เจอทีวันเพื่อให้ใคร เปปเปอร์เล็กทีวันเปปเปอร์เล็กเดย เป๊ปดิยังไงให้เป๊ปอยู่ เนี่ย วันก่อนเจอเจนจีบัตยิง31ตัวลบ17เนี่ยที่โหลเนี่ยทั้งเกมเนี่ย10 คนเนี่ย บัตเจอเท็กเจอร์ดิแล้วแบบเขินยิงไม่ออกเลย ว่าจะเจอหนอง นี่ จิมก็ยิงอยู่นะ แต่ก็แพ้ เอ้ยว่าสแต็กสอบผ่านไหมตอนนี้ ยังดีอยู่ไหมยังดีอยู่ไหมใช้คำนี้ด้วยกัน ถ้าในฐานะที่มันไม่ได้สั่ง ผมว่าแม่งไม่ ควรจะ ไม่ หา ใช่ คนมาเปลี่ยนละ ผมว่าอินนี้ดีอินนี้หลายคนดีกว่า แต่ถ้ามันสั่งแล้วสกอร์ประมาณนี้โอเคได้ แสดงว่า เข้าใจ คิด ได้ เป็นแสดงว่าคิดไปทางเดียวกัน ผมมีความรู้สึกว่าสแต็กถ้าไม่สเต็ปมาผมว่าต้องเปลี่ยนว่ะ Microphone ขอบคุณเพื่อนมาก เรื่อง ค่า การ แต่แฟ ส่ น ง คลับ ขอ โอ้ ง โห มันยังโอเค น้องไม่ใช่คนแรก ผม นะ รู้สึกว่า ที่ T1 พูดอย่างนี้ มันยังแบบมีคนแบกอยู่อะ The middle มัน bracket มันต้องมี now ใครแบกสัก today. คน I'm gonna talk อารมณ์เหมือน to ทีมแล้วที่แม่งแฟนาติกที่แบบว่าต้องมีใครตื่นอะถึงจะ 네, ชนะ 버즈 แมนยู 선수와 3-0 인터뷰를 วันนี้ 나눠보도록 할 텐데요. แคชชี่อะ 인터뷰를 แคชชี่แบบ 하셨네요. ดูเล่นเนี่ยถ้าเพื่อนมา 따라오시면 ไม่มา 되고요. แต่เพื่อนไม่มามันมาให้ โอ้แคชชี่นี่ ตื่นจับเลยตอนเนี้ย 네, ผม 오늘 บอกเลย 승리를 거둔 에케치 T1의 버즈 군나파 선수 만나보도록 갑자기 하겠습니다. โค 승리 ตรดีอะตอน 축하드립니다. เหมือนตอนออปติกนี่คือแทบจะแบบคนละร่างอะ GG's and congratulations, Buzz. Yugo T1 Pivot pickingแล้ว up the second ใจ win ชื้นเอง of kickoff this year. Now clean, ตอน well อยู่ออปติก played ไปดูหน้าดิเค 2-0 ย win ยิ้มที่ไหน against อะ DRX. มัน First ที่มัน off, ไม่ยิ้มไม่ใช่ please มัน evaluate เครียดเลย today's นะ game ไม่ for ต้องดึ us. งแข่งกับวิก 버즈 เตอร์ 선수 오늘 뜬 승리 끝났네. 축하드리고요. 뜬 나 정말 그거 뜬. 깔끔하고 안전하게 뜬. 2대0 아니, 승리를 빅터 빼 가져가게 나가. 하이, 됐습니다. 이렇게 되면서 빅터 허점을 T2에서 빅터 계속해서 등급이 산티아고를 얼마나 위한 귀여워. 여정을 람 이어갈 수 잉나 하면 있는데요. 영화 마피아 먼저 오늘 홍콩. 경기 총평부터 뭐야, 한번 뭐야. 들어보고 뭐야, 싶네요. 일단 2대 0으로 이겨서 ใช่เหรอที่ ABCT นะน้องสลิป 좋고 2대 0으로 좀 ผมมาอยู่กับโบนนี่แบบไม่ต้องดึงอะยิ้มแบบมีความสุขเล่น 놓친 부분들도 꽤 ยิ้ม 있었고 ตลอด มีพาโบพาโบเอสคู อืม คาริครับ ไม่ดิคาริจะให้นี่ตัดผมแล้ว โอเคครับ เจอกันในบ้านฟ้านะ เดี๋ยวพี่ลงสตรีมม่วงกับแดงก่อนนะครับ ใครที่ไม่ติดตามซูสีฟ้านะก็ทำอีกรอบนะอย่าลืมไปติดตามซูสีฟ้านะครับผมนะครับทวิตพินด้านบนนะฮะ YouTube วันนี้นะ แล้วก็ตอนนี้เพย์ทูวินกลับมาสปอนเซอร์นะครับ ไปเติมมาได้นะ ลิงก์ทวิตอยู่แพนนอลด้านล่างนะครับเพย์ทูวินท็อปอัพนะครับ YouTube ลิงก์ด้านบนนะครับ Microphone activated.